Maŋtsɛmɛi Awolo ni ji enyɔ lɛ. Wolo lɛ he sane. Maŋtsɛmɛi Awolo ni ji enyɔ lɛ tsaa Israelbii amaŋtsɛyeli enyɔ lɛ ahe sane lɛ nɔ kɛjɛɔ he ni klɛŋklɛŋ maŋtsɛmɛi awolo lɛ kɛ saji lɛ yawa lɛ. Aaanyɛ aja wolo lɛ mli enyɔ. Klɛŋklɛŋ, Israel maŋtsɛyelii enyɔ lɛ ahe saji, kɛjɛ afii 900 dani afɔ Kristo, aahu kɛmɔ Samaria nomŋɔɔ lɛ, kɛyashi Israel kooyijaku lɛ naagbee yɛ afii 722 dani afɔ Kristo. Nɔ ni ji enyɔ, Yuda maŋtsɛyeli lɛ he sane kɛjɛ Israel kooyiŋ maŋtsɛyeli lɛ shigbeemɔ lɛ kɛmɔ beni Babilonia maŋtsɛ Nebukadnezar baye Yerusalem nɔ, asaŋ ni ekpata maŋ lɛ hiɛ yɛ afii 586 dani afɔ Kristo mli lɛ. Naagbee sane ni muɔ wolo lɛ naa ji Gedalia, mɔ ni Babilonbii to lɛ Yuda shikpɔŋ lɛ nɔ amralo lɛ, he sane, kɛ Yuda maŋtsɛ Yehoiakim heŋmɛɛmɔ akɛ gboklɛfonyo kɛjɛ kpabuŋ yɛ Babilon. Oshara nɛɛ bashara Israel kɛ Yudabii lɛ, ejaakɛ maŋbii lɛ kɛ amɛmaŋtsɛmɛi lɛ fɛɛ eyayeee Naa Nyɔŋmɔ anɔkwa. Yerusalem maŋ lɛ hiɛkpatamɔ kɛ Yudabii babaoo nomŋɔɔ lɛ tsɔ Yuda jaku lɛ blema saji wuji lɛ ateŋ ekome. Gbalɔ krɛdɛɛ ni esaji yɔɔ maŋtsɛmɛi awolo ni ji enyɔ lɛ mli ji Elisha, mɔ ni ye gbalɔ Elia sɛɛ lɛ. Wolo lɛ mlijaramɔi nɛ. Jaku ni mli egba lɛ. No yɛ klɛŋklɛŋ yitso, klɛŋklɛŋ kuku, kɛyata yitso 17, kuku ni ji 41. No hu yɛ mligbalamɔi etɛ. Gbalɔ Elisha. No yɛ klɛŋklɛŋ kuku, klɛŋklɛŋ yitso, kɛyata yitso 8, kuku ni ji 15. Yuda kɛ Israel maŋtsɛmɛi lɛ. No yɛ yitso 8, kuku ni ji 16, kɛyata yitso 17, kuku ni ji 4 nɔ. Ekɛ Samaria butumɔ, no yɛ yitso 17, kuku ni ji 5, kɛyata kuku ni ji 41. Yuda maŋtsɛyeli lɛ he saji yɛ yitso 18, klɛŋklɛŋ kuku, kɛyata yitso 25, kuku ni ji 30 nɔ. No hu yɛ mlijaramɔi ejwɛ. Klɛŋklɛŋ kɛjɛ Hezekia kɛyashi Yosia yinɔ. Yitso 18, klɛŋklɛŋ kuku, kɛyata yitso 21, kuku ni ji 26 nɔ. Yosia maŋtsɛyeli. No yɛ kuku 22, klɛŋklɛŋ kuku, kɛyata yitso 23, kuku ni ji 30 nɔ. No sɛɛ Yuda naagbee maŋtsɛmɛi, no yɛ yitso 23, kuku ni ji 31, kɛyashi yitso 24, kuku ni ji 20 nɔ. Enaamuu ji Yerusalem butumɔ, no yɛ yitso 25, kɛjɛ klɛŋklɛŋ kuku kɛyata kuku ni ji 30 nɔ. Agbɛnɛ, nyɛhaa wɔboa ŋmalɛ krɔŋkrɔŋ toi. Klɛŋklɛŋ yitso. Gbalɔ Elia kɛ maŋtsɛ Ahazia. Israel maŋtsɛ Ahab gbele sɛɛ lɛ, Moab shikpɔŋ lɛ nɔ bii lɛ tse Israel hiɛ atua. Israel maŋtsɛ Ahazia jɛ eŋwɛi asa ni yɔɔ Samaria lɛ samflɛ mli ebagbee shi, ni epila waa. No hewɔ lɛ etsu bɔfoi koni ayabi Baal-Zebub, Filistibii anyɔŋmɔ ni yɔɔ Ekron lɛ nii akɛ, Ani hela ni yeɔ mi nɛɛ, mana hewalɛ lo? Shi Yehowa bɔfo lɛ fã Elia, Tishbinyo lɛ akɛ, Tee shi ni oya koni okɛ Samaria maŋtsɛ lɛ bɔfoi lɛ ayakpe, ni obi amɛ akɛ, Aso Nyɔŋmɔ ko bɛ Israel hewɔ ni nyɛyaa nyɛyabi nii yɛ Beelzebub, Ekron nyɔŋmɔ lɛ ŋɔɔ nɛɛ? No hewɔ lɛ, bɔ ni Yehowa kɛɛ nɛ: Oteŋ shi yɛ helasaa ni okã nɛɛ nɔ dɔŋŋ, shi moŋ gbo kɛ̃ obaagbo. No hewɔ lɛ Elia yiŋ etee taakɛ Yehowa fã lɛ lɛ, kɛkɛ ni bɔfoi lɛ ku amɛsɛɛ kɛba maŋtsɛ lɛ ŋɔɔ. Maŋtsɛ lɛ bi amɛ akɛ, Mɛɛba nyɛku nyɛsɛɛ? Amɛha lɛ hetoo akɛ, Nuu ko kɛ wɔ bakpe, ni ekɛɛ wɔ akɛ, Nyɛkua nyɛsɛɛ kɛyaa maŋtsɛ ni tsu nyɛ lɛ ŋɔɔ, ni nyɛyakɛɛ lɛ akɛ, Bɔ ni Yehowa kɛɛ nɛ: Aso Nyɔŋmɔ ko bɛ Israel hewɔ ni otsuɔ koni ayabi nii yɛ Baal-Zebub, Ekron nyɔŋmɔ lɛ ŋɔɔ nɛɛ? No hewɔ lɛ, oteŋ shi yɛ helasaa ni okã nɔ nɛɛ nɔ dɔŋŋ, shi moŋ gbo kɛ̃ obaagbo. Maŋtsɛ lɛ bi amɛ akɛ, Nuu ni nyɛkɛbakpe ni ekɛ nyɛ wie nɛkɛ wiemɔ nɛɛ lɛ, te esu yɔɔ tɛŋŋ? Amɛha lɛ hetoo akɛ, Gbɔmɔ lɛ tsɔiatsɛ ni. Ewo atade wuyaa, ni ekɛ kooloo hewolo efi emli teŋ. Kɛkɛ ni maŋtsɛ lɛ kɛɛ akɛ, Elia, Tishbinyo lɛ ni. Kɛkɛ ni maŋtsɛ lɛ tsu asafoiatsɛ ni yeɔ mɛi 50 nɔ kɛ emɛi 50 lɛ kɛtee koni amɛyaŋɔ Elia kɛba. Asafoiatsɛ lɛ kɛ emɛi lɛ tee Elia ŋɔɔ. Amɛyanina lɛ ni eta shi yɛ gɔŋ ko yiteŋ. Asafoiatsɛ lɛ kɛɛ Elia akɛ, Bo, Nyɔŋmɔ gbɔmɔ, Nii Maŋtsɛ kɛɛ okpeleke shi ni oba. Shi Elia kɛɛ asafoiatsɛ lɛ akɛ, Kɛji Nyɔŋmɔ gbɔmɔ ji mi lɛ, no lɛ la ajɛ ŋwɛi ayi shi, koni ebashã o kɛ omɛi 50 lɛ. Kɛkɛ ni la jɛ ŋwɛi yi shi, ni ebashã lɛ kɛ emɛi 50 lɛ. Maŋtsɛ lɛ saa etsu asafoiatsɛ kroko kɛ emɛi 50 kɛtee Elia ŋɔɔ. Asafoiatsɛ lɛ kɔ etee gɔŋ lɛ nɔ, ni eyakɛɛ Elia akɛ, Bo, Nyɔŋmɔ gbɔmɔ, Nii Maŋtsɛ efã o akɛ okpeleke shi ni oba nɔŋŋ. Shi Elia ha lɛ hetoo akɛ, Kɛji Nyɔŋmɔ gbɔmɔ ji mi lɛ, no lɛ la ajɛ ŋwɛi ayi shi, ni ebashã o kɛ omɛi 50 lɛ. Kɛkɛ ni la jɛ ŋwɛi yi shi, ni ebashã lɛ kɛ emɛi 50 lɛ. Maŋtsɛ lɛ saa etsu asafoiatsɛ kroko hu kɛ emɛi 50 hu, nɔ ni ji shii etɛ nɔ. Ni mɛi 50 nɔ asafoiatsɛ lɛ kɔ kɛtee gɔŋ lɛ nɔ. Etee eyakula shi yɛ enakutsei anaa yɛ Elia hiɛ, ni ekpa lɛ fai, ni ekɛɛ lɛ akɛ, Ao, Nyɔŋmɔ gbɔmɔ, miikpa o fai, naa mi kɛ otsuji nɛɛ mɔbɔ. Naa, la ejɛ ŋwɛi ebayi shi ni ebashã klɛŋklɛŋ asafoiatsɛmɛi enyɔ lɛ kɛ amɛmɛi 50 lɛ fɛɛ. Shi agbɛnɛ, mi lɛ, naa mi mɔbɔ. Ha misusuma jara awa yɛ ohiɛ. Kɛkɛ ni Yehowa bɔfo lɛ kɛɛ Elia akɛ, Okɛ lɛ akpeleke shi kɛya, kaashe lɛ gbeyei. Kɛkɛ ni Elia te shi, ni ekɛ lɛ tee maŋtsɛ lɛ ŋɔɔ, ni ekɛɛ lɛ akɛ, Bɔ ni Yehowa kɛɛ nɛ: Akɛ nɔ kɛ̃ ni otsu bɔfoi kɛtee koni ayabi nii yɛ Baal-Zebub, Ekron nyɔŋmɔ lɛ ŋɔɔ, tamɔ nɔ ni nyɔŋmɔ ko bɛ Israel ni aaabi edaaŋ gbee hewɔ lɛ, oteŋ shi yɛ hela saa ni okã nɔ nɛɛ nɔ dɔŋŋ, shi moŋ gbo kɛ̃ obaagbo. No hewɔ lɛ, Maŋtsɛ Ahazia gbo yɛ Yehowa wiemɔ ni Elia wie lɛ naa. Ni akɛni Ahazia bɛ bi kwraa hewɔ lɛ, enyɛmi Yoram baye maŋtsɛ yɛ esɛɛ, yɛ Yuda maŋtsɛ Yehoram, ni ji Yehoshafat bi lɛ yinɔ afi ni ji enyɔ lɛ nɔ. Agbɛnɛ, nibii fɛɛ ni Maŋtsɛ Ahazia fee lɛ, aŋma fɛɛ yɛ Israel maŋtsɛmɛi lɛ ayinɔ saji awolo lɛ mli. Yitso 2. Aŋɔ Elia kɛtee ŋwɛi. Agbɛnɛ be bashɛ ni Yehowa baaŋɔ Elia kɛya ŋwɛi yɛ lasuogbele mli. Elia kɛ Elisha nyiɛ gbɛ kɛjɛ Gilgal, ni be ni amɛyaa yɛ gbɛ lɛ nɔ lɛ, Elia kɛɛ Elisha akɛ, Miikpa bo fai, mɛɛ yɛ biɛ, ejaakɛ Yehowa etsu mi Betel. Shi Elisha to he akɛ, Be abɔ ni Yehowa hiɛ ka, ni bo hu ohiɛ ka nɛɛ lɛ, mishiŋ bo. Kɛkɛ ni amɛyi mli kɛtee Betel. Gbalɔi akuu ko ni yɔɔ Betel lɛ mlibii lɛ je kpo kɛba Elisha ŋɔɔ, ni amɛbabi lɛ akɛ, Ani ole akɛ ŋmɛnɛ Yehowa baaŋɔ onuŋtsɔ lɛ kɛjɛ oŋɔɔ kɛya? Ni eha amɛ hetoo akɛ, Mi hu mile, nyɛfea diŋŋ kɛkɛ. Kɛkɛ ni Elia kɛɛ Elisha akɛ, Elisha, mɛɛ yɛ biɛ, ejaakɛ Yehowa etsu mi Yeriko. Shi Elisha kɛɛ lɛ akɛ, Be abɔ ni Yehowa hiɛ ka, ni bo hu ohiɛ ka nɛɛ lɛ, mishiii bo. Kɛkɛ ni amɛba Yeriko. Gbalɔi akuu ko ni yɔɔ Yeriko kɛ mlibii lɛ ba Elisha ŋɔɔ, ni amɛbabi lɛ akɛ, Ani ole akɛ ŋmɛnɛ Yehowa baaŋɔ onuŋtsɔ lɛ kɛjɛ oŋɔɔ kɛya? Ni eha amɛ hetoo akɛ, Mi hu mile, nyɛ lɛ nyɛfea diŋŋ kɛkɛ. Kɛkɛ ni Elia kɛɛ Elisha akɛ, Mɛɛ yɛ biɛ, ejaakɛ Yehowa etsu mi Yordan faa lɛ naa. Shi Elisha kɛɛ lɛ akɛ, Be abɔ ni Yehowa hiɛ ka, ni bo hu ohiɛ ka nɛɛ lɛ, mishiii bo. Hewɔ lɛ, amɛyi enyɔ lɛ amɛyi mli kɛtee. Ni gbalɔi akuu lɛ mlibii 50 lɛ ni nyiɛ amɛsɛɛ kɛtee lɛ yadamɔ sɛɛ flɛŋŋ. Shi amɛyi enyɔ lɛ amɛdamɔ Yordan faa lɛ naa. Kɛkɛ ni Elia jie etade yuu lɛ ni ekota, ni ekɛtswa nu lɛ mli, ni nu lɛ mli gba kɛtee biɛ kɛ biɛ, ni amɛyi enyɔ lɛ fɛɛ amɛnyiɛ shikpɔŋ gbiŋ nɔ kɛfo faa lɛ. Beni amɛfo faa lɛ kɛtee faa lɛ sɛɛ lɛ, Elia kɛɛ Elisha akɛ, Bi mi nɔ ni osumɔɔ ni mafee maha o dani aŋɔ mi kɛjɛ oŋɔɔ kɛya. Ni Elisha kɛɛ, Ha mana omumɔ lɛ hewalɛ lɛ eko bɔ ni aaaha matsɔ mɔ ni baaye onajiaŋ. Elia kɛɛ Elisha akɛ, Obi nɔ ko ni wa naakpa. Shi kɛlɛ, kɛji oona mi ni awo mi kɛmiijɛ oŋɔɔ kɛmiiya lɛ, no lɛ aaaba mli nakai ahɔɔ. Shi kɛji onaaa mi lɛ, no lɛ onine shɛŋ nɔ. Beni amɛnyiɛ gbɛ kɛyaa ni amɛwieɔ lolo lɛ, naa, la shwiili kɛ la okpɔŋɔi ba, ni amɛbagbala Elia kɛ Elisha teŋ. Ni Elia tsɔ lasuogbele lɛ mli kɛtee ŋwɛi. Elisha na nii nɛɛ, ni ebo etsɛ Elia akɛ, Mitsɛ, mitsɛ, Israel hefalɔ kpele! Ao, tee otee lɛ! Ni enɛ sɛɛ lɛ, enaaa Elia dɔŋŋ. Ni emɔ lɛ diɛŋtsɛ etade yuu lɛ mli, ni etse mli enyɔ. Kɛkɛ ni ekɔ Elia atade lɛ ni je ehe egbee shi lɛ, ni eku esɛɛ, ni eyadamɔ Yordan faa lɛ naa. Kɛkɛ ni ekɔ Elia atade ni je ehe egbee shi lɛ, ni ekɛtswa nu lɛ mli, ni ekɛɛ akɛ, Nɛgbɛ Yehowa, Elia Nyɔŋmɔ lɛ yɔɔ? Ni beni ekɛ etade lɛ tswa nu lɛ mli lɛ, nu lɛ mli gba enyɔ kɛtee biɛ kɛ biɛ, ni Elisha tsɔ mli kɛho. Beni gbalɔi akuu lɛ mli bii 50 lɛ ni jɛ Yeriko lɛ ni damɔ sɛɛ flɛŋ lɛ na lɛ lɛ, amɛkɛɛ akɛ, Elia mumɔ lɛ ebayi Elisha nɔ. Amɛkɛ lɛ bakpe, ni amɛkoto lɛ, ni amɛkɛɛ lɛ akɛ, Naa, agbɛnɛ lɛ, naa wɔ otsuji hii kakalɔi 50 yɛ omasɛi. Wɔmiikpa bo fai, ha wɔya ni wɔyatao onuŋtsɔ lɛ. Ekolɛ aleee nɔ Yehowa mumɔ lɛ ewo lɛ kɛtee, ni eyatsɛ lɛ efɔ̃ gɔji lɛ eko nɔ, aloo jɔi lɛ eko mli. Ni ekɛɛ amɛ akɛ, Dabida, nyɛkatsua kɛyaa. Shi beni amɛhiɛ enaagba mɔ aahu ni efee lɛ ahuntoo lɛ, ekɛɛ amɛ akɛ, Nyɛtsua kɛyaa. No hewɔ lɛ, amɛtsu hii 50 kɛtee, ni amɛyatao lɛ gbii etɛ, shi amɛnaaa lɛ. Ni amɛku amɛsɛɛ kɛba Elisha ŋɔɔ ekoŋŋ yɛ Yeriko, he ni emɛ amɛ yɛ lɛ, ni ekɛɛ amɛ akɛ, Ani mikɛɛɛ nyɛ akɛ nyɛkayaa lo? Elisha naakpɛɛ nitsumɔi lɛ. Agbɛnɛ, hii komɛi ni jɛ Yeriko maŋ lɛ mli tee Elisha ŋɔɔ, ni amɛyakɛɛ lɛ akɛ, Naa, maŋ nɛɛ kamɔhe lɛ hi moŋ nɛ tamɔ bɔ ni bo wɔnuŋtsɔ onaa nɛɛ. Shi nu lɛ ehiii, ni eha asharakeɔ bii, asaŋ shikpɔŋ lɛ haaa niyenii aba. Ni efã mɛi lɛ akɛ, Nyɛkɛ ŋoo awo akã hee mli ni nyɛkɛbahaa mi. Ni amɛkɛbaha lɛ. Ni etee nu hiŋmɛi lɛ he, ni eyatsi ŋoo lɛ ewo mli, ni ekɛɛ akɛ, Bɔ ni Yehowa kɛɛ nɛ: Mifee nu nɛɛ krɔŋkrɔŋ, ni ehaŋ gbele loo sharakemɔ aba dɔŋŋ. Ni nakai nu lɛ fee krɔŋŋ kɛbashi ŋmɛnɛ gbi nɛɛ yɛ Elisha wiemɔ lɛ naa. Enɛ sɛɛ lɛ, Elisha jɛ Yeriko eeya Betel, ni beni eyaa lɛ, gbekɛbii hii bibii komɛi jɛ maŋ lɛ mli kɛba eŋɔɔ amɛbaye ehe fɛo amɛkɛɛ akɛ, Yiteŋ kpataatsɛ, jee biɛ ni oya, yiteŋ kpataatsɛ, jee biɛ ni oya. Elisha tsɔ ehe, ni ekwɛ amɛ, ni ekɛ Yehowa gbɛi lomɔ amɛ. Kɛkɛ ni oshishibrishi yei enyɔ jɛ koo lɛ mli ba, ni amɛbatsɛrɛ gbekɛbii hii lɛ ateŋ mɛi 42 mli. Enɛ sɛɛ lɛ, Elisha tee Karmel gɔŋ lɛ nɔ, ni ejɛ jɛi kɛtee Samaria. Yitso 3. Israel kɛ Moab ta lɛ. Yuda maŋtsɛ Yehoshafat maŋtsɛyeli afi ni ji 18 lɛ nɔ lɛ, Ahab bi Yehoram baye Israel nɔ maŋtsɛ yɛ Samaria afii 12. Efee esha eshi Yehowa, shi kɛlɛ etamɔɔɔ etsɛ loo enyɛ Yezebel nɔ lɛ. Ejaakɛ lɛ lɛ ekumɔ Baal amagai lɛ ni etsɛ fee lɛ eshwie shi. Shi kɛlɛ esha ni klɛŋklɛŋ Israel maŋtsɛ Yeroboam, Nebat bi lɛ fee lɛ, nakai esha lɛ nɔŋŋ lɛ hu efee, ejaakɛ eha Israel fee esha, shi kɛlɛ ekpaleee. Moab maŋtsɛ Mesha lɛ lɛɔ toi, ni daa afi lɛ eyahaa Israel maŋtsɛ lɛ too gwantɛŋbii 100,000 kɛ too jwɛnii 100,000 he tsɔi akɛ daa afi too ni ewoɔ ehaa lɛ. Shi beni Israel maŋtsɛ Ahab gbo lɛ, Moab maŋtsɛ lɛ tse Israel maŋtsɛ lɛ hiɛ atua. No hewɔ lɛ amrɔ lɛ nɔŋŋ lɛ, maŋtsɛ Yehoram fã kɛjɛ Samaria ni eyabua etabilɔi fɛɛ ni yɔɔ Israel lɛ naa. Kɛkɛ ni etsɔ eyakɛɛ Yehoshafat, Yuda maŋtsɛ lɛ akɛ, Moab maŋtsɛ lɛ etse mihiɛ atua. Ani oofata mihe ni mikɛ Moabbii lɛ ayawu lo? Maŋtsɛ Yehoshafat ha hetoo akɛ, Matee, mi nɔŋŋ ji bo, mimaŋ lɛ omaŋ ni, ni mikpɔŋɔi lɛ okpɔŋɔi ni. Kɛkɛ ni Yehoshafat bi akɛ, Nɛgbɛ wɔɔtsɔ kɛtua amɛ lɛ? Yehoram ha lɛ hetoo akɛ, wɔbaatsɔ Edom ŋa lɛ nɔ gbɛ tɔɔ. Kɛkɛ ni Israel maŋtsɛ Yehoram kɛ Yuda maŋtsɛ Yehoshafat kɛ Edom maŋtsɛ lɛ yiŋ amɛtee. Amɛkpa shi gbii kpawo ni anaaa nu aha tabilɔi lɛ kɛ kooloi ni amɛkɛnyiɛ lɛ. Kɛkɛ ni Israel maŋtsɛ Yehoram kɛɛ akɛ, Ao, Yehowa etsɛ wɔ maŋtsɛmɛi etɛ nɛɛ, koni etu wɔ ewo Moabbii adɛŋ. Shi Yehoshafat bi akɛ, Ani Yehowa gbalɔ ko bɛ biɛ nɛɛ, ni wɔɔtee wɔyabi Yehowa nii yɛ eŋɔɔ? Kɛkɛ ni Israel maŋtsɛ lɛ tsuji lɛ ateŋ mɔ kome here nɔ ni ekɛɛ akɛ, Elisha, Shafat bi lɛ ni fɔse nu shwie Elia niji anɔ lɛ yɛ biɛ. Kɛkɛ ni Yehoshafat kɛɛ akɛ, Yehowa gbalɔ ji lɛ. Kɛkɛ ni Israel maŋtsɛ Yehoshafat lɛ kɛ Edom maŋtsɛ lɛ tee Elisha ŋɔɔ. Ni Elisha kɛɛ Israel maŋtsɛ lɛ akɛ, Mɛɛ sane mikɛ bo yɔɔ? Yaa koni oyabi otsɛ gbalɔi kɛ onyɛ gbalɔi lɛ nii. Shi Israel maŋtsɛ Yehoram here nɔ akɛ, Dabida, ejaakɛ Yehowa ji mɔ ni etsɛ wɔ maŋtsɛmɛi etɛ nɛɛ kɛbakpe koni etu wɔ ewo Moab maŋtsɛ lɛ dɛŋ. Elisha kɛɛ lɛ akɛ, Be yaa bɔ ni Yehowa, tai a-Nyɔŋmɔ lɛ, mɔ ni misɔmɔɔ lɛ hiɛ kã nɛɛ, eji jeee Yehoshafat, Yuda maŋtsɛ lɛ hiɛ mihiɛ shwieɔ kulɛ, mikwɛŋ bo hiŋmɛi lɛ shi po, aahu ni makwɛ ohiɛ. Shi agbɛnɛ nyɛŋɔa saŋkutswalɔ ko nyɛbahaa mi. Agbɛnɛ, beni saŋkutswalɔ lɛ tswaa esaŋku lɛ, Yehowa hewalɛ bayi Elisha nɔ, ni ekɛɛ akɛ, Bɔ ni Yehowa kɛɛ nɛ: Nyɛtsaa bui yɛ nɛkɛ jɔɔ nɛɛ mli fɛɛ. Nyɛnaŋ ahum, ni asaŋ nyɛnaŋ nunɛmɔ. Shi kɛlɛ, nɛkɛ jɔɔ nɛɛ baayi tɔ kɛ nu, koni nyɛ kɛ nyɛtsinai lɛ kɛ nyɛlɛɛ kooloi lɛ fɛɛ anu. Elisha tee nɔ akɛ, Shi enɛ tete lɛ ejeee nɔ ko ni wa yɛ Yehowa hiɛ. Asaŋ, ebaatu Moabbii lɛ hu ewo nyɛdɛŋ, ni nyɛaaye maŋ wulu fɛɛ maŋ wulu ni atswa gbogbo awo he, kɛ maŋ fɛɛ maŋ ni yɔɔ fɛo nɔ, ni nyɛaato tso kpakpa fɛɛ tso kpakpa, ni nyɛaatsimɔ nubu fɛɛ nubu, ni nyɛkɛ tɛi aaafite amɛshikpɔŋ kpakpai lɛ fɛɛ. Enɔ jetsɛremɔ leebi afɔleshaa be mli lɛ, naa nu jɛ Edom gbɛ, ni shikpɔŋ lɛ nɔ yi tɔ kɛ nu. Beni Moabbii lɛ fɛɛ nu akɛ maŋtsɛmɛi etɛ lɛ efã kɛmiiba ni amɛkɛ amɛ abawu lɛ, ayabua mɛi fɛɛ ni eshɛ ta yaa, kɛjɛ oblahii anɔ kɛyashi onukpai anɔ anaa kɛba, ni akɛ amɛ badamɔ husu lɛ nɔ. Ni beni amɛte shi leebi maŋkpa ni hulu miikpɛ yɛ nui lɛ anɔ lɛ, Moabbii lɛ na nu lɛ ni yɔɔ amɛhiɛ lɛ akɛ eetsu faaa tamɔ la. Ni Moabbii lɛ kɛɛ akɛ, La nɛ, maŋtsɛmɛi lɛ kɛ amɛ diɛŋtsɛ amɛhe ewuwui. Agbɛnɛ nyɛhaa wɔyahaa amɛshitoohe lɛ mli nii. Shi beni Moabbii lɛ shɛ Israelbii lɛ ashitoohe lɛ he lɛ, Israelbii lɛ te shi, ni amɛtua Moabbii lɛ, ni amɛtswia amɛ nii, ni Moabbii lɛ jo foi kɛjɛ Israelbii lɛ ahiɛ, ni Israelbii lɛ bote Moab shikpɔŋ lɛ mli, ni amɛgbegbee Moabbii lɛ. Kɛkɛ ni amɛbutu maji wuji lɛ, ni shikpɔŋ kpakpa fɛɛ shikpɔŋ kpakpa nɔ ni amɛtsɔ lɛ. Israelnyo fɛɛ Israelnyo tsɛ tɛ efɔ̃ nɔ kɛyashi shikpɔji lɛ anɔ yi obɔ tɔ kɛ tɛ. Amɛtsimɔ nubui fɛɛ, ni amɛto tsei kpakpai lɛ fɛɛ. Naagbee lɛ, maŋ wulu ni ashi pɛ ji Kir-Heres. Kɛkɛ ni akromiafɔlɔi lɛ yabɔle maŋ lɛ ni amɛŋɔ. Beni Moab maŋtsɛ lɛ na akɛ ta lɛ naa wa tsɔ kɛha lɛ lɛ, eŋɔ hii ohai kpawo ni hiɛ klante fata ehe, koni amɛgba kɛtsɔ henyɛlɔi lɛ ata lɛ mli kɛjo foi kɛya Siria maŋtsɛ lɛ ŋɔɔ. Shi amɛnyɛɛɛ. Kɛkɛ ni eŋɔ ebinuu ni ji ekromɔbi, ni kulɛ ebaaye maŋtsɛ yɛ esɛɛ lɛ, ni ekɛ lɛ shã shãa afɔle yɛ gbogbo lɛ nɔ eha Moab anyɔŋmɔi lɛ. Enɛ wo Israelbii lɛ ahe gbeyei, ni amɛgbala amɛhe shi kɛjɛ maŋ lɛ mli, ni amɛku amɛsɛɛ kɛba amɛ diɛŋtsɛ amɛshikpɔŋ lɛ nɔ. Yitso 4. Elisha ye ebua yoo ohiafo okulafo ko. Gbalɔi akuu lɛ mli bii lɛ ateŋ mɔ kome ŋa okulafo tee Elisha ŋɔɔ ni eyakɛɛ lɛ akɛ: Ataa, naa, otsulɔ ni ji miwu lɛ egbo, ni ole akɛ esheɔ Yehowa gbeyei. Shi amrɔ nɛɛ, mɔ ko ni miwu lɛ hiɛ lɛ nyɔmɔ ebamɔmɔ mibihii lɛ kɛtee eyafee amɛ enyɔji. Elisha bi yoo lɛ akɛ, Mɛni mifee miha o? Kɛɛmɔ mi, mɛni oyɔɔ yɛ shia? Yoo lɛ ha hetoo akɛ, Otsulɔ yoo bɛ nɔ ko nɔ ko yɛ shia, akɛ ja mu tɔ kome too pɛ kɛkɛ. Elisha kɛɛ lɛ akɛ, Yaa akutso lɛ mli bii fɛɛ aŋɔɔ ni oyamala gbɛi foji babaoo bɔ ni oonyɛ. Kɛkɛ lɛ yaa shia lɛ mli koni oŋa shinaa lɛ owo bo kɛ obii lɛ ayi, koni obɔi mu lɛ fɔsemɔ kɛwo gbɛi lɛ fɛɛ amli. Kɛji eko yi obɔ lɛ, wo omasɛi flɛŋŋ. Kɛkɛ ni yoo okulafo lɛ shi gbalɔ Elisha, ni etee eyaŋa shinaa lɛ ewo ekɛ ebihii lɛ ayi. Ni be ni amɛholeɔ gbɛi lɛ kɛbaa lɛ, belɛ eefɔse mu lɛ eewowo amɛmli. Be ni gbɛi lɛ eyi mɔ obɔbɔ lɛ, ekɛɛ ebinuu lɛ akɛ, Wo gbɛ kroko hu kɛba. Ni ekɛɛ lɛ akɛ, Gbɛ lɛ eko bɛ dɔŋŋ. Kɛkɛ ni mu lɛ sɛɛ fo. Yoo okulafo lɛ tee Elisha Nyɔŋmɔ gbɔmɔ lɛ ŋɔɔ ni eyabɔ lɛ amaniɛ. Elisha kɛɛ lɛ akɛ, Yaa ni oyahɔɔ mu lɛ koni okɛwo onyɔmɔ lɛ, ni nɔ ni aaashwɛ lɛ, okɛ obihii lɛ nyɛkɛkwɛa nyɛhe. Elisha kɛ Shunem yoo niiatsɛ lɛ. Gbi ko lɛ Elisha tee Shunem. Yoo niiatsɛ ko yɛ jɛi. Yoo nɛɛ kpee Elisha kɛtee ewe lɛ koni ebaye nii. No hewɔ lɛ, be fɛɛ be ni Elisha tsɔɔ jɛi kɛhoɔ lɛ, egbaleɔ jɛi eyayeɔ nii. Yoo nɛɛ kɛɛ ewu akɛ, Naa, agbɛnɛ miyoo akɛ nuu nɛɛ ni batsɔɔ wɔŋɔɔ daa nɛɛ lɛ, Nyɔŋmɔ gbɔmɔ krɔŋkrɔŋ ni. Ha wɔma gbogbotsu fioo ko, ni wɔkɛ saatso kɛ okplɔ kɛ sɛi kɛ kane amamɔ mli aha lɛ, koni be fɛɛ be kɛji eba wɔŋɔɔ lɛ, ni ebahi jɛi. Gbi ko lɛ, Elisha ku esɛɛ kɛba Shunem, ni etee tsu lɛ mli ni eyajɔɔ ehe yɛ jɛi. Kɛkɛ ni ekɛɛ etsulɔ Gehazi akɛ, Yaatsɛ Shunem yoo lɛ kɛba. Ni be ni eyatsɛ yoo lɛ kɛba lɛ, yoo lɛ badamɔ Elisha hiɛ. Elisha kɛɛ Gehazi akɛ, Kɛɛmɔ yoo lɛ akɛ, Kwɛ bɔ sɔŋŋ ni ogba ohe naa yɛ ohewɔ. Mɛni oosumɔ akɛ mifee miha o? Ani oyɛ sane ko ni oosumɔ akɛ ayakɛɛ maŋtsɛ lɛ loo asraafoiatsɛ lɛ lo? Yoo lɛ ha lɛ hetoo akɛ, Mi diɛŋtsɛ mimaŋbii ateŋ miyɔɔ lɛ, ni nɔ ko he ehiaaa mi. Elisha bi Gehazi akɛ, Belɛ mɛni afee aha lɛ mɔ? Gehazi to he akɛ, Ebɛ binuu, ni ewu hu egbɔ. Elisha kɛɛ Gehazi akɛ, Tsɛ yoo lɛ kɛba. Ni etsɛ lɛ, ni ebadamɔ shinaa lɛ shi. Elisha kɛɛ yoo lɛ akɛ, Wɔsɛɛ afi naakplɔ benɛ lɛ, oohiɛ binuu yɛ okpɔkɔiaŋ. Yoo lɛ kɛɛ Elisha akɛ, Dabida, minuŋtsɔ, Nyɔŋmɔ gbɔmɔ ji o, kaalaka mi. Be ni shɛ afi naakplɔ lɛ, yoo lɛ na musu ni efɔ binuu tamɔ bɔ ni Elisha ekɛɛ lɛ lɛ pɛpɛɛpɛ. Be ni gbekɛ lɛ bada lɛ, gbi ko lɛ etee etsɛ ŋɔɔ yɛ ŋmaakulɔi lɛ aŋɔɔ. Trukaa lɛ gbekɛ lɛ bolɔ ekɛɛ etsɛ akɛ, Mitso ŋgba mi, mitso ŋgba mi. Etsɛ kɛɛ tsulɔ lɛ akɛ, Wo lɛ oyaha enyɛ. Ni ewo lɛ eyaha enyɛ. Gbekɛ lɛ ta enyɛ shwuɔ nɔ kɛyashi shwane ni egbo. Ni ewo gbonyo lɛ, ni ekɛ lɛ kwɔ kɛtee eyafɔ Nyɔŋmɔ gbɔmɔ lɛ saa lɛ nɔ, ni eŋa shinaa lɛ ewo eyi, ni eje kpo. Ebo etsɛ ewu lɛ, ni ekɛɛ lɛ akɛ, Ha mi oblahii lɛ ateŋ mɔ kome, kɛ tɛjiyei lɛ ateŋ ekome, koni masha mihe maya Nyɔŋmɔ gbɔmɔ lɛ ŋɔɔ maba. Ewu lɛ bi lɛ akɛ, Mɛni hewɔ otaoɔ ni oya eŋɔɔ ŋmɛnɛ lɛ? Ŋmɛnɛ jeee nyɔɔŋ hee, asaŋ ejeee hejɔɔmɔ gbi. Yoo lɛ here nɔ akɛ, Kaaye otsui. Eha awo teji yoo lɛ nɔ nii aha lɛ, kɛkɛ ni ekɛɛ tsulɔ lɛ akɛ, Wo teji lɛ foi ni wɔtee, kaagbɔjɔ foijee lɛ mli yɛ mihewɔ, ja mikɛɛ o akɛ ogbɔjɔ mli. Ni eyi mli etee Nyɔŋmɔ gbɔmɔ lɛ ŋɔɔ yɛ Karmel gɔŋ lɛ nɔ. Ni eba mli akɛ, be ni Nyɔŋmɔ gbɔmɔ lɛ na lɛ yɛ shɔŋŋ lɛ, ekɛɛ etsulɔ Gehazi akɛ, Naa, Shunem yoo lɛ baa lɛ. Sha foi amrɔ nɛɛ nɔŋŋ koni okɛ lɛ ayakpe, ni obi lɛ akɛ, Te eyɔɔ tɛŋŋ? Te ewu hu yɔɔ tɛŋŋ? Te gbekɛ lɛ hu yɔɔ tɛŋŋ? Yoo lɛ here nɔ akɛ, Wɔyɛ jogbaŋŋ. Be ni Shunem yoo lɛ shɛ Nyɔŋmɔ gbɔmɔ lɛ ŋɔɔ yɛ gɔŋ lɛ nɔ lɛ, ebamɔmɔ enaji amli. Kɛkɛ ni Gehazi tsi bɛŋkɛ koni etsi lɛ kɛya sɛɛ. Shi Nyɔŋmɔ gbɔmɔ lɛ kɛɛ lɛ akɛ, Ŋmɛɛ lɛ gbɛ ni emɔ mimli, ejaakɛ esusuma ehao naakpa yɛ emli, ni Yehowa kɛtee mi, ni ejeko etsɔko mi. Kɛkɛ ni Shunem yoo lɛ kɛɛ akɛ, Ani mibaba binuu ko yɛ minuŋtsɔ dɛŋ? Ani mikɛɛɛ bo akɛ okalaka mi? Kɛkɛ ni Elisha kɛɛ Gehazi akɛ, Mia mɔ, ni okɔ midɛŋhiɛmɔtso lɛ ohiɛ odɛŋ, ni oya. Kɛji okɛ mɔ ko kpe yɛ gbɛ lɛ nɔ lɛ, kaaŋa lɛ, ni kɛji mɔ ko ŋaŋ o lɛ, kaahere lɛ nɔ. Ni oya, ni okɛ mitso lɛ ayafɔ̃ gbekɛ lɛ hiɛtso nɔ. Kɛkɛ ni gbekɛ lɛ nyɛ lɛ kɛɛ akɛ, Be abɔ ni Yehowa hiɛkãalɔ lɛ yɔɔ, ni bo hu oyɔɔ nɛɛ lɛ, mishiii bo miyaaa. Kɛkɛ ni amɛ enyɔ lɛ fɛɛ amɛyi mli amɛtee. Gehazi tsɔ amɛhiɛ kɛtee, ni ekɛ tso lɛ yafɔ gbekɛ lɛ hiɛtso naa, shi gbekɛ lɛ ewieee, ni nɔ ko etsɔɔɔ akɛ wala yɛ emli. Hewɔ lɛ Gehazi ku esɛɛ ni ekɛ Elisha yakpe, ni ekɛɛ Elisha akɛ, Gbekɛ lɛ hiɛ etsɛko. Beni Elisha bote shia lɛ mli lɛ, ena gbekɛ lɛ ni egbo lɛ kã esaa lɛ nɔ. No hewɔ lɛ ebote tsu lɛ mli, ni eŋa shinaa lɛ ewo amɛyi enyɔ lɛ amɛyi, ni esɔle ekpa Yehowa fai. Kɛkɛ ni ekwɔ saatso lɛ, ni eyabu gbekɛ lɛ nɔ, ni ekɛ enaabu bu enaabu nɔ, ni ekɛ ehiŋmɛi bumɔ ehiŋmɛi anɔ, ni ekɛ eniji hu shwie eniji anɔ, ni ekpɛ mli ebu gbekɛ lɛ nɔ. Ni gbekɛ lɛ he dɔ la. Kɛkɛ lɛ Elisha te shi, ni eshara shi kɛtee kɛba shi kome yɛ tsu lɛ mli, ni esaa eyakpɛ mli ebu gbekɛ lɛ nɔ ekoŋŋ. Gbekɛ lɛ tsine shii kpawo, kɛkɛ ni egbele ehiŋmɛi. Elisha tsɛ Gehazi kɛba eŋɔɔ ni ekɛɛ, Tsɛ Shunem yoo lɛ kɛba. Ni etee eyatsɛ lɛ kɛba. Beni yoo lɛ ba lɛ, Elisha kɛɛ lɛ akɛ, Wo obi lɛ. Kɛkɛ ni eba, ni ebaho egbee Elisha naji anaa, ni ekɛ ehiɛ bu shi, no sɛɛ lɛ ewo ebi lɛ kɛje kpo. Naakpɛɛ nibii enyɔ komɛi hu ni Elisha fee. Beni Elisha ku esɛɛ eba Gilgal ekoŋŋ lɛ, no mli lɛ hɔmɔ eba shikpɔŋ lɛ nɔ. Gbi ko be mli ni gbalɔi akuu lɛ mli bii tara shi lɛ, ekɛɛ etsulɔ lɛ akɛ, Ŋɔɔ kukwɛi wulu lɛ oma la nɔ, ni oho nii oha gbalɔi nɛɛ. Gbalɔi akuu lɛ mli bii lɛ ateŋ mɔ kome je kpo etee ŋa nɔ koni eyatse shwiei. Eyana ŋa nɔ baa ko ni haa shi, ni etsɛrɛ baa nɛɛ eko ewo emama naa obɔ. Ebafolɔ mli ewo kukwɛi ni ma la lɛ nɔ lɛ mli. Tsɛbelɛ amɛleee nɔ baa ni ji. Amɛtsɔ niyenii lɛ amɛha mɛi lɛ ni amɛye. Beni amɛyeɔ nii lɛ, amɛbolɔ amɛkɛɛ Elisha akɛ, Ao, Nyɔŋmɔ gbɔmɔ, ebɔɔ yɛ niyenii nɛɛ mli. Ni amɛnyɛɛɛ niyenii lɛ amɛye. Elisha kɛɛ amɛ akɛ, Nyɛkɛ mamu abaa. Kɛkɛ ni akɛ mamu lɛ wo kukwɛi lɛ mli, ni ekɛɛ, Nyɛtsɔa nyɛha mɛi lɛ ni amɛyea, ni nɔ ko fɔŋ ko efeee amɛ. Be kroko lɛ, nuu ko jɛ Baal Shalisha ba, ni ebaha Nyɔŋmɔ gbɔmɔ Elisha akoko kpokploku aboloi akwaabɔi 20, kɛ abelefɔ hu yɛ kotoku mli. Ni Elisha kɛɛ etsulɔ lɛ akɛ, Ŋɔɔ oha gbalɔi akuu lɛ mli bii lɛ ni amɛye. Shi etsulɔ lɛ kɛɛ, Ani niyenii nɛɛ aaashɛ mɛi 100 naa lo? Elisha ha lɛ hetoo akɛ, Bo lɛ, ŋɔɔ oha mɛi lɛ ni amɛye. Ejaakɛ bɔ ni Yehowa kɛɛ nɛ: Amɛaaye aahu ni eko aaashwɛ. No hewɔ lɛ, tsulɔ lɛ ŋɔ niyenii lɛ ema amɛhiɛ, ni amɛye, ni eko shwɛ, yɛ Yehowa wiemɔ lɛ naa. Yitso 5. Atsa Naaman kpitiiyelɔ lɛ. Siria maŋtsɛ lɛ yɛ asafoiatsɛ nukpa ko ni atsɛɔ lɛ Naaman. Gbɔmɔ wulu ji lɛ, ni enuŋtsɔ maŋtsɛ lɛ buɔ lɛ. Ejaakɛ lɛ enɔ Yehowa tsɔ eha Siriabii lɛ ye kunim. Yeŋ akɛ eji asraafonyo kakalɔ kpanaa nɛ, shi eeye kpiti. Be ko lɛ, Siriabii lɛ yatua Israelbii lɛ, ni amɛŋɔ gbekɛ oblayoo fioo ko nom, ni eyasɔmɔ Naaman ŋa lɛ. Gbi ko lɛ gbekɛ yoo lɛ kɛɛ ewula lɛ akɛ, Mina ni minuŋtsɔ yaje gbalɔ ni yɔɔ Samaria lɛ ŋɔɔ, kulɛ eeetsa ekpiti lɛ eha lɛ. Beni Naaman nu sane nɛɛ lɛ, etee maŋtsɛ lɛ ŋɔɔ ni eyagba lɛ nɔ ni oblayoo lɛ ni jɛ Israel shikpɔŋ lɛ nɔ lɛ kɛɛ lɛ lɛ. Ni Siria maŋtsɛ lɛ kɛɛ akɛ, Yaa mɔ, maŋma wolo maha o kɛyaha Israel maŋtsɛ lɛ. No hewɔ lɛ, Naaman ŋɔ jwiɛtɛi talentai 10, kɛ shika ŋmiiŋmi shekeli 6,000, kɛ hewulamɔ atade srɔtoi 10 kɛtee. Ni ekɛ wolo lɛ yaha Israel maŋtsɛ lɛ, ni aŋma yɛ wolo lɛ mli akɛ, Mikɛ wolo nɛɛ miiha ole akɛ, miji mɔ ni miwo Naaman gbɛ kɛba oŋɔɔ nɛɛ. Eba koni otsa ekpiti lɛ oha lɛ. Beni Israel maŋtsɛ lɛ kane wolo lɛ, egbala ehe atade ni ekɛɛ, Aso Nyɔŋmɔ ji mi, ni migbeɔ mɔ, ni mihaaa mɔ yi naa wala, hewɔ ni mɔ nɛɛ tsuɔ miŋɔɔ akɛ mitsa mɔ ko kpiti miha lɛ nɛɛ? Nyɛjwɛŋa he nyɛkwɛa, ni nyɛaana akɛ minaa bei kɛkɛ etaoɔ nɛɛ. Shi beni Elisha, Nyɔŋmɔ gbɔmɔ lɛ, nu akɛ Israel maŋtsɛ lɛ egbala ehe atadei lɛ, etsu atee maŋtsɛ lɛ ŋɔɔ ni ayakɛɛ lɛ akɛ, Mɛɛba ogbala ohe atadei lɛ? Ha eba miŋɔɔ, ni eeena ele akɛ gbalɔ ko yɛ Israel. No hewɔ lɛ, Naaman kɛ ekpɔŋɔ kɛ eshwiilii lɛ ba, ni amɛbadamɔ Elisha we lɛ agbo lɛ naa. Elisha tsu bɔfo ko kɛtee eŋɔɔ akɛ, Yaa ni oyajuu ohe shii kpawo yɛ Yordan faa lɛ mli, ni aaatsa ohela lɛ aha o kwraa. Shi Naaman mli fu, ni eyiŋ kɛmiiya ni ekɛɛ akɛ, Naa, miyiŋ fɛɛ lɛ, eeeje kpo kɛba miŋɔɔ ebadamɔ shi, ni eeetsɛ Yehowa eNyɔŋmɔ lɛ gbɛi, ni ekɛ enine aaahu jɛi koni etsa kpiti lɛ. Ani Abana faa kɛ Farpar faa ni yɔɔ Damasko lɛ, amɛhiii fe Israel faa nɛɛ fɛɛ lo? Kɛji nakai ni lɛ, kulɛ mɛɛba mijuuu mihe yɛ nomɛi amli ni mihe tamɔ? Ni etsɔ ehe ni eyi mli, ni kulɛ eeya kɛ mlifu. Shi etsuji lɛ tsi bɛŋkɛ lɛ ni amɛkɛ lɛ wie akɛ, Ataa, ani kɛji nɔ ko wulu ko gbalɔ lɛ kɛɛ ofee lɛ, kulɛ ofeŋ lo? Aahu moŋ ni ekɛɛ o akɛ, Yaaju ohe kɛkɛ, ni ohe atã lɛ. No hewɔ lɛ, Naaman kpeleke shi, ni ekɛ ehe yatsɔ Yordan faa lɛ mli shii kpawo, tamɔ bɔ ni Yehowa Nyɔŋmɔ gbɔmɔ lɛ wie lɛ, ni ehe tã, ni ehewolo nɔ bafee trotro ekoŋŋ tamɔ gbekɛ fioo hewolo. Kɛkɛ ni Naaman ku esɛɛ eba Nyɔŋmɔ gbɔmɔ lɛ ŋɔɔ ekoŋŋ, lɛ kɛ mɛi ni nyiɛ esɛɛ lɛ fɛɛ. Eba ni ebadamɔ shi yɛ Elisha hiɛ, ni ekɛɛ lɛ akɛ, Naa, agbɛnɛ mina mile akɛ shikpɔŋ lɛ nɔ fɛɛ lɛ, Nyɔŋmɔ ko Nyɔŋmɔ ko bɛ ni tamɔ Israel Nyɔŋmɔ lɛ. No hewɔ lɛ, ofainɛ ni ohe otsulɔ dɛŋ nikeenii ko. Elisha ha lɛ hetoo akɛ, Gbii abɔ ni Yehowa, mɔ ni misɔmɔɔ lɛ hiɛ ka nɛɛ, miheee nɔ ko. Ni enyiɛ nɔ doo akɛ ehe kɛ̃, shi Elisha ekpɛlɛɛɛ. Kɛkɛ ni Naaman kɛɛ akɛ, Kɛji oheee midɛŋ nikee lɛ, belɛ ofainɛ ni oha ni aha mi su, bɔ ni teji okpɔŋɔi enyɔ aaatere. Ejaakɛ kɛjɛ ŋmɛnɛ kɛyaa nɛɛ lɛ, mi otsulɔ, mishaŋ shãa afɔle loo afɔle kroko mihaŋ nyɔŋmɔ ko nyɔŋmɔ ko dɔŋŋ, akɛ ja Yehowa kɛkɛ. Kɛji minuŋtsɔ tee Rimon, Siria nyɔŋmɔ lɛ we lɛ ni eyaaja lɛ, ekpasaa minine. Kɛji maŋtsɛ lɛ koto shi eja lɛ, esa akɛ mikɛ lɛ akoto shi eko yɛ Rimon we lɛ. Kɛji eeeba lɛ nakai lɛ, Yehowa aŋɔ fa mi, otsulɔ. Ni Elisha kɛɛ lɛ akɛ, Yaa yɛ hejɔlɛ mli. Kɛkɛ ni Naaman yi gbɛ etee. Naaman shɛko he ko shɔŋŋ ko kɛkɛ ni Gehazi, Elisha Nyɔŋmɔ gbɔmɔ lɛ tsulɔ lɛ, kɛɛ ehe akɛ, Naa, minuŋtsɔ eŋɔ Naaman, Sirianyo nɛɛ he eke lɛ, ni eheee nɔ ni ekɛba lɛ yɛ edɛŋ. Akɛni Yehowa hiɛ ka nɛɛ lɛ, masha foi kɛnyiɛ esɛɛ koni mayahe nɔ ko yɛ edɛŋ. Kɛkɛ ni Gehazi ŋɔ shwie Naaman sɛɛ. Shi beni Naaman na akɛ mɔ ko hiɛ foi kɛnyiɛ esɛɛ lɛ, eyi shi kɛjɛ eshwiilii lɛ mli koni ekɛ lɛ ayakpe. Naaman bi lɛ akɛ, Mɛni eba? Ni Gehazi ha lɛ hetoo akɛ, Nɔ ko bako. Minuŋtsɔ tsu mi koni mibakɛɛ bo akɛ, amrɔ nɛɛ nɔŋŋ gbalɔi akuu lɛ mli bii lɛ ateŋ mɛi enyɔ ejɛ Efraim gɔŋ lɛ nɔ eba miŋɔɔ. Ofainɛ ni oha amɛ jwiɛtɛi talenta 1 kɛ hewulamɔ atadei enyɔ. Naaman kɛɛ akɛ, Ha ni maha bo jwiɛtɛi talenta 2 koni okɛya. Ni enyiɛ nɔ, ni efimɔ jwiɛtɛi talenta 2 lɛ ewo kotokui enyɔ mli, kɛ hewulamɔ atadei fɛfɛji srɔtoi enyɔ lɛ, ni eŋɔ tere etsuji enyɔ kɛnyiɛ Gehazi hiɛ. Shi beni amɛshɛ gɔŋ ni Elisha yɔɔ nɔ lɛ he lɛ, Gehazi he kotokui lɛ yɛ Naaman tsuji lɛ adɛŋ, ni ekɛyato shia lɛ mli, ni ewo Naaman tsuji lɛ gbɛ ni amɛtee. Kɛkɛ ni etee eyadamɔ enuŋtsɔ lɛ hiɛ. Elisha bi lɛ akɛ, Gehazi, nɛgbɛ ojɛ? Ni eha hetoo akɛ, Otsulɔ eyako he ko he ko. Shi Elisha kɛɛ lɛ akɛ, Bo lɛ oleee akɛ yɛ mumɔ mli lɛ, miyɛ jɛi be mli ni nuu lɛ yi shi kɛjɛ eshwiilii lɛ mli ni ekɛ bo bakpe lɛ? Ani be ni aŋɔɔ shika kɛ atadei kɛ mutsei kɛ wein tromii kɛ toogwantɛŋi kɛ tooi kɛ tsinai kɛ wohii kɛ woyei yɛ mɔdɛŋ nɛɛ? Enɛ hewɔ lɛ, Naaman kpiti lɛ aaatsɛŋe bo kɛ oshwiei fɛɛ kɛaatee naanɔ. Ni eje ehiɛ eje kpo kɛ ehe kpiti sakoo tamɔ ayilɔ. Yitso 6. Lema ko he sane. Gbi ko lɛ, gbalɔi akuu lɛ mli bii lɛ kɛɛ Elisha akɛ, Naa, he ni wɔ owebii nɛɛ wɔyɔɔ lɛ yɛ kplokotoo tsɔ ha wɔ. Hewɔ lɛ ŋmɛɛ wɔ gbɛ ni wɔya Yordan faa lɛ naa wɔyafolɔ tsei ni wɔkɛbafee shihilɛhei wɔha wɔhe yɛ jɛi. Ni ekɛɛ amɛ akɛ, Nyɛyaa. Shi amɛteŋ mɔ kome kɛɛ akɛ, Ofainɛ ni okɛ wɔ otsuji aya. Ni ekpɛlɛ nɔ ekɛɛ akɛ, Mikɛ nyɛ baaya. Hewɔ lɛ ekɛ amɛ tee. Ni be ni amɛshɛ Yordan faa lɛ naa lɛ, amɛtootoo tsei lɛ. Shi be ni amɛteŋ mɔ kome toɔ tso lɛ eko lɛ, dade lɛ fã yɛ lema lɛ yitso eyagbee nu lɛ mli. Ni ebo ekɛɛ, Ao, minuŋtsɔ, lema lɛ ma po ayama. Kɛkɛ ni Elisha bi akɛ, Nɛgbɛ eyagbee lɛ? Be ni atsɔɔ lɛ jɛi lɛ, Elisha fo tso kuku ko ni etsɛ efɔ̃ jɛi. Kɛkɛ ni amrɔ nɔŋŋ ni dade lɛ batɛo nu lɛ hiɛ, ni efã akɛ, Yaa kɔ. Kɛkɛ ni nu lɛ kpã enine mli ni ekɔ. Aye Siria ta nɔ kunim. Be ko lɛ ta te shi yɛ Siria maŋtsɛ lɛ kɛ Israelbii lɛ ateŋ. Siria maŋtsɛ lɛ kɛ etatsɛmɛi lɛ kpaŋɔ, ni amɛkɔɔ he ni amɛkɛbaafee amɛshitoohe. Shi Nyɔŋmɔ gbɔmɔ Elisha lɛ leɔ enɛ, ni etswa Israel maŋtsɛ lɛ adafi akɛ, Kwɛmɔ ni ahi koni okatsɔ jɛi kɛmiiho, ejaakɛ Siriabii lɛ miiya jɛi. Kɛkɛ lɛ Israel maŋtsɛ lɛ etsu kɛtee he ni Nyɔŋmɔ gbɔmɔ lɛ etswa lɛ he adafi yɛ lɛ. Enɛ tee nɔ shii abɔ. Enɛ ye Siria maŋtsɛ lɛ tsui naakpa, no hewɔ lɛ etsɛ etsuji lɛ ni ebi amɛ akɛ, Aso nyɛtsɔŋ mi wɔteŋ mɔ ni yɔɔ Israel maŋtsɛ lɛ gbɛfaŋ lo? Ni etsuji lɛ ateŋ mɔ kome kɛɛ lɛ akɛ, Jeee wɔteŋ mɔ ko mɔ ko ni, minuŋtsɔ maŋtsɛ, shi moŋ Elisha, gbalɔ lɛ ni yɔɔ Israel lɛ. Lɛ ji mɔ ni gbaa Israel maŋtsɛ lɛ wiemɔi ni owieɔ yɛ osɛɛtsu lɛ mli tete lɛ. Ni maŋtsɛ lɛ fã akɛ, Nyɛyaa nyɛyataoa he ni eyɔɔ, ni matsu ni ayamɔ lɛ kɛba. Kɛkɛ ni akɛɛ lɛ akɛ, Naa, eyɛ Dotan. No hewɔ lɛ etsu ta kpele kɛ kpɔŋɔi kɛ tayaa shwiilii kɛtee jɛi. Amɛshɛ jɛi nyɔɔŋ ni amɛgba amɛbɔle maŋ lɛ. Leebi maŋkpa lɛ, Elisha, Nyɔŋmɔ gbɔmɔ lɛ tsulɔ lɛ te shi, ni eje kpo, ni ena Siria tabilɔi kɛ okpɔŋɔi kɛ shwiilii ni amɛbɔle maŋ lɛ. Tsulɔ lɛ ku esɛɛ etee Elisha ŋɔɔ ni eyakɛɛ lɛ akɛ, Ao, minuŋtsɔ, te wɔbaafee tɛŋŋ? Elisha here nɔ akɛ, Kaashe gbeyei, ejaakɛ mɛi ni kɛ wɔ yɔɔ lɛ fa fe mɛi ni kɛ amɛ yɔɔ lɛ. Kɛkɛ ni Elisha sɔle akɛ, Ao Yehowa, miikpa bo fai, gbelemɔ ehiŋmɛii ni ena nii. No hewɔ lɛ Yehowa gbele oblanyo lɛ hiŋmɛii ni ena nii, ni naa, gɔŋ lɛ nɔ eyi tɔ kɛ okpɔŋɔi kɛ la shwiilii kɛbɔle Elisha he kɛkpe. Beni Siriabii lɛ kpeleke shi kɛba Elisha mɔmɔ lɛ, Elisha kpa Yehowa fai akɛ, Ofainɛ, ha gbɔmɛi nɛɛ ashwila. Ni amɛshwila yɛ Elisha sɔlemɔ lɛ naa. Kɛkɛ ni Elisha tee amɛŋɔɔ ni ekɛɛ amɛ akɛ, Jeee gbɛ lɛ nɛ, ni jeee maŋ ni nyɛtaoɔ lɛ hu nɛ. Nyɛnyiɛa misɛɛ, ni mikɛ nyɛ baaya nuu lɛ ni nyɛtaoɔ lɛ ŋɔɔ. Ni ekɛ amɛ tee Samaria tɔɔ. Amrɔ nɔŋŋ ni amɛshɛ Samaria lɛ, Elisha sɔle akɛ, Ao Yehowa, gbelemɔ gbɔmɛi nɛɛ ahiŋmɛii koni amɛna nii. No hewɔ lɛ Yehowa gbele amɛhiŋmɛii, ni amɛna nii, ni naa, amɛna akɛ amɛyɛ Samaria. Beni Israel maŋtsɛ lɛ na amɛ lɛ, ebi Elisha akɛ, Mitsɛ, ani mitsui amɛ nii? Ani migbe amɛ lo? Elisha ha lɛ hetoo akɛ, Dabida, kaatsui amɛ nii ni ogbe amɛ. Ani mɛi po ni okɛ oklante kɛ ogai yaŋɔ amɛ nom lɛ, ogbeee amɛ? Ŋmɛɛ amɛ okplɔ, koni amɛye nii, ni amɛnu nii, koni oha amɛya amɛnuŋtsɔ ŋɔɔ. No hewɔ lɛ, Israel maŋtsɛ lɛ ŋmɛ amɛ okplɔ kpele ko, ni beni amɛye nii ni amɛnu nii lɛ, ewo amɛ gbɛ ni amɛtee amɛnuŋtsɔ lɛ ŋɔɔ. Kɛjɛ no sɛɛ lɛ, Siriabii lɛ baaa Israel shikpɔŋ lɛ nɔ amɛbayeee ofɔ dɔŋŋ. Asa Samaria yi. Be kplaŋ ko sɛɛ lɛ, Siria maŋtsɛ Ben-Hadad bua eta lɛ fɛɛ naa kɛkpe, ni amɛfã kɛtee amɛyasa Samaria maŋ lɛ yi. No hewɔ lɛ, hɔmɔ ni naa wa ba Samaria, aahu po ni ahɔ̃ɔ teji yitso ahe jwiɛtɛi shekeli 80, ni ahɔ̃ɔ okpoo wamɔ okpolu ŋmlijaa ejwɛ mli ekome ahe jwiɛtɛi shekeli 5. Afɔɔ ŋaŋ sabɔlai tsɛmɔ ŋaŋ okpo fe. Agbɛnɛ, eba lɛ akɛ, beni Israel maŋtsɛ lɛ shra shi yɛ maŋ lɛ mli gbogbo lɛ nɔ lɛ, yoo ko bolɔ kɛtsɛ lɛ ni ekɛɛ lɛ akɛ: Minuŋtsɔ maŋtsɛ, ofainɛ, ye obua mi. Maŋtsɛ lɛ here lɛ nɔ ekɛɛ lɛ akɛ: Dabi, hani Yehowa aye abua o, te mafee tɛŋŋ maye mabua o hu? Ani mijɛ miŋmaagbemɔhe, loo mijɛ miwainbu mli? Maŋtsɛ lɛ bi yoo lɛ akɛ: Mɛni gbaa onaa? Yoo lɛ ha hetoo akɛ: Nɛkɛ yoo nɛɛ kɛɛ mi akɛ, Kɛ obinuu lɛ aba ni wɔye lɛ ŋmɛnɛ, koni wɔ lɛ wɔye mi hu mibinuu lɛ. Kɛkɛ ni wɔhoo mibi lɛ ni wɔye. Enɔ jetsɛremɔ lɛ mikɛɛ lɛ akɛ, Kɛ obinuu lɛ aba ni wɔye lɛ. Shi lɛ lɛ, eŋɔ ebi lɛ etee. Beni maŋtsɛ lɛ nu yoo lɛ wiemɔ lɛ, egbala etadei lɛ yɛ ehe. Ni maŋbii ni bɛŋkɛ gbogbo lɛ he lɛ na akɛ maŋtsɛ lɛ wo kpekpe atade yɛ atade ni ewo lɛ ashishi. Ni maŋtsɛ lɛ kɛɛ akɛ, Nyɔŋmɔ agbe mi, ni esaa egbe mi ekoŋŋ, kɛji Elisha, Shafat bi lɛ, yitso tsɛ eyitso nɔ ŋmɛnɛ. Ni etsu tsulɔ koni ayamɔ Elisha. Shi no mli lɛ Elisha ta shi yɛ eshia mli, ni onukpai komɛi ni ba lɛ sramɔ lɛ tere emasɛi. Shi dani tsulɔ lɛ shɛɔ Elisha ŋɔɔ lɛ, Elisha kɛɛ onukpai lɛ akɛ, Ani nyɛle akɛ nakai nuumɔ gbelɔ lɛ ewo mɔ gbɛ ni abafo miyitso lo? Naa, kɛji tsulɔ lɛ ba lɛ, nyɛŋaa shinaa lɛ nyɛwoa eyi kpɛŋŋ ni ekaba mli. Enuŋtsɔ lɛ diɛŋtsɛ nyiɛ esɛɛ kɛmiiba. Beni Elisha kɛ enukpai lɛ wieɔ lolo lɛ, maŋtsɛ lɛ bashɛ eŋɔɔ, ni ekɛɛ akɛ, Nɛkɛ efɔŋ nɛɛ, Yehowa ŋɔɔ ejɛ. Mɛni mimɛɔ dɔŋŋ? Mɛni feemɔ shwɛɔ mi dɔŋŋ? Yitso 7. Kɛkɛ ni Elisha ha lɛ hetoo akɛ, Bɔ ni Yehowa kɛɛ nɛ: Wɔ be nɛɛ mli lɛ, akɛ talenta kome baahe ŋmaa mamu kiloi 3, aloo ashikishaŋ kiloi 6 yɛ Samaria. Kɛkɛ ni asafoiatsɛ lɛ ni maŋtsɛ lɛ kpasaa enine lɛ here Nyɔŋmɔ gbɔmɔ lɛ nɔ, ni ekɛɛ Elisha akɛ, Naa, kɛji Yehowa aaagbele samfɛji yɛ ŋwɛi po, ni ŋmaa aaanɛ kɛaajɛ ŋwɛi ashwie shi lɛ, ani wiemɔ nɛɛ aaaba mli lo? Ni Elisha kɛɛ, Na ooona kɛ bo diɛŋtsɛ ohiŋmɛi, shi ooyeee eko kɔkɔɔkɔ. Siria tabilɔi lɛ jo foi. Hii kpitielɔi ejwɛ komɛi yɛ Samaria maŋ agbo lɛ naa. Amɛkɛɛkɛɛ amɛhe akɛ, Mɛni hewɔ ni wɔɔtara biɛ kɛyashi beyinɔ ni wɔɔgboi? Kɛji wɔkɛɛ akɛ, Nyɛhaa wɔbotea maŋ lɛ mli lɛ, hɔmɔ lɛ yɛ maŋ lɛ mli, ni wɔɔgboi yɛ jɛi. Ni kɛji wɔtara biɛ hu, gboimɔ nɔŋŋ wɔbaagboi. No hewɔ lɛ, nyɛbaa, nyɛhaa wɔyagbea Siriabii lɛ ata lɛ mli moŋ. Kɛji amɛhere wɔyiwala lɛ, wɔyi aaana wala, ni kɛji amɛgbe wɔ lɛ, belɛ wɔɔgboi kɛkɛ. No hewɔ lɛ, gbɛkɛ naashi, beni hiɛ bɔi tuutuufeemɔ lɛ, kpitielɔi lɛ te shi amɛtee Siriabii lɛ ata lɛ mli. Shi be ni amɛshɛɔ jɛi lɛ, mɔ ko mɔ ko bɛ jɛi. Ejaakɛ Nuŋtsɔ lɛ ha Siriabii lɛ nu shwiilii kɛ okpɔŋɔi anane shi gbɛɛmɔ kɛ ta babaoo he. Ni amɛkɛɛkɛɛ amɛhe akɛ, Israel maŋtsɛ lɛ eyabɔ Hitibii kɛ Ijiptbii amaŋtsɛmɛi lɛ apaa, koni amɛkɛ wɔ abawu. Enɛ hewɔ lɛ, gbɛkɛ naashi be ni hiɛ feɔ tuutuu lɛ, amɛjo foi amɛshi amɛshitoohe lɛ mli, amɛshi amɛbui kɛ amɛkpɔŋɔi kɛ amɛtejii fɛɛ yɛ mli, amɛjo foi koni amɛhere amɛyiwala. Agbɛnɛ, be ni nɛkɛ kpitielɔi nɛɛ shɛ shitoohe lɛ mli lɛ, amɛbote buu kome ko mli, ni amɛyeyee nii, ni amɛnunui dãi, ni amɛloo jwiɛtɛi kɛ shika kɛ mamai, ni amɛkɛyatee. Amɛku amɛsɛɛ kɛbabote buu kroko hu mli, ni amɛloo jɛi nii lɛ hu, ni amɛkɛyato. Kɛkɛ lɛ amɛkɛɛkɛɛ amɛhe akɛ, Nɔ ni wɔfeɔ nɛɛ, ejaaa. Ŋmɛnɛ gbi nɛɛ omanye gbi ni, shi moŋ kɛji wɔfee diŋŋ ni wɔmɛ kɛyashi jetsɛre leebi lɛ, wɔɔye sɔ̃. No hewɔ lɛ, nyɛhaa wɔyaa ni wɔyabɔ amaniɛ yɛ maŋtsɛ we lɛ. Kɛkɛ ni amɛshi Siriabii ashitoohe lɛ kɛtee Samaria. Kɛkɛ ni kpitiiyolɔi lɛ bo amɛtsɛ maŋ lɛ agbonaabulɔi lɛ, ni amɛkɛɛ amɛ akɛ: Wɔtee Siriabii lɛ ashitoohe lɛ mli, ni naa, anaaa mɔ ko mɔ ko lɛ, anuuu mɔ ko mɔ ko he hu akɛ ja okpɔŋɔi ni afimɔ amɛ ŋmɔlɔ shi, ni tejii lɛ hu ŋmɔlɔ shi, ni bui lɛ hu mamɔ shi bɔ ni eyɔɔ ni Siriabii lɛ shi amɛ lɛ nɔŋŋ. Kɛkɛ ni agbonaabulɔi lɛ tswa adafi, kɛkɛ ni sane lɛ yashɛ maŋtsɛ we lɛ mli. Kɛkɛ ni maŋtsɛ lɛ te shi nyɔɔŋ lɛ mli, ni ekɛɛ etsuji lɛ akɛ: Matsɔɔ nyɛ nɔ yiŋtoo ni Siriabii nɛɛ kɛfee enɛ nɛɛ. Amɛle akɛ hɔmɔ miiye wɔ. No hewɔ lɛ, amɛje shitoohe lɛ mli amɛtee amɛyateetee amɛhe yɛ ŋa lɛ nɔ. Amɛsusuɔ akɛ wɔbaaje maŋ lɛ mli wɔyatao niyenii, kɛkɛ lɛ amɛaamɔmɔ wɔ hiɛkãalɔi koni amɛbote wɔmaŋ lɛ mli, ni amɛŋɔ maŋ lɛ hu. Ni maŋtsɛ lɛ tsuji lɛ ateŋ mɔ kome here nɔ, ni ekɛɛ akɛ: Mɛi ni yɔɔ maŋ nɛɛ mli lɛ, amɛtamɔ mɛi ni egboi momo lɛ nɔŋŋ. No hewɔ lɛ, nyɛhaa wɔtsua hii komɛi amɛŋɔ okpɔŋɔi ni eshwɛ lɛ ateŋ enumɔ kɛya jɛi koni amɛyakwɛ nɔ ni eba lɛ. Kɛkɛ ni amɛfamɔ mɛi enyɔ, ni maŋtsɛ lɛ tsu amɛ kɛ okpɔŋɔ shwiilii kɛtee Siria ta lɛ mli. Ekɛɛ amɛ akɛ: Nyɛyaa nyɛyakwɛa. Ni amɛtu amɛ kɛyashi Yordan faa lɛ naa tɔɔ. Ni naa, gbɛ lɛ nɔ fɛɛ eyi tɔ kɛ atadei kɛ nibii nibii ni Siria tabilɔi lɛ etsɛrɛ eshwie yɛ amɛyɛiyeli lɛ mli. Bɔfoi lɛ ku amɛsɛɛ amɛba, ni amɛbabɔ maŋtsɛ lɛ amaniɛ. Kɛkɛ ni Samariabii lɛ je kpo kɛtee, ni amɛyaha Siriabii lɛ ashitoohe lɛ. Ni yɛ Yehowa wiemɔ naa lɛ, akɛ talenta kome he ŋmaa mamu kiloi 3, aloo ashikishaŋ kiloi 6 yɛ Samaria. Agbɛnɛ, eba mli akɛ Israel maŋtsɛ lɛ ŋɔ asafoiatsɛ, mɔ ni ekpasaa enine lɛ, eto maŋ wulu lɛ agbo lɛ naa akɛ agbonaakwɛlɔ nukpa. Maŋbii lɛ naanaa enɔ yɛ agbo lɛ naa, taakɛ bɔ ni Nyɔŋmɔ gbɔmɔ Elisha kɛɛ beni maŋtsɛ lɛ kpeleke shi kɛba eŋɔɔ lɛ. Ejaakɛ beni Nyɔŋmɔ gbɔmɔ lɛ kɛɛ maŋtsɛ lɛ akɛ, Wɔ benɛ beiaŋ lɛ, akɛ talenta kome baahe ŋmaa mamu kiloi 3, aloo ashikishaŋ kiloi 6 yɛ Samaria, yɛ nakai agbo lɛ naa lɛ, nakai asafoiatsɛ lɛ ji mɔ ni here Nyɔŋmɔ gbɔmɔ lɛ nɔ akɛ, Kɛji Yehowa aaagbele samfɛji yɛ ŋwɛi po, ni ŋmaa aaanɛ kɛaajɛ ŋwɛi ashwie shi lɛ, ani wiemɔ nɛɛ aaaba mli lo lɛ? Elisha kɛɛ lɛ akɛ, Naa, bo diɛŋtsɛ ooona kɛ ohiŋmɛi, shi oyeŋ eko kɔkɔɔkɔ lɛ. Nakai nɔŋŋ eba enɔ lɛ, ejaakɛ maŋbii lɛ naanaa enɔ yɛ agbo lɛ naa, ni egbo. Yitso 8. Shunem yoo lɛ ku esɛɛ ba. Agbɛnɛ Elisha kɛɛ yoo lɛ ni etsiɛ ebi lɛ hiɛ lɛ akɛ, Tee shi, bo kɛ owe lɛ fɛɛ, ni oya, koni oyato gbɔ yɛ he fɛɛ he ni ooona. Ejaakɛ Yehowa baaha hɔmɔ aba shikpɔŋ lɛ nɔ afii 7. No hewɔ lɛ, yoo lɛ te shi, ni efee bɔ ni Nyɔŋmɔ gbɔmɔ lɛ kɛ lɛ wie lɛ. Ekɛ ewe lɛ yiŋ amɛtee, ni amɛyato gbɔ yɛ Filistibii ashikpɔŋ lɛ nɔ afii 7. Afii 7 lɛ naagbee mli lɛ, yoo lɛ ku esɛɛ kɛjɛ Filistibii ashikpɔŋ lɛ nɔ kɛba Israel shikpɔŋ lɛ nɔ. Be ni eyashɛ jɛi lɛ, etee maŋtsɛ lɛ ŋɔɔ, ni eyafo ewo enijiaŋ koni akpale eshia lɛ kɛ eshikpɔŋ lɛ aha lɛ. Yoo lɛ yanina maŋtsɛ lɛ ni ekɛ Gehazi, Nyɔŋmɔ gbɔmɔ lɛ tsulɔ lɛ, miiwie akɛ, Gbaa mi nibii wuji fɛɛ ni Elisha efee lɛ. Gehazi miigba maŋtsɛ lɛ bɔ ni Elisha tsɔ etsiɛ gbonyo hiɛ nɔŋŋ, kɛkɛ lɛ naa yoo lɛ ni etsiɛ ebi lɛ hiɛ lɛ. Ebafo ewo maŋtsɛ lɛ nijiaŋ yɛ eshia lɛ kɛ eshikpɔŋ lɛ hewɔ. Kɛkɛ ni Gehazi kɛɛ akɛ, Ao, minuŋtsɔ maŋtsɛ, yoo lɛ nɛ, ni ebi lɛ ni Elisha tsiɛ ehiɛ lɛ hu nɛ. Maŋtsɛ lɛ bi yoo lɛ, ni yoo lɛ gba lɛ. Kɛkɛ ni maŋtsɛ lɛ fã piafonyo ko eha lɛ ni ekɛɛ lɛ akɛ, Daimɔ nibii fɛɛ ni ji yoo nɛɛ nii lɛ oha lɛ, kɛ eshikpɔŋ lɛ nɔ nibaanii fɛɛ ni ahɔɔ kɛjɛ afii 7 nɛɛ ni eshi shikpɔŋ lɛ kɛbashi amrɔ nɛɛ lɛ. Elisha kɛ Siria maŋtsɛ Ben-Hadad. Ni Elisha tee Damasko be mli ni Siria maŋtsɛ Ben-Hadad lɛ he miiye. Be ni agba maŋtsɛ lɛ akɛ Nyɔŋmɔ gbɔmɔ lɛ eba biɛ nɛɛ lɛ, maŋtsɛ lɛ kɛɛ Hazael, epiafoi lɛ eko akɛ, Ŋɔɔ nikeenii ko ohiɛ odɛŋ, ni okɛyaha Nyɔŋmɔ gbɔmɔ lɛ, koni otsɔ enɔ ni obi Yehowa nii akɛ, Aleee nɔ hela ni miyeɔ nɛɛ lɛ, mihe aaawa mi lo? No hewɔ lɛ, Hazael tee Elisha ŋɔɔ. Eŋɔ nikeenii ni ji Damasko nibii kpakpai lɛ fɛɛ eko ehiɛ edɛŋ, yomai 40 yitremɔ. Beni Hazael kɛ Elisha kpe lɛ, Hazael kɛɛ lɛ akɛ, Otsulɔ Ben-Hadad tsu mi oŋɔɔ koni mibabi bo akɛ, ehe ni eyeɔ nɛɛ lɛ, eeena hewalɛ kɛ̃ lo? Ni Elisha kɛɛ lɛ akɛ, Yaa ni oyakɛɛ lɛ akɛ, ohe baawa bo. Tsɛbelɛ Yehowa ejie etsɔɔ mi akɛ bɔ fɛɛ bɔ ni fee lɛ, ebaagbo. Kɛkɛ ni Elisha tsu ehiŋmɛi eshwie Hazael nɔ gãa kɛyashi beyinɔ ni Hazael he bɔi lɛ jaramɔ. Kɛkɛ ni trukaa nɔŋŋ ni Elisha bɔi yaafo. Hazael bi lɛ akɛ, Mɛni hewɔ minuŋtsɔ foɔ nɛɛ? Elisha ha lɛ hetoo akɛ, Ejaakɛ mile nɔ fɔŋ ni bo obaafee Israelbii. Amɛmɔji ni he wa lɛ obaamamɔ naa la, ni amɛblahii lɛ okɛ klante baagbe amɛ, ni amɛbii fufɔbii lɛ obaaŋmɛ amɛ otswa shi, ni amɛyei hɔlɔi lɛ obaagbala gbalai amɛmli. Kɛkɛ ni Hazael kɛɛ akɛ, Mi otsulɔ ni tamɔ gbee nɛɛ, namɔ ji lɛ ni eeetsu nɔ ko wulu ni tamɔ nɛkɛ? Elisha ha lɛ hetoo akɛ, Yehowa ejie etsɔɔ mi akɛ bo obaaye maŋtsɛ yɛ Siria. Ni Hazael ku esɛɛ kɛjɛ Elisha ŋɔɔ kɛtee enuŋtsɔ Ben-Hadad ŋɔɔ. Ni maŋtsɛ Ben-Hadad bi lɛ akɛ, Mɛni Elisha kɛɛ o? Tsulɔ lɛ ha lɛ hetoo akɛ, Ekɛɛ mi akɛ bɔ fɛɛ bɔ ni fee lɛ, ohe baawa o. Shi enɔ jetsɛremɔ lɛ, Hazael kɔ saa nɔ bo, ni ekɛtsɔ nu mli, ni eŋɔ ha maŋtsɛ lɛ hiɛ, ni maŋtsɛ lɛ tsui sua aahu kɛyashi egbo. Kɛkɛ ni Hazael baye Ben-Hadad sɛɛ akɛ Siria maŋtsɛ. Yuda maŋtsɛ Yehoram. Yehoram, Ahab bi lɛ ni ji Israel maŋtsɛ lɛ, yinɔ afi ni ji enumɔ lɛ nɔ lɛ, Yehoshafat bi Yehoram babɔi maŋtsɛyeli yɛ Yuda. Eye afii 32 beni awo lɛ maŋtsɛ lɛ, ni eye maŋtsɛ afii 8 yɛ Yerusalem. Eba ejeŋ gbonyogbonyo tamɔ Israel maŋtsɛmɛi krokomɛi lɛ. Eba ejeŋ tamɔ bɔ ni Ahab we lɛ fee lɛ, ejaakɛ Ahab biyoo ji eŋa, ni efee efɔŋ yɛ Yehowa hiɛ. Shi kɛlɛ, Yehowa sumɔɔɔ akɛ ekpataa Yuda hiɛ yɛ etsulɔ David hewɔ, ejaakɛ ewo lɛ shi akɛ eeeha lɛ kɛ eshwiei atsɔ kane ni baakudɔ Yuda kɛaatee naanɔ. Maŋtsɛ Yehoram yinɔ lɛ, Edom tse Yuda hiɛ atua, ni amɛ diɛŋtsɛ amɛwo maŋtsɛ amɛha amɛhe. Kɛkɛ ni Yehoram kɛ etashwili lɛ fɛɛ fo kɛtee Zair. Edombii lɛ gba kɛbɔle amɛ kɛkpe yɛ jɛi, shi Yehoram kɛ eshwiili nɔtalɔi lɛ te shi nyɔɔŋ, ni amɛgba kɛtsɔ Edombii ata lɛ mli, ni amɛjo foi, ni etabilɔi lɛ gbɛ shwa, ni amɛtee amɛshiai. No hewɔ lɛ Edombii lɛ tse Yuda hiɛ atua kɛbashi ŋmɛnɛ. Nakai be lɛ mli nɔŋŋ ni Libna maŋ wulu lɛ hu tse atua. Shi Yehoram he saji kɛ nibii ni efee fɛɛ lɛ, aŋma yɛ Yuda maŋtsɛmɛi lɛ ayinɔ saji awolo lɛ mli. Ni Yehoram gbo, ni afu lɛ yɛ David maŋ lɛ mli, ni ebi Ahazia baye maŋtsɛ yɛ esɛɛ. Yuda maŋtsɛ Ahazia. Ahab bi Yoram, ni ji Israel maŋtsɛ lɛ, yinɔ afi ni ji 12 lɛ nɔ lɛ, Ahazia, Yuda maŋtsɛ Yehoram bi lɛ, baye maŋtsɛ yɛ Yuda. Ahazia eye afii 22 beni ebabɔi maŋtsɛyeli lɛ. Eye maŋtsɛ afi kome yɛ Yerusalem. Enyɛ gbɛi ji Atalia, Israel maŋnyi Omri nabi lɛ. Eba ejeŋ tamɔ bɔ ni Ahab we lɛ fee lɛ, ni efee efɔŋ yɛ Yehowa hiɛ tamɔ Ahab we lɛ fee lɛ nɔŋŋ, ejaakɛ Ahab we lɛ bii lɛ ashaanuu ji lɛ. Maŋtsɛ Ahazia yafata Ahab bi Yoram he, ni amɛkɛ Siria maŋtsɛ Hazael yawu yɛ Ramot-Gilead. Ni Siriabii lɛ pila Yoram. Kɛkɛ ni maŋtsɛ Yoram ku esɛɛ kɛtee Yezreel koni eyatsa pilamɔ ni Siriabii pila lɛ lɛ yɛ Rama lɛ. Ni Yuda maŋtsɛ Yehoram bi Ahazia tee Yezreel koni eyasra Yoram, ejaakɛ ehe miiye. Yitso 9. Afɔ Yehu mu kɛwo lɛ Israel maŋtsɛ. Kɛkɛ ni gbalɔ Elisha tsɛ gbalɔi akuu lɛ mli bii lɛ ateŋ mɔ kome ni ekɛɛ lɛ akɛ, Miamɔ, wo nɛkɛ mu kɛ tɔ nɛɛ ohiɛ odɛŋ oya Ramot-Gilead. Ni kɛji oshɛ jɛi lɛ, taomɔ Yehu, Yehoshafat bi lɛ, ni ji Nimshi nabi lɛ. Oha ete shi yɛ enyɛmimɛi lɛ ateŋ, koni okɛ lɛ abote sɛɛtsu mli. Kɛkɛ lɛ, wo mu lɛ kɛ tɔ lɛ koni ofɔse oshwie eyiteŋ, ni okɛɛ akɛ, Bɔ ni Yehowa kɛɛ nɛ: Miiwo bo Israel maŋtsɛ. Kɛkɛ lɛ gbelemɔ shinaa lɛ ni ojo foi, kaashasha oshi. Kɛkɛ ni oblanyo lɛ ni ji gbalɔ lɛ yiŋ etee Ramot-Gilead. Be ni eshɛ jɛi lɛ, naa ta lɛ mli asafoiatsɛmɛi lɛ tara shi amɛkpe, ni ekɛɛ amɛ akɛ, Asafoiatsɛ, mihiɛ sane ko miha wɔ. Ni Yehu bi akɛ, Wɔteŋ namɔ okɛwieɔ lɛ? Ni eha lɛ hetoo akɛ, Bo asafoiatsɛ Yehu tuuntu ni. No hewɔ lɛ Yehu te shi, ni amɛbote shia lɛ mli, ni oblanyo lɛ fɔse mu lɛ eshwie Yehu yiteŋ, ni ekɛɛ lɛ akɛ, Bɔ ni Yehowa, Israel Nyɔŋmɔ lɛ kɛɛ nɛ: Mifɔ bo mu kɛwo bo Yehowa maŋbii ni ji Israel maŋtsɛ. Ni obaabutu onuŋtsɔ Ahab we lɛ, koni mikɛtɔ Yezebel kɛ mitsuji gbalɔi lɛ ala kɛ Yehowa tsuji lɛ fɛɛ ala he owele. Ejaakɛ Ahab we lɛ fɛɛ hiɛ baakpata. Ni maplene nuu fɛɛ nuu ni yɔɔ Ahab we lɛ, nyɔŋ kɛ mɔ ni eye ehe fɛɛ yɛ Israel. Ni mafee Ahab we lɛ tamɔ mifee Israel maŋtsɛ Yeroboam, Nebat bi lɛ we lɛ, kɛ Baasha, Ahia bi lɛ we lɛ. Ni gbei baaye Yezebel loo yɛ Yezreel shikpɔŋ lɛ nɔ, ni mɔ ko mɔ ko efuŋ lɛ. Kɛkɛ ni gbalɔ lɛ gbele shinaa lɛ ni ejo foi. Beni Yehu ku esɛɛ kɛba enuŋtsɔ tsuji asafoiatsɛmɛi lɛ aŋɔɔ lɛ, amɛbi lɛ akɛ, Ani hejɔlɛ sane ni lo? Mɛni hewɔ ni mɔ nɛɛ sɛkɛyelɔ nɛɛ ba oŋɔɔ nɛɛ? Ni ekɛɛ amɛ akɛ, Nyɛ diɛŋtsɛ nyɛle gbɔmɔ lɛ kɛ bɔ ni ewiemɔ yɔɔ. Ni amɛkɛɛ lɛ akɛ, Oolaka wɔ, gbaa wɔ nɔ ni ekɛɛ moŋ. Ni Yehu kɛɛ, Bɔ ni ekɛɛ mi nɛ, ekɛɛ mi akɛ, Bɔ ni Yehowa kɛɛ nɛ: Mifɔ bo mu miwo bo Israel maŋtsɛ. Kɛkɛ ni amɛhe foo ya, ni amɛteŋ mɔ fɛɛ mɔ jie etade, ni eŋɔ ha shi yɛ atrakpoi lɛ anɔ, ni amɛkpakpa tɛtrɛmantɛrɛ amɛkɛɛ, Yehu eye maŋtsɛ. Agbe Israel maŋtsɛ Yoram. Kɛkɛ ni Yehu, Yehoshafat bi ni ji Nimshi nabi lɛ, kpaŋ Yoram yinɔ. Nakai be mli lɛ Yoram kɛ Israel fɛɛ miibu Ramot-Gilead he yɛ Hazael, Siria maŋtsɛ lɛ hewɔ. Maŋtsɛ Yoram eku esɛɛ kɛtee Yezreel koni eyatsa pilamɔi ni Siriabii lɛ pila lɛ lɛ, beni ekɛ Hazael, Siria maŋtsɛ lɛ, yawu lɛ. Ni Yehu kɛɛ, Kɛji nyɛkɛ mi kɛɛmɔ ni lɛ, no lɛ nyɛkahaa mɔ ko mɔ ko miijua foi kɛmiijea maŋ nɛɛ mli ni eyagba yɛ Yezreel. Ni Yehu ho ta shwiili mli, ni eyiŋ kɛtee Yezreel, ejaakɛ Yoram kã shi kɛ hela yɛ jɛi, ni Yuda maŋtsɛ Ahazael eba eŋɔɔ ebasara lɛ. Bulɔ ko damɔ mɔɔ lɛ yiteŋ yɛ Yezreel. Ena Yehu kɛ esafoku lɛ ni amɛmiiba. Ni ekɛɛ, Miina asafoku ko. Kɛkɛ ni Yoram kɛɛ akɛ, Tsɛ okpɔkɔnɔtalɔ ko ni otsu lɛ koni ekɛ amɛ ayakpe, ni ebi amɛ akɛ, Hejɔlɛ sane nyɛkɛba lo? Okpɔŋɔnɔtalɔ ko tee, ni ekɛ Yehu yakpe, ni ekɛɛ, Bɔ ni maŋtsɛ kɛɛ nɛ, Hejɔlɛ sane nyɛkɛba lo? Yehu to he akɛ, Mɛni hejɔlɛ sane kɔɔ yɛ ohe? Bo lɛ baanyiɛ misɛɛ ni wɔtee. Bulɔ lɛ kɛɛ akɛ, Tsulɔ lɛ yashɛ amɛŋɔɔ, shi ekuuu esɛɛ ebaaa dɔŋŋ. Kɛkɛ ni etsu okpɔŋɔnɔtalɔ ni ji enyɔ kɛtee. Beni eyashɛ amɛŋɔɔ lɛ, ekɛɛ, Bɔ ni maŋtsɛ kɛɛ nɛ, Hejɔlɛ sane nyɛkɛba lo? Ni Yehu to he akɛ, Mɛni hejɔlɛ sane kɔɔ yɛ ohe? Bo lɛ baanyiɛ misɛɛ ni wɔtee. Bulɔ lɛ kɛɛ ekoŋŋ akɛ, Tsulɔ lɛ yashɛ amɛŋɔɔ, shi ekuuu esɛɛ ebaaa dɔŋŋ. Ni bulɔ lɛ kɛfata he akɛ, Shwiili lɛ fo ewoo tamɔ Yehu, Nimshi nabi lɛ shwiili fo ewoo, ejaakɛ ewoɔ shwiili foi tamɔ sɛkɛyelɔ. Kɛkɛ ni Yoram kɛɛ, Nyɛfea mishwiili lɛ klalo. Ni amɛfee eshwiili lɛ klalo, ni Yoram, Israel maŋtsɛ lɛ, kɛ Ahazia, Yuda maŋtsɛ lɛ, je kpo, ni mɔ fɛɛ mɔ ta eshwiili mli, ni amɛkɛ Yehu yakpe. Amɛyanina lɛ yɛ Nabot, Yezreelnyo lɛ shikpɔŋ lɛ nɔ. Beni Yoram na Yehu lɛ, ebi lɛ akɛ, Yehu, hejɔlɛ sane okɛba lo? Yehu here nɔ akɛ, Te baafee tɛŋŋ ni hejɔlɛ aba hu be abɔ ni ŋkunyaayeli kɛ wɔŋjamɔ ni onyɛ Yezebel bato shishi lɛ yɔɔ lolo lɛ? Kɛkɛ ni Yoram tsɔ ehe ni ejo foi, ni beni ejoɔ foi lɛ, ekɛɛ Ahazia akɛ, Ahazia, atsɔ wɔ akpa! Kɛkɛ ni Yehu kɔ egai lɛ, ni eŋɔ tsɛ Yoram kɔji ateŋ, ni gãi lɛ tsɔ Yoram tsui mli kɛje kpo, ni egbee eshwiili lɛ mli. Yehu kɛɛ esafoiatsɛ Bidkar akɛ, Wo lɛ otsɔ ofɔ Nabot, Yezreelnyo lɛ shikpɔŋ lɛ nɔ. Kaimɔ akɛ, mi kɛ bo fɛɛ ni tara shwiili mli kɛnyiɛ etsɛ Ahab sɛɛ, beni Yehowa ŋɔ nɛkɛ toigbalamɔ nɛɛ efɔ enɔ, ni ekɛɛ akɛ, Nabot lá ni afɔse ashwie shi, kɛ ebii lɛ hu alá ni afɔse ashwie shi, ni mina nyɛ lɛ hewɔ lɛ, mika mihe kita akɛ, mawo he nyɔmɔ yɛ nɛkɛ shikpɔŋ nɛɛ nɔŋŋ nɔ, Yehowa kɛɛ. No hewɔ lɛ, agbɛnɛ wo lɛ otsɔ ofɔ shikpɔŋ nɛɛ nɔ yɛ Yehowa wiemɔ lɛ naa. Agbe Yuda maŋtsɛ Ahazia. Beni Yuda maŋtsɛ Ahazia na nɔ ni eba lɛ, ejo foi kɛtsɔ Bet-Hagan gbɛ. Kɛkɛ ni Yehu tiu lɛ, ni ekɛɛ, Lɛ hu nyɛtsɛa lɛ gãi. Ni atsɛ lɛ gãi yɛ eshwiili lɛ mli yɛ Gur ŋmeŋme lɛ ni yɔɔ Ibleam masɛi lɛ he. Kɛkɛ ni ejo foi kɛtee Megido ni eyagbo yɛ jɛi. Ni etsuji lɛ wo egbonyo lɛ amɛwo shwiili lɛ mli, ni amɛkɛ lɛ ba Yerusalem, ni amɛbafu lɛ yɛ efuuhe lɛ yɛ etsɛmɛi lɛ amasɛi yɛ David maŋ lɛ mli. Ahazia bɔi maŋtsɛyeli yɛ Yuda yɛ Israel maŋtsɛ Yoram, Ahab bi lɛ, maŋtsɛyeli afi ni ji 11 lɛ nɔ. Agbe Maŋnyɛ Yezebel. Yehu ba Yezreel. Beni Yezebel nu he lɛ, edike ehiŋmɛii asɛɛ, ni ehɔ eyi fɛɛfɛo, ni eyabu samflɛ naa, ni eekwɛ gbɛjegbɛ lɛ nɔ. Beni Yehu bote maŋtsɛ we lɛ agbo lɛ mli lɛ, Yezebel bi akɛ, Zimri ni ogbe onuŋtsɔ, hejɔlɛ sane okɛba lo? Yehu wo ehiɛ nɔ ekwɛ samflɛ lɛ naa, ni ekɛɛ, Namɔ yɔɔ migbɛfaŋ? Namɔ? Ni piafoi enyɔ loo piafoi etɛ ko gbo amɛyi naa shi amɛkwɛ lɛ. Ni ekɛɛ, Nyɛwoa lɛ nyɛtsia nyɛfɔa shikpɔŋ. Kɛkɛ ni amɛwo lɛ amɛtswa shi, ni ela lɛ eko tsɛŋ eshwie gbogbo lɛ kɛ okpɔŋɔi lɛ ahe. Yehu kɛ eshwiili ni eta mli lɛ kɛ okpɔŋɔi lɛ tsɔ Yezebel gbonyo lɛ nɔ kɛho. Kɛkɛ ni Yehu bote maŋtsɛ we lɛ, ni eyaye nii, ni enu nɔ ko eshwie nɔ. Kɛkɛ ni ekɛɛ akɛ, Nyɛyakwɛa ni nyɛfua nɛkɛ yoo musumɔ nɛɛ, ejaakɛ maŋtsɛ biyoo ni. Ni amɛyiŋ amɛtee lɛ fuu. Shi amɛnaaa nɔ ko akɛ ja eyitso ŋoŋo kɛ enaji kɛ eniji kɔkɔi pɛ. Beni amɛku amɛsɛɛ amɛbabɔ Yehu amaniɛ lɛ, ekɛɛ akɛ, Yehowa wiemɔ ni etsɔ etsulɔ Elia, Tishbinyo lɛ nɔ ewie lɛ nɛ: Yezreel shikpɔŋ lɛ nɔ nɔŋŋ ni gbee baaye Yezebel loo yɛ. Ni Yezebel gbonyo baatsɔ tamɔ tumɔ nɔ wamɔ yɛ ŋa lɛ nɔ yɛ Yezreel shikpɔŋ lɛ nɔ, bɔ ni mɔ ko mɔ ko yooo lɛ ni eeekɛɛ akɛ Yezebel nɛ. Yitso 10. Agbe Maŋtsɛ Ahab shwiei. Ahab yɛ bihii 700 yɛ Samaria. No hewɔ lɛ, Yehu ŋmala woji, ni etsu akɛtee Samaria akɛyaha maŋ lɛ mli lumɛi lɛ kɛ onukpai lɛ kɛ Ahab bii lɛ atsɔselɔi lɛ akɛ: Amrɔ pɛ ni nɛkɛ wolo nɛɛ ashɛ nyɛdɛŋ lɛ, akɛni nyɛnuŋtsɔ bihii lɛ yɔɔ nyɛŋɔɔ, ni shwiilii kɛ okpɔŋɔi kɛ tawuu nii kɛ maŋ ni atswa gbogbo awo he hu yɔɔ nyɛdɛŋ lɛ, nyɛkwɛa nyɛnuŋtsɔ bihii lɛ ateŋ mɔ ni hi kɛ mɔ ni sa fe fɛɛ, koni nyɛŋɔ lɛ nyɛta etsɛ sɛi lɛ nɔ, ni nyɛwu kɛhere nyɛnuŋtsɔ we lɛ. Shi Samaria lumɛi lɛ she gbeyei naakpa diɛŋtsɛ, ni amɛkɛɛ, Naa, Maŋtsɛ Yoram kɛ Maŋtsɛ Ahazia nyɛɛɛ ehiɛ adamɔ. Te wɔɔfee tɛŋŋ ni wɔɔnyɛ ehiɛ wɔdamɔ hu? No hewɔ lɛ, mɔ ni kwɛɔ maŋtsɛ we lɛ kɛ mɔ ni kwɛɔ maŋ lɛ kɛ bii lɛ atsɔselɔi lɛ hu tsu Yehu ŋɔɔ akɛ, Otsuji ji wɔ, ni nɔ fɛɛ nɔ ni okɛɛ wɔ lɛ, wɔɔfee. Wɔwooo mɔ ko mɔ ko maŋtsɛ. Nɔ fɛɛ nɔ ni hi yɛ ohiɛ lɛ, feemɔ kɛkɛ. Kɛkɛ ni Yehu ŋma wolo ni ji enyɔ eyaha amɛ akɛ, Kɛji nyɛyɛ migbɛfaŋ, ni nyɛfee klalo akɛ nyɛaabo migbee toi lɛ, no lɛ nyɛŋɔa nyɛnuŋtsɔ bihii lɛ ayitsei, ni nyɛkɛbahaa mi yɛ Yezreel wɔ aaafee nɛkɛ be mli pɛpɛɛpɛ. Maŋtsɛ bihii 700 lɛ, maŋ lɛ mli lumɛi lɛ ni tsɔseɔ amɛ lɛ aŋɔɔ amɛyɔɔ. Beni wolo lɛ bashɛ amɛdɛŋ lɛ, amɛmɔmɔ maŋtsɛ bihii 700 lɛ, ni amɛgbe amɛ fɛɛ, ni amɛŋɔ amɛyitsei lɛ amɛwo kɛntɛŋi amli, ni amɛtsu akɛyaha Yehu yɛ Yezreel. Beni bɔfo bakɛɛ lɛ akɛ, akɛ maŋtsɛ bihii lɛ ayitsei lɛ eba lɛ, Yehu fã akɛ, Nyɛtoa yitsei lɛ kui enyɔ yɛ agbo lɛ naa kɛyashi leebi. Ni leebi lɛ, Yehu je kpo ebadamɔ shi yɛ agbo lɛ naa, ni ekɛɛ mɛi ni yɔɔ jɛi lɛ akɛ, Naa, sɔkoteree nyɛ! Mi ji mɔ ni tee minuŋtsɔ yi nɔ apam, ni migbe lɛ. Shi namɔ gbegbee mɛnɛɛmɛi nɛɛ fɛɛ hu? Agbɛnɛ, nyɛnaa nyɛlea akɛ Yehowa wiemɔ ni ewie yɛ Ahab we lɛ he lɛ, emli ekome folo efeŋ yaka, ejaakɛ Yehowa efee nɔ ni etsɔ etsulɔ Elia nɔ ewie lɛ. No hewɔ lɛ, Yehu gbe mɛi fɛɛ ni shwɛ yɛ Ahab we lɛ mli yɛ Yezreel lɛ, egbɔmɛi wuji lɛ, kɛ eshieŋtsɛmɛi lɛ, kɛ esɔfoi lɛ fɛɛ kɛyashi beyinɔ ni eshwɛɛɛ emɔ ko mɔ ko. Agbe Maŋtsɛ Ahazia wekumɛi. Yehu shi Yezreel ni eyiŋ kɛmiiya Samaria. Ni be ni eshɛ he ko ni atsɛɔ jɛi Tookwɛlɛ Atoo hetsɔi kuu he lɛ, Yehu na Maŋtsɛ Ahazia wekumɛi lɛ ekomɛi yɛ jɛi ni ebi amɛ akɛ, Namɛi ji nyɛ? Amɛto he akɛ, Ahazia wekumɛi ji wɔ, ni wɔmiiya wɔyasara maŋtsɛ bihii lɛ kɛ odehei krokomɛi lɛ. Kɛkɛ ni Yehu kɛɛ akɛ, Nyɛmɔmɔ amɛhiɛkãalɔi. Ni amɔmɔ amɛhiɛkãalɔi, ni amɛgbe amɛ yɛ too hetsɔi kuu hebuu lɛ he, hii 42,000, ni eshwɛɛɛ amɛteŋ mɔ ko mɔ ko. Agbe Ahab weku ni eshwɛ fɛɛ. Ni be ni eje jɛi eŋɔ shwie nɔ lɛ, ena Yehonadab, Rekab bi lɛ, ni eeba ni ekɛ lɛ abakpe. Yehu ŋa lɛ, ni ekɛɛ lɛ akɛ, Ani otsui mli tse ha mi tamɔ bɔ ni mitsui mli tse ha bo lɛ? Ni Yehonadab ha lɛ hetoo akɛ, Hɛɛ, nakai ni. Yehu kɛɛ lɛ akɛ, Kɛji nakai ni lɛ, no lɛ taa midɛŋ. Kɛkɛ ni etɛ edɛŋ, kɛkɛ ni Yehu ha ekɔ shwiili lɛ kɛba eŋɔɔ. Yehu kɛɛ lɛ akɛ, Ha ni wɔtee, koni oyakwɛ bɔ ni miyeɔ Yehowa he awuŋa mihaa. Kɛkɛ ni Yehu ha eta shwiili lɛ mli. Beni Yehu shɛ Samaria lɛ, Yehu gbe Ahab weku fɛɛ ni eshwɛ lɛ yɛ Samaria, ni eshiii mɔ kome nɛkɛ, tamɔ bɔ ni Yehowa tsɔ Elia nɔ ewie lɛ. Agbe mɛi ni jaa Baal lɛ. Kɛkɛ ni Yehu bua Samaria maŋ muu lɛ fɛɛ naa kɛkpe, ni ekɛɛ amɛ akɛ, Ahab sɔmɔ Baal fioo ko kɛkɛ, shi Yehu baasɔmɔ lɛ jogbaŋŋ kɛwula shi. No hewɔ lɛ, agbɛnɛ nyɛyakpea Baal gbalɔi lɛ fɛɛ kɛ esɔfoi lɛ fɛɛ kɛ esɔɔlɔi lɛ fɛɛ nyɛbahaa mi. Akashwɛ mɔ ko, ejaakɛ miyɛ afɔle wulu ko ni mibaashã maha Baal. Mɔ fɛɛ mɔ ni baaa lɛ, eyi naŋ wala. Shi ŋaa Yehu tsɔɔ bɔ ni afee ni ekpata Baal sɔɔlɔi lɛ ahiɛ. Kɛkɛ ni Yehu kɛɛ akɛ, Nyɛtoa gbijurɔ wulu ko ni akɛja Baal. No hewɔ lɛ ato gbi lɛ, ni Yehu kɛ wiemɔ tsu akɛtee Israel shikpɔŋ lɛ nɔ fɛɛ, ni Baal jalɔi lɛ fɛɛ ba, ni eshwɛɛɛ mɔ ko mɔ ko ni baaa. Ni amɛ fɛɛ amɛba Baal we lɛ, ni Baal we lɛ yi obɔ tɔ. Ni Yehu fa mɔ ni kwɛɔ jamɔ atadei lɛ anɔ lɛ akɛ, Yajie atadei oha Baal jalɔi lɛ fɛɛ. Ni eyajie atadei lɛ ebaha amɛ. Kɛkɛ ni Yehu kɛ Yehonadab, Rekab bi lɛ, bote Baal we lɛ mli, ni ekɛɛ Baal jalɔi lɛ akɛ, Nyɛkwɛa ni ahia, ni Yehowa jalɔi lɛ ateŋ mɔ ko mɔ ko akabafutu nyɛ yɛ biɛ, akɛ ja nyɛ Baal jalɔi lɛ kɛkɛ. Kɛkɛ ni Yehu kɛ Yehonadab tee koni amɛyashã afɔlei kɛ shãa afɔlei amɛha Baal. Shi Yehu eŋɔ hii 80 eto kpo lɛ nɔ, ni ekɛɛ, Kɛji nyɛha hii ni mikɛbawo nyɛteŋ nɛɛ ateŋ mɔ ko jo foi lɛ, no lɛ mɔ ni ha ejo foi lɛ kɛ ewala baatse. Ni eba mli akɛ, beni ashã shãa afɔle lɛ agbe naa lɛ, Yehu kɛɛ bulɔi lɛ kɛ asafoiatsɛmɛi lɛ akɛ, Nyɛyaa ni nyɛyagbea amɛ, nyɛkahaa mɔ ko mɔ ko miije kpo. Ni amɛgbe amɛ, ni bulɔi lɛ kɛ asraafoi lɛ hole amɛ, ni amɛtsiri amɛ amɛshwie kpo lɛ nɔ, kɛkɛ ni amɛyiŋ amɛtee Baal we lɛ pia mli. Ni amɛyahole Baal we lɛ amagai lɛ kɛje kpo, ni amɛyashã. No hewɔ lɛ, amɛkumɔ Baal amagai lɛ amɛshwie shi, ni amɛsaa amɛkumɔ Baal we lɛ diɛŋtsɛ hu amɛshwie shi, ni amɛkɛ Baal we lɛ fee kuŋtso kɛbashi ŋmɛnɛ. Nɛkɛ Yehu fee ni ekpata Baal hiɛ yɛ Israel. Shi Yehu efɔɔɔ tsinabi amaga ni Yeroboam, Nebat bi lɛ kɛma Betel kɛ Dan ni ekɛtɔtɔ Israel nane lɛ jamɔ. Ni Yehowa kɛɛ Yehu akɛ, Ofee jogbaŋŋ kɛ feemɔ ni ofee nii ni sa mihiɛ, ni ofee Ahab we lɛ bɔ ni yɔɔ mitsui mli fɛɛ lɛ hewɔ lɛ, oshwiei aaata Israel sɛi lɛ nɔ kɛyashi yinɔ ni ji ejwɛ lɛ nɔ. Shi kɛlɛ, Yehu ediii sɛɛ ni eye Yehowa Israel Nyɔŋmɔ lɛ mla lɛ nɔ kɛ etsui muu lɛ fɛɛ. Efɔɔɔ eshai ni Yeroboam fee ni ekɛtɔtɔ Israel nane lɛ feemɔ. Yehu gbele. Nakai be lɛ mli Yehowa ha Israel shikpɔŋ lɛ da lɛ nɔ bɔi gbɔmɔ. Hazael ni jɛ Siria lɛ ye Israel shikpɔŋ lɛ fɛɛ nɔ, kɛjɛ Yordan faa lɛ he bokagbɛ aahu kɛtee wuoyigbɛ maŋ ko ni atsɛɔ lɛ Aroer ni yɔɔ Arnon faa lɛ he lɛ he. No ji Gilead kɛ Bashan shikpɔji lɛ, he ni Gadbii kɛ Rubenbii kɛ boka Manasebii lɛ yɔɔ lɛ. Shi Yehu he saji ni eshwɛ lɛ, kɛ nibii fɛɛ ni efee, kɛ ekãa fɛɛ ni efee lɛ, aŋma yɛ Israel maŋtsɛmɛi ayinɔ saji awolo lɛ mli. Yehu gbo ni afu lɛ yɛ Samaria, ni ebi Yehoahaz baye maŋtsɛ yɛ esɛɛ. Ni afii abɔ ni Yehu ye Israel maŋtsɛ yɛ Samaria lɛ ji afii 28. Yitso 11. Yuda maŋnyɛ Atalia. Agbɛnɛ, beni Ahazia nyɛ Atalia na akɛ ebi lɛ egbo lɛ, ete shi ni ekpata maŋtsɛ shwiei lɛ fɛɛ ahiɛ. Shi Ahazia bi Yoash pɛ ji mɔ ni he je mli. Kulɛ abaagbe lɛ hu kɛ mɛi krokomɛi lɛ. Shi moŋ enyɛkwɛ ni ji Yehosheba, ni ji maŋtsɛ Yehoram biyoo, kɛ Ahazia nyɛmiyoo lɛ here eyiwala. Yehosheba ju shi ni emɔ Yoas kɛ efufɔhalɔ lɛ, ni ekɛ amɛ yatee sɛɛ tsu ko mli yɛ sɔlemɔwe lɛ koni Atalia akana lɛ ni egbe lɛ. Ni Yehosheba ŋɔ lɛ eyatee yɛ Yehowa we lɛ afii ekpaa, be mli ni Atalia yeɔ maŋnyɛ yɛ shikpɔŋ lɛ nɔ lɛ. Shi afi ni ji kpawo lɛ nɔ lɛ, osɔfo Yehoiada tsu atee ni ayaŋɔ maŋtsɛ hebulɔi lɛ kɛ maŋtsɛ we lɛ hebulɔi lɛ abaha lɛ yɛ Yehowa we lɛ. Ni ekɛ amɛ kpaŋ, ni eha amɛkã lɛ kitã yɛ Yehowa we lɛ, ni eŋɔ maŋtsɛbi lɛ etsɔɔ amɛ. Ni efã amɛ akɛ, Bɔ ni nyɛfee nɛ: Nyɛteŋ mɛi ni baabɔi amɛnitsumɔ yɛ hejɔɔmɔ gbi lɛ nɔ lɛ, amlijaa etɛ mli ekome afee maŋtsɛ we lɛ hebulɔi, ni mlijaa etɛ mli ekome hu ahi Sur agbo lɛ naa, ni mlijaa etɛ mli ekome lɛ hu ahi agbo ni yɔɔ bulɔi lɛ asɛɛ lɛ naa, koni nyɛbu maŋtsɛ we lɛ he, ni nyɛfã he. Shi nyɛteŋ asafokui enyɔ lɛ ateŋ mɛi ni eyaŋ nitsumɔ yɛ hejɔɔmɔ gbi lɛ nɔ lɛ, amɛji mɛi ni amɛbu maŋtsɛ lɛ he yɛ Yehowa we lɛ. Ni nyɛbɔlea maŋtsɛ Yoas he kɛkpe. Mɔ fɛɛ mɔ ahiɛ etawuu nii yɛ edɛŋ, ni mɔ fɛɛ mɔ ni aaabɛŋkɛ tabilɔi akuu lɛ agbe lɛ. Ni kɛ maŋtsɛ lɛ miije kpo jio, eeba shia jio, nyɛhia ehe. Ni asafoiatsɛmɛi lɛ fee bɔ ni osɔfo Yehoiada fã amɛ lɛ pɛpɛɛpɛ, ni amɛteŋ mɔ fɛɛ mɔ ŋɔ ewebii ni baaa nitsumɔ yɛ hejɔɔmɔ gbi lɛ nɔ lɛ, kɛ mɛi ni kpaa nitsumɔ yɛ hejɔɔmɔ gbi lɛ nɔ lɛ, ni amɛba osɔfo Yehoiada ŋɔɔ. Ni osɔfo lɛ ekɔlɔ akpɔi kɛ tsɛŋi ni ji maŋtsɛ David nii ni yɔɔ Yehowa we lɛ eha mɛi ohahai anɔ asafoiatsɛmɛi lɛ. Ni bulɔi lɛ ateŋ mɔ fɛɛ mɔ hiɛ etawuu nii yɛ edɛŋ, ni amɛdamɔ shi kɛjɛ maŋtsɛ we lɛ wuoyigbɛ aahu kɛtee maŋtsɛ we lɛ kooyigbɛ, kɛbɔle afɔleshaa latɛ lɛ, kɛ maŋtsɛ we lɛ he kɛkpe, koni amɛbu maŋtsɛ lɛ he. Kɛkɛ ni Yehoiada jie maŋtsɛ bi Yoas lɛ kɛje kpo, ni ekɛ maŋtsɛ akekre lɛ fi lɛ, ni eŋɔ kpaŋmɔ wolo ni maŋtsɛyeli he mlai yɔɔ mli lɛ ewo edɛŋ, ni amɛwo lɛ maŋtsɛ, ni amɛfɔ lɛ mu, ni maŋbii lɛ tswatswaa amɛdɛŋ, ni amɛkɛɛ, Maŋtsɛ yi ana wala. Beni maŋnyɛ Atalia nu bulɔi lɛ kɛ maŋbii lɛ ahoofeemɔ lɛ he lɛ, eba maŋbii lɛ aŋɔɔ yɛ Yehowa we lɛ. Beni eyakwɛ lɛ, naa maŋtsɛ hee lɛ damɔ sɔlemɔwe lɛ agbo lɛ naa akulanshiŋi lɛ he, bɔ ni ji gbɛnaa lɛ. Ni asafoiatsɛmɛi lɛ kɛ tɛtrɛmantrɛ kpãlɔi yɛ maŋtsɛ lɛ masɛi, ni shikpɔŋ lɛ nɔ bii fɛɛ miinya, ni amɛmiikpã tɛtrɛmantrɛ. Kɛkɛ ni Atalia gbala ehe atade, ni ebolɔ ekɛɛ akɛ, Maŋ jwaa sane nɛ, maŋ jwaa sane nɛ! Kɛkɛ ni osɔfo Yehoiada fã asraafoi ohahai anɔ asafoiatsɛmɛi lɛ, ni ekɛɛ amɛ akɛ, Nyɛkɛ Atalia ajea asraafoi lɛ ateŋ kɛyaa, ni mɔ fɛɛ mɔ ni aaanyiɛ esɛɛ ni aaaba lɛ shɔmɔ lɛ, nyɛgbea lɛ. Ejaakɛ osɔfo lɛ ekɛɛ akɛ, Akagbe lɛ yɛ Yehowa we lɛ. No hewɔ lɛ, amɛmɔ lɛ, ni amɛkɛ lɛ tsɔ Okpɔŋɔi Agbo lɛ mli kɛmiiya maŋtsɛ we lɛ, shi jɛi amɛgbe lɛ yɛ. Yehoiada tsake nibii ahiɛ. Ni osɔfo Yehoiada ha maŋtsɛ Yoas kɛ maŋbii lɛ kɛ Yehowa kpaa akɛ amɛbaaba amɛjeŋ akɛ Yehowa maŋ. Ni eha maŋtsɛ lɛ kɛ maŋ lɛ hu kpaa. Kɛkɛ ni maŋbii lɛ fɛɛ yiŋ ni amɛyabote Baal we lɛ, ni amɛkumɔ Baal we lɛ amɛshwie shi. Baal afɔleshaa latɛi lɛ kɛ emagai lɛ, amɛkumɔ amɛ dukuduku. Ni Matan, ni ji Baal osɔfo lɛ, amɛgbe lɛ yɛ afɔleshaa latɛ lɛ hiɛ. Kɛkɛ ni osɔfo Yehoiada to gbɛjianɔ ni bulɔi abu Yehowa we lɛ he. Kɛkɛ ni lɛ kɛ asafoiatsɛmɛi lɛ, kɛ maŋtsɛ hebulɔi lɛ, kɛ maŋtsɛ we lɛ hebulɔi lɛ, kɛ maŋbii lɛ fɛɛ ŋɔ maŋtsɛ lɛ kɛkpeleke shi kɛjɛ Yehowa we lɛ, kɛtsɔ bulɔi agbo lɛ naagbɛ lɛ nɔ kɛba maŋtsɛ we lɛ, ni amɛha eyata maŋtsɛ sɛi lɛ nɔ. Akɛni agbe Atalia kɛ klante yɛ maŋtsɛ we lɛ hewɔ lɛ, maŋ lɛ mli jɔ, ni maŋbii lɛ fɛɛ na miishɛɛ. Yoas baye maŋtsɛ yɛ Yuda be ni eye afii 7. Yitso 12. Yuda maŋtsɛ Yoas. Israel maŋtsɛ Yehu maŋtsɛyeli yinɔ afi ni ji kpawo lɛ nɔ lɛ, ni Yoas bɔi maŋtsɛyeli yɛ Yuda. Eye maŋtsɛ afii 40 yɛ Yerusalem. Enyɛ gbɛi ji Zibia, ni jɛ Beersheba lɛ. Yoas fee nɔ ni ja yɛ Yehowa hiɛ be abɔ fɛɛ ni ehi shi lɛ, ejaakɛ osɔfo Yehoiada tsɔɔ lɛ nii. Shi kɛlɛ, jeŋbii ajamɔhei grɔŋŋi lɛ akumɔ ashwieee shi. Maŋbii lɛ kã he amɛmiishã afɔlei kɛ tsofakɛŋmai yɛ jɛi lolo. Yoas kɛɛ osɔfoi lɛ akɛ, Shika fɛɛ ni ajɔɔ nɔ ake ni akɛbaa Yehowa we lɛ, ni ji mɔ fɛɛ mɔ too ni sa akɛ ewo lɛ, kɛ shika fɛɛ shika ni mɔ ko jɛɔ etsui mli ekɛbaa Yehowa we lɛ, osɔfoi lɛ ateŋ mɔ fɛɛ mɔ ahe yɛ mɔ ni ele lɛ dɛŋ, koni amɛkɛsaa sɔlemɔwe lɛ hei ni ekumɔ lɛ, kɛ he fɛɛ he ni sa akɛ asaa lɛ. Shi eba mli akɛ, kɛbashi Yoas maŋtsɛyeli afi ni ji 23 lɛ nɔ fɛɛ lɛ, osɔfoi lɛ esako sɔlemɔwe lɛ hei ni ekumɔ lɛ eko eko kwraa lolo. No hewɔ lɛ, maŋtsɛ Yoas tsɛ osɔfo Yehoiada kɛ osɔfoi krokomɛi lɛ, ni ekɛɛ amɛ akɛ, Mɛɛba nyɛsaaa Yehowa we lɛ tsukoi lɛ? No hewɔ lɛ, agbɛnɛ nyɛkɛ shika ni nyɛheɔ lɛ akatoa dɔŋŋ, shi moŋ nyɛŋɔa nyɛhaa koni akɛsaa sɔlemɔwe lɛ. Osɔfoi lɛ kpɛlɛ nɔ akɛ amɛheŋ shika yɛ maŋbii lɛ adɛŋ dɔŋŋ, ni amɛsaŋ Yehowa we lɛ hu. Kɛkɛ ni osɔfo Yehoiada wo adeka ko, ni egbu enaa nɔ mli flɔ, ni ekɛ adeka lɛ ma afɔleshaa latɛ lɛ masɛi. Kɛji obote Yehowa we lɛ mli lɛ, adeka lɛ ye oninejurɔ gbɛ, ni osɔfoi ni kwɛɔ shinaa lɛ naa lɛ ŋɔɔ shika fɛɛ ni akɛbaa Yehowa we lɛ amɛwoɔ mli. Ni ebaa mli akɛ, be fɛɛ be kɛji amɛna akɛ shika lɛ efa yɛ adeka lɛ mli lɛ, maŋtsɛ lɛ woloŋmalɔ lɛ kɛ osɔfonukpa lɛ baa, ni amɛbakaneɔ shika ni ana yɛ Yehowa we lɛ, ni amɛbafimɔɔ shika lɛ amɛwoɔ kotokui amli. Kɛkɛ lɛ amɛtuɔ shika ni ana lɛ amɛwoɔ mɛi ni kwɛɔ Yehowa we lɛ nitsulɔi lɛ anɔ lɛ adɛŋ, ni amɛ hu amɛkɛwoɔ kapintafoi kɛ tsumalɔi ni tsuɔ nii yɛ Yehowa we lɛ anyɔmɔ. Ni akɛ eko woɔ bliglɛfoi kɛ tɛkolɔi nyɔmɔ, ni akɛ eko heɔ mplaŋi kɛ tɛ, ni akɛsaa Yehowa we lɛ tsukoi lɛ, ni akɛ eko woɔ nyɔmɔ ni abɔɔ yɛ shia lɛ saamɔ lɛ he. Shi shika ni akɛbaa Yehowa we lɛ, aŋɔɔɔ no eko akɛfeee Yehowa we lɛ jwiɛtɛi kai, la gbee nii, lala kai, tɛtrɛmantrɛ, aloo shika nii loo jwiɛtɛi nii krokomɛi. Shi akɛhaa mɛi ni tsuɔ nii lɛ, koni akɛsaa Yehowa we lɛ. Akɛni mɛi adɛŋ ni akɛ shika lɛ woɔ lɛ yeɔ anɔkwa hewɔ lɛ, ehe ehiaaa akɛ amɛbuɔ shika lɛ he akɔntaa ko. Shi shika ni anaa kɛjɛɔ sɔ̃ afɔle kɛ esha afɔle lɛ mli lɛ, akɛ nomɛi baaa Yehowa we lɛ, nomɛi lɛ osɔfoi lɛ anɔ ni. Nakai be lɛ mli lɛ, Siria maŋtsɛ Hazael fã ta kɛba, ni ekɛ Gat maŋ wulu lɛ bawu ni eŋɔ maŋ lɛ. Shi be ni Hazael jie ehiɛ eka Yerusalem lɛ, Yoas, Yuda maŋtsɛ lɛ, ŋɔ nibii krɔŋkrɔŋi fɛɛ ni etsɛmɛi Yehoshafat kɛ Yehoram kɛ Ahazia, ni ji Yuda maŋtsɛmɛi ni eho lɛ, ejɔɔ nɔ eke lɛ, kɛ lɛ diɛŋtsɛ enii krɔŋkrɔŋi lɛ, kɛ shika fɛɛ ni ana yɛ Yehowa we lɛ, kɛ maŋtsɛ we lɛ nitoohe lɛ hu, ni etsu akɛyaha Hazael, Siria maŋtsɛ lɛ. Kɛkɛ ni Hazael shi Yerusalem sɛɛ ni etee. Agbɛnɛ Yoas he saji kɛ nibii fɛɛ ni efee lɛ, aŋmala fɛɛ yɛ Yuda maŋtsɛmɛi ayinɔ saji awolo lɛ mli. Maŋtsɛ Yoas tsuji lɛ te shi, ni amɛkpaŋ eyinɔ, ni amɛgbe lɛ yɛ he ko ni atsɛɔ lɛ Milo lɛ, yɛ gbɛ ni atsɔɔ nɔ kɛyaa Sila lɛ nɔ. Mɛi ni tswaa lɛ nii ni egbo lɛ ji Yozakar, Shimet bi lɛ, kɛ Yehozabad, Shomer bi lɛ, ni amɛfu lɛ yɛ etsɛmɛi lɛ amasɛi yɛ David maŋ lɛ mli. Ni Yoas bi Amazia baye maŋtsɛ yɛ esɛɛ. Yitso 13. Israel maŋtsɛ Yehoahaz. Yuda maŋtsɛ Yoas, Ahazia bi lɛ yinɔ afi ni ji 23 lɛ nɔ lɛ, Yehoahaz, Yehu bi lɛ bɔi maŋtsɛyeli yɛ Samaria. Eye maŋtsɛ afii 17. Efee esha yɛ Yehowa hiɛ. Eshai ni Yeroboam, Nebat bi lɛ, ha Israel fee lɛ, nomɛi nɔŋŋ efee, ni efɔɔɔ feemɔ. Ni Yehowa mli wo Israel la, ni no hewɔ lɛ daa nɛɛ Yehowa tuɔ amɛ ewoɔ Siria maŋtsɛ Hazael kɛ ebi Ben-Hadad dɛŋ. Shi Yehoahaz kpa Yehowa fai, ni Yehowa bo lɛ toi, ejaakɛ Yehowa ena bɔ ni Siria maŋtsɛ lɛ haoɔ Israel ehaa lɛ. Kɛkɛ ni Yehowa jie herelɔ ko eha, koni ebakpɔ amɛ kɛjɛ Siriabii lɛ adɛŋ. No hewɔ lɛ Israelbii lɛ hi amɛshiai lɛ amli tamɔ tsutsu lɛ yɛ toiŋjɔlɛ mli. Shi kɛlɛ, amɛfɔɔɔ esha ni Yeroboam we lɛ fee ni no ha Israelbii fee esha lɛ, shi amɛka he amɛfee eshai lɛ lolo, ni Ashera amaga lɛ hu ma Samaria lolo. No hewɔ lɛ Yehoahaz lɛ, asraafoi pɛ ni shwɛ ha lɛ ji okpɔŋɔnɔtalɔi 50,000, kɛ tayaa shwiilii 10,000, kɛ nanenɔnyiɛlɔi 10,000. Ejaakɛ Siria maŋtsɛ lɛ epleneee Israelbii lɛ, ni efee amɛ munyɔmunyɔ tamɔ shikpɔŋ mlu. Yehoahaz he saji kɛ nibii ni efee kɛ ekãa ni efee lɛ aŋmala fɛɛ yɛ Israel maŋtsɛmɛi ayinɔ saji awolo lɛ mli. No hewɔ lɛ Yehoahaz gbo, ni afu lɛ yɛ etsɛmɛi lɛ afuuhe lɛ yɛ Samaria, ni ebi Yehoash baye maŋtsɛ yɛ esɛɛ. Israel maŋtsɛ Yehoash. Yuda maŋtsɛ Yoas yinɔ afi ni ji 37 lɛ nɔ lɛ, Yehoash bɔi Israel maŋtsɛyeli yɛ Samaria. Eye maŋtsɛ yɛ Samaria afii 16. Lɛ hu efee esha yɛ Yehowa hiɛ. Efɔɔɔ eshai ni Yeroboam, Nebat bi lɛ fee, ni no ha Israelbii fee esha lɛ, shi eka he efee eshai lɛ lolo. Ni Yoash he saji ni eshwɛ lɛ, kɛ nii fɛɛ ni efee, kɛ ekãa ni efee yɛ ta ni ekɛ Yuda maŋtsɛ Amazia wu lɛ mli lɛ, aŋma yɛ Israel maŋtsɛmɛi ayinɔ saji awolo lɛ mli. Ni Yoash gbo, ni ebi Yeroboam bata esɛi lɛ nɔ. Afu Yoash yɛ Samaria yɛ Israel maŋtsɛmɛi lɛ amasɛi. Elisha gbele. Agbɛnɛ, beni hela ni baagbe gbalɔ Elisha lɛ mɔ lɛ lɛ, Israel maŋtsɛ Yoash tee eŋɔɔ eyasra lɛ. Eyafo yɛ ehiɛ ekɛɛ akɛ, Mitsɛ, mitsɛ Israel hefalɔ kpele. Kɛkɛ ni Elisha kɛɛ lɛ akɛ, Kɔ gãi kɛ mlibii kɛba. Ni maŋtsɛ lɛ kɔ gãi kɛ emlibii kɛba eŋɔɔ. Kɛkɛ ni Elisha kɛɛ Israel maŋtsɛ lɛ akɛ, Ta gãi lɛ, ni eta. Ni Elisha ŋɔ eniji eshwie maŋtsɛ lɛ niji anɔ. Ni Elisha kɛɛ, Gbelemɔ bokãgbɛ samflɛ lɛ, ni egbele. Ni Elisha kɛɛ, Tsɛ̃, ni etsɛ̃ gãi lɛ. Kɛkɛ ni Elisha kɛɛ lɛ akɛ, Yehowa kunimyeli gãi mlibii kɛ Siria nɔ kunimyeli gãi mlibii nɛ. Ejaakɛ obaatswa Siriabii lɛ nii yɛ Afek kɛyashi beyinɔ ni oplene amɛ. Kɛkɛ ni Elisha tee nɔ ni ekɛɛ lɛ akɛ, Klɔmɔ gãi mlibii lɛ, tsirɛmɔ shikpɔŋ lɛ gãi, ni etsirɛ shii etɛ ni ekpa. Kɛkɛ ni Nyɔŋmɔ gbɔmɔ lɛ mli fu lɛ, ni ekɛɛ, Eji otsirɛ shii enumɔ loo shii ekpaa kulɛ, no lɛ obaatswa Siriabii lɛ nii aahu kɛyashi beyinɔ ni oplene amɛ. Shi enɛ lɛ shii etɛ pɛ obaaye Siriabii anɔ kunim. Kɛkɛ ni Elisha gbo ni afu lɛ. No sɛɛ lɛ Moab ojoyeli tai lɛ batua Israel shikpɔŋ lɛ yɛ nakai afi lɛ mli. Ni eba mli akɛ gbi ko beni amɛyaafu nuu ko lɛ, naa, amɛna ojoyeli ta ko. No hewɔ lɛ, amɛtsɛ nuu lɛ gbonyo amɛfɔ Elisha gbonyobu lɛ mli. Kɛkɛ ni amɛjo foi. Ni beni nuu lɛ gbonyo lɛ he yasa Elisha wui lɛ ahe pɛ, kɛkɛ ni gbonyo lɛ hiɛ tsɛ, ni ete shi edamɔ enaji anɔ. Israel kɛ Siria wu ta. Siria maŋtsɛ Hazael hao Israelbii yɛ Yehoahaz maŋtsɛyeli be mli fɛɛ. Shi kɛlɛ, Yehowa musuŋ tsɔ lɛ yɛ amɛhe, ni etse ehiɛ eha amɛ, yɛ ekpaŋmɔ ni ekɛ Abraham kɛ Yakob kɛ Isak ekpaŋ lɛ hewɔ, ni esumɔɔɔ akɛ ekpata amɛhiɛ, ejaakɛ ehiɛ kpako emaŋ Israel lɛ nɔ kɛbashi be nɛɛ. Beni Siria maŋtsɛ Hazael gbo lɛ, ebi Ben-Hadad baye maŋtsɛ yɛ esɛɛ. Kɛkɛ ni Israel maŋtsɛ Yehoash, Yehoahaz bi lɛ, ye Ben-Hadad, Israel bi lɛ nɔ kunim shii etɛ, ni eshɔ maji ni Hazael shɔ yɛ etsɛ Yehoahaz dɛŋ yɛ ta mli lɛ. Yitso 14. Yuda maŋtsɛ Amazia. Israel maŋtsɛ Yehoash yinɔ afi ni ji enyɔ lɛ nɔ lɛ, Yoash bi Amazia bɔi maŋtsɛyeli yɛ Yuda. Beni ebɔi maŋtsɛyeli lɛ, no mli lɛ eye afii 25. Eye maŋtsɛ afii 29 yɛ Yerusalem. Enyɛ gbɛi ji Yehoadin ni jɛ Yerusalem lɛ. Efee Yehowa suɔmɔnaa nii, kɛlɛ etamɔɔɔ David mɔseshi mli ni ejɛ lɛ. Bɔ ni etsɛ Yoash fee lɛ, nakai nɔŋŋ efee. Ekumɔɔɔ wɔŋjamɔhei grɔŋŋi lɛ eshwieee shi. Maŋbii lɛ miisha afɔlei kɛ tsofakɛŋmai yɛ hei grɔŋŋi lɛ lolo. Ni eba mli akɛ, beni Amazia maŋtsɛyeli he shi lɛ, emɔmɔ tsuji ni gbe etsɛ maŋtsɛ lɛ ni egbe amɛ. Shi mɛi ni gbe etsɛ lɛ abii lɛ, egbeee amɛ, ejaakɛ edamɔ Yehowa mla ni ewo yɛ Mose wolo lɛ mli akɛ, akagbe fɔlɔi yɛ amɛbii atɔmɔi ahewɔ, ni asaŋ akagbe bii hu yɛ amɛtsɛmɛi atɔmɔi ahewɔ. Shi moŋ, mɔ fɛɛ mɔ lɛ, efɔŋ ni eefee lɛ, no he gbele lɛ diɛŋtsɛ egbo. Amazia gbe Edombii asraafoi 10,000 yɛ ŋoo jɔɔ lɛ mli, ni eŋɔ Sela maŋ wulu lɛ yɛ ta mli, ni ewo lɛ Yokteel kɛbashi ŋmɛnɛ. No mli Amazia tsu bɔfoi kɛtee Israel maŋtsɛ Yehoash, Yehu bi Yehoahaz bi lɛ bi, ŋɔɔ eyatsɛ lɛ ŋa nɔ akɛ, Ba ni wɔkpe nuu kɛ nuu. Shi Israel maŋtsɛ Yehoash tsu ayakɛɛ Yuda maŋtsɛ Amazia akɛ, Naa, gbi ko lɛ ŋmeitso ko ni yɔɔ Lebanon tsu ayakɛɛ tsenedrutso ni yɔɔ Lebanon akɛ, Ŋɔɔ obiyoo lɛ oha mibinuu lɛ gbala. Ni ŋaŋ kooloo ko ni yɔɔ Lebanon lɛ baho, ni amɛbanaanaa ŋmeitso lɛ nɔ. Ogbe Edombii hewɔ lɛ no eha owo ohe nɔ. Okɛ no ashwã, shi okɛ no awa owe lɛ. Mɛɛba oshweɔ ohiɛ kpatamɔ he, koni bo okɛ Yuda fɛɛ hiɛ akpata nɛɛ? Shi Amazia booo toi. No hewɔ lɛ Israel maŋtsɛ Yehoash fã kɛtee, ni ekɛ Yuda maŋtsɛ Amazia yakpe hiɛ kɛ hiɛ yɛ ta mli, yɛ Bet-Shemesh ni yɔɔ Yuda nɔ mli lɛ. Israel ta lɛ ye Yuda ta lɛ nɔ, ni mɔ fɛɛ mɔ jo foi kɛtee ewe. Ni Israel maŋtsɛ Yehoash mɔɔ Yuda maŋtsɛ Amazia yɛ Bet-Shemesh, ni eŋɔ lɛ nom. Ni eba Yerusalem, ni ebakumɔ Yerusalem gbogboi lɛ, kɛjɛ Efraim agbo lɛ naa kɛyashi Koŋ agbo lɛ naa, ni ekɛ lɛ ji ninetalɔi 400. Ni eloo shika kɛ jwiɛtɛi fɛɛ kɛ nibii fɛɛ ni ana yɛ Yehowa we lɛ kɛ maŋtsɛ we lɛ nitoohe lɛ kɛ nomii hu kɛku esɛɛ kɛtee Samaria. Yehoas he saji ni eshwɛ lɛ kɛ nii ni efee lɛ kɛ ekãa ni efee kɛ bɔ ni ekɛ Yuda maŋtsɛ Amazia wu eha lɛ, aŋma fɛɛ yɛ Israel maŋtsɛmɛi ayinɔ saji awolo lɛ mli. Ni Yehoash gbo ni afu lɛ yɛ Samaria yɛ Israel maŋtsɛmɛi afuuhe lɛ. Ni ebi Yeroboam baye maŋtsɛ yɛ esɛɛ. Yuda maŋtsɛ Amazia gbele. Israel maŋtsɛ Yehoash gbele sɛɛ lɛ, Yuda maŋtsɛ Amazia hi shi eye maŋtsɛ afii 15. Maŋtsɛ Amazia he saji ni eshwɛ lɛ aŋma fɛɛ yɛ Yuda maŋtsɛmɛi ayinɔ saji awolo lɛ mli. Atee Amazia yinɔ apam koni agbe lɛ yɛ Yerusalem. No hewɔ lɛ ejo foi etee Lakish maŋ wulu lɛ mli. Shi ehenyɛlɔi lɛ tiu lɛ kɛtee Lakish, ni ayagbe lɛ yɛ jɛi. Ni awo egbonyo lɛ afɔ̃ okpɔŋɔi anɔ. ni abafu lɛ yɛ Yerusalem yɛ etsɛmɛi afuuhe lɛ yɛ David maŋ lɛ mli. Ni Yuda maŋ muu lɛ fɛɛ ŋɔ Azaria, ni amɛwo lɛ maŋtsɛ yɛ etsɛ Amazia sɛɛ. Azaria ye Elat nɔ kunim, ni ekpɔ̃ maŋ lɛ eha Yuda yɛ etsɛ Amazia gbele sɛɛ. Israel maŋtsɛ Yeroboam ni ji enyɔ lɛ. Yuda maŋtsɛ Amazia, Yoash bi lɛ, yinɔ afi ni ji 15 lɛ nɔ lɛ, Yeroboam, Israel maŋtsɛ Yehoash bi lɛ, baye maŋtsɛ yɛ Samaria, ni eye maŋtsɛ afii 41. Ni efee efɔŋ yɛ Yehowa hiɛ, ni efɔɔɔ eshai ni Yeroboam, Nebat bi lɛ fee, ni no ha Israelbii fee esha lɛ. Lɛ eha Israel husui lɛ shɛ amɛdɛŋ ekoŋŋ, kɛjɛ Labot Hamat ni yɔɔ kooyigbɛ lɛ kɛyashi ŋa kplene lɛ nɔ ŋoo ŋshɔ lɛ naa, tamɔ bɔ ni Yehowa, Israel Nyɔŋmɔ lɛ, tsɔ etsulɔ Yona, Amitai bi gbalɔ ni jɛ Gat-Hefer lɛ nɔ ewie lɛ. Ejaakɛ Yehowa na akɛ Israel amanehulu ni ena lɛ naa wa naakpa, ni mɔ ko mɔ ko kwraa bɛ ni ji nyɔŋ aloo mɔ ni hiɛ ehe ni aaaye abua Israel. Shi akɛni Yehowa ekɛko akɛ eegbe Israel gbɛi yɛ ŋwɛi shishi nɛɛ hewɔ lɛ, etsɔ Yeroboam, Yoash bi lɛ nine nɔ ehere amɛyiwala. Agbɛnɛ, Yeroboam he saji ni eshwɛ lɛ, kɛ nibii fɛɛ ni efee, kɛ ekãa ni efee, kɛ bɔ ni ewu wui tai, kɛ bɔ ni eshɔ Damasko kɛ Hamat lɛ, aŋmala fɛɛ yɛ Israel maŋtsɛmɛi ayinɔ saji awolo lɛ mli. Yeroboam gbo, ni afu lɛ yɛ Israel maŋtsɛmɛi afuuhe lɛ, ni ebi Zakaria baye maŋtsɛ yɛ esɛɛ. Yitso 15. Yuda maŋtsɛ Uzia. Israel maŋtsɛ Yeroboam yinɔ afi ni ji 27 lɛ nɔ lɛ, Yuda maŋtsɛ Amazia bi Azaria, mɔ ni gbɛi kroko ji Uzia lɛ baye maŋtsɛ yɛ Yuda. Enyɛ gbɛi ji Yekolia, ni jɛ Yerusalem lɛ. Eye afii 16 beni ebabɔi maŋtsɛyeli lɛ, ni eye maŋtsɛ afii 52 yɛ Yerusalem. Ni Azaria fee nɔ ni ja yɛ Yehowa hiɛ, tamɔ bɔ ni etsɛ Amazia fee lɛ pɛpɛɛpɛ. Kɛlɛ, ekumɔɔɔ jamɔhei ni yɔɔ hei grɔŋŋi lɛ eshwieee shi. Maŋbii lɛ kã he amɛmiishã afɔlei kɛ tsofatsɛmɛi yɛ jamɔhei ni yɔɔ hei grɔŋŋi lɛ lolo. Ni Yehowa kɛ hela fɔŋ piŋ maŋtsɛ Amazia, ni eye gbiti kɛyashi egbele gbi. Aŋmɛɛɛ lɛ gbɛ koni ehi maŋtsɛ we lɛ mli, ni maŋtsɛ Azaria bi Yotam kwɛ maŋtsɛ lɛ sɛɛ akɛ maŋtsɛ yɛ maŋtsɛ we lɛ ni eye maŋ lɛ nɔ. Agbɛnɛ Azaria he saji ni eshwɛ lɛ, kɛ nii fɛɛ ni efee lɛ, aŋmala fɛɛ yɛ Yuda maŋtsɛmɛi lɛ ayinɔ saji awolo lɛ mli. Ni Azaria gbo, ni afu lɛ yɛ eblematsɛmɛi lɛ afuuhe lɛ yɛ Yerusalem, kɛkɛ ni ebi Yotam baye maŋtsɛ yɛ esɛɛ. Israel maŋtsɛ Zakaria. Yuda maŋtsɛ Azaria yinɔ afi ni ji 38 lɛ nɔ lɛ, Zakaria baye Israel nɔ maŋtsɛ yɛ Samaria nyɔji ekpaa. Zakaria efɔɔɔ eshai ni Nebat bi Yeroboam fee ni no ha Israelbii lɛ fee esha lɛ. Ni Yabesh bi Shalum tee maŋtsɛ Zakaria yinɔ apam, ni etswa lɛ nɔ ni egbe lɛ yɛ maŋ hiɛ, kɛkɛ ni ebaye maŋtsɛ yɛ esɛɛ. Agbɛnɛ Zakaria he saji ni eshwɛ lɛ, naa, aŋma yɛ Israel maŋtsɛmɛi ayinɔ saji awolo lɛ mli. Belɛ wiemɔ ni Yehowa kɛ Yehu wie akɛ oshwiei lɛ aaata Israel sɛi lɛ nɔ lɛ, na ba mli. Israel maŋtsɛ Shalum. Yabesh bi Shalum baye maŋtsɛ yɛ Israel yɛ Yuda maŋtsɛ Azaria yinɔ afi ni ji 39 lɛ nɔ, ni eye maŋtsɛ nyɔɔŋ kome yɛ Samaria. Gadi bi Menahem yiŋ kɛjɛ Tirza kɛba Samaria, ni ebatswa Yabesh bi Shalum nɔ yɛ Samaria, ni egbe lɛ, kɛkɛ ni eye maŋtsɛ yɛ esɛɛ. Agbɛnɛ Shalum he saji ni eshwɛ lɛ kɛ apam ni etee lɛ, naa, aŋma yɛ Israel maŋtsɛmɛi ayinɔ saji awolo lɛ mli. Beni Menahem jɛ Tirza eyaa lɛ, eyatswa Tapua kɛ mɛi fɛɛ ni yɔɔ mli kɛ ekpokpaa nɔ bii fɛɛ nii, ejaakɛ amɛŋmɛɛɛ amɛmaŋ lɛ he amɛhaaa lɛ. No hewɔ lɛ, etswa amɛ nii, ni emliye hɔlɔi lɛ egbalagbalai amɛmli. Israel maŋtsɛ Menahem. Yuda maŋtsɛ Azaria yinɔ afi ni ji 39 lɛ nɔ lɛ, Gadi bi Menahem babɔi Israel nɔ maŋtsɛyeli, ni eye maŋtsɛ afii 10 yɛ Samaria. Shi efɔɔɔ eshai ni Nebat bi Yeroboam fee, ni no ha Israelbii lɛ fee esha lɛ feemɔ. Asiria maŋtsɛ Tiglat-Pileser batua Israel, ni Menahem ha Tiglat-Pileser jwiɛtɛi talentai 1000, koni ewa lɛ ni ehɛ maŋtsɛyeli lɛ ama shi yɛ Israel. Menahem tsu Israelbii lɛ too niiatsɛmɛi wuji lɛ ateŋ mɔ fɛɛ mɔ ha jwiɛtɛi shekeli 50 ni akɛha Tiglat-Pileser, Asiria maŋtsɛ lɛ. No hewɔ lɛ Asiria maŋtsɛ lɛ ku esɛɛ, ni etuaaa Israel shikpɔŋ lɛ dɔŋŋ. Agbɛnɛ Menahem he saji ni eshwɛ lɛ, kɛ nibii fɛɛ ni efee lɛ, aŋmala fɛɛ yɛ Israel maŋtsɛmɛi ayinɔ saji awolo lɛ mli. Menahem gbo, ni afu lɛ yɛ etsɛmɛi lɛ amasɛi, ni ebi Pekahia baye maŋtsɛ yɛ esɛɛ. Israel maŋtsɛ Pekahia. Yuda maŋtsɛ Azaria yinɔ afi ni ji 50 lɛ nɔ lɛ, Menahem bi Pekahia bɔi Israel nɔ maŋtsɛyeli, ni eye maŋtsɛ afii enyɔ yɛ Samaria. Efee efɔŋ yɛ Yehowa hiɛ, ejaakɛ efɔɔɔ eshai ni Nebat bi Yeroboam fee, ni no ha Israelbii lɛ fee esha lɛ feemɔ. Ni Remalia bi Peka, ni ji Pekahia asafoiatsɛ nukpa lɛ, tee Pekahia yinɔ apam, ni etswa lɛ nɔ egbe lɛ yɛ Samaria, yɛ maŋtsɛ we lɛ mɔɔ lɛ mli. Gilead hii 50 fata Peka he, kɛkɛ ni Peka ye maŋtsɛ yɛ Pekahia sɛɛ. Agbɛnɛ Pekahia he saji ni eshwɛ kɛ nibii fɛɛ ni efee lɛ, aŋmala fɛɛ yɛ Israel maŋtsɛmɛi ayinɔ saji awolo lɛ mli. Israel maŋtsɛ Peka. Yuda maŋtsɛ Azaria yinɔ afi ni ji 52 lɛ nɔ Remalia bi Peka bɔi Israel nɔ maŋtsɛyeli, ni eye maŋtsɛ afii 20 yɛ Samaria. Efee efɔŋ yɛ Yehowa hiɛ, ejaakɛ efɔɔɔ eshai ni Nebat bi Yeroboam fee, ni no ha Israelbii lɛ fee esha lɛ feemɔ. Israel maŋtsɛ Peka yinɔ lɛ, Tiglat-Pileser, Asiria maŋtsɛ lɛ fã ta kɛba Israel. Ebaŋɔ Gilead kɛ Galilea shikpɔji lɛ kɛ amɛmli maji nɛɛ: Iyon, Abel-Bet-Maaka, Yanoa, Kedesh, Hazor. Eŋɔ Naftali shikpɔŋ muu lɛ fɛɛ hu. Kɛkɛ ni eŋɔ Israelbii fɛɛ ni yɔɔ shikpɔŋ nɛɛ nɔ lɛ nom kɛtee Asiria. Yuda maŋtsɛ Yotam yinɔ afi ni ji 20 lɛ nɔ lɛ, Ela bi Hosea tee maŋtsɛ Peka, Remalia bi lɛ yinɔ apam, ni etswa lɛ nɔ egbe lɛ, ni ebaye maŋtsɛ yɛ Israel. Agbɛnɛ Peka he saji ni eshwɛ lɛ, kɛ nibii fɛɛ ni efee lɛ, naa, aŋma yɛ Israel maŋtsɛmɛi ayinɔ saji awolo lɛ mli. Yuda maŋtsɛ Yotam. Israel maŋtsɛ Peka, Remalia bi lɛ, yinɔ afi ni ji enyɔ lɛ nɔ lɛ, Yuda maŋtsɛ Azaria bi Yotam baye maŋtsɛ. Ebabɔi emaŋtsɛyeli be ni eye afii 25. Eye maŋtsɛ afii 16 yɛ Yerusalem. Enyɛ gbɛi ji Yerusha, Zadok biyoo lɛ. Efee nɔ ni ja yɛ Yehowa hiɛ, bɔ ni etsɛ Azaria fee lɛ, nakai pɛpɛɛpɛ efee. Kɛlɛ, ekumɔɔɔ jamɔhei ni yɔɔ hei grɔŋŋi lɛ eshwieee shi. Maŋbii lɛ kã he amɛmiisha afɔlei kɛ tsofakɛŋmai yɛ jamɔhei ni yɔɔ hei grɔŋŋi lɛ lolo. Yotam ji mɔ ni tswa kooyigbɛ agbo ni yɔɔ Yehowa we lɛ. Agbɛnɛ Yotam he saji ni eshwɛ lɛ kɛ nibii fɛɛ ni efee lɛ aŋma yɛ Yuda maŋtsɛmɛi ayinɔ saji awolo lɛ mli. Nakai be lɛ mli Yehowa ha Siria maŋtsɛ Rezin kɛ Israel maŋtsɛ Peka batua Yuda shikpɔŋ lɛ. Yotam gbo, ni afu lɛ yɛ etsɛmɛi lɛ amasɛi yɛ Yerusalem. Kɛkɛ ni ebi Ahaz baye maŋtsɛ yɛ esɛɛ. Yitso 16. Ahaz ye Yuda maŋtsɛ. Israel maŋtsɛ Peka, Remalia bi lɛ, yinɔ afi ni ji 17 lɛ nɔ, Yuda maŋtsɛ Yotam bi Ahaz bɔi maŋtsɛyeli yɛ Yuda. No mli lɛ Ahaz eye afii 20, ni eye maŋtsɛ yɛ Yerusalem afii 16. Efeee nɔ ni ja yɛ Nyɔŋmɔ lɛ hiɛ, ejaakɛ ekɔɔɔ eblematsɛ David su kpakpa lɛ. Efee esha fe Israel maŋtsɛmɛi ni nyiɛ ehiɛ lɛ tete. Egbe lɛ diɛŋtsɛ emusuŋ bi ekɛshã afɔle ehã amagai, nɔ ko ni Yehowa hiɔ, ni no ha eshwie jeŋmajiaŋbii lɛ yɛ Israelbii lɛ ahiɛ lɛ. Eshashãa afɔlei kɛ tsofakɛŋmai yɛ amagai ajamɔhei grɔŋŋi lɛ kɛ gɔji anɔ kɛ tso fɛɛ tso ni ebu shi kusuu shishi hu. Nakai be lɛ mli lɛ, Siria maŋtsɛ Rezin kɛ Israel maŋtsɛ Peka, Remalia bi lɛ, fã ta, ni amɛkɛ Yerusalem bawo. Amɛbasa Ahaz yi, shi amɛnyɛɛɛ enɔ ko ni amɛye. Nakai be lɛ mli nɔŋŋ lɛ, Siria maŋtsɛ Rezin saa eshɔ Elat maŋ lɛ ekoŋŋ, ni eshwie Yudafoi ni yɔɔ jɛi lɛ. Kɛkɛ ni Edombii bahi jɛi, ni amɛyɛ jɛi kɛbashi ŋmɛnɛ. Kɛkɛ ni Ahaz tsu bɔfoi kɛtee Asiria maŋtsɛ Tiglat-Pileser ŋɔɔ kɛ wiemɔ akɛ: Otsulɔ kɛ obi ji mi. Ba ni obahere mi yɛ Siria maŋtsɛ lɛ kɛ Israel maŋtsɛ lɛ, maŋtsɛmɛi ni ete shi ewo mi lɛ adɛŋ. Ahaz ŋɔ jwiɛtɛi kɛ shika ni ana yɛ Yehowa we lɛ mli, kɛ maŋtsɛ we lɛ nitoohe lɛ mli hu, ni ekɛtsu ni akɛyake Asiria maŋtsɛ Tiglat-Pileser. Tiglat-Pileser fee nɔ ni Ahaz bi lɛ lɛ. Efã ta eyatua Damasko, ni eye enɔ, ni egbe maŋtsɛ Rezin, ni eŋɔ Damaskobii lɛ nom kɛtee Kir. Kɛkɛ ni Ahaz yiŋ kɛtee Damasko koni ekɛ Asiria maŋtsɛ Tiglat-Pileser ayakpe. Ahaz yana afɔleshaa latɛ ko yɛ Damasko. Eha atɛŋ afɔleshaa latɛ lɛ su, bɔ ni eyɔɔ pɛpɛɛpɛ, ni ekɛtsu akɛyaha osɔfo Uria. Ni osɔfo Uria ma afɔleshaa latɛ lɛ ni akɛma je lɛ lɛ he nɔ pɛpɛɛpɛ. Ema egbe naa dani maŋtsɛ Ahaz jɛ Damasko eba. Beni maŋtsɛ Ahaz jɛ Damasko eba lɛ, ebana afɔleshaa latɛ lɛ. Kɛkɛ ni Ahaz tsi ebɛŋkɛ afɔleshaa latɛ lɛ. Ekwɔ kɛtee ehe, ni eshã eshaa afɔle kɛ niyenii afɔle yɛ nɔ. Efɔse edãa afɔle lɛ eshwie nɔ, ni eŋɔ eshidaa afɔle lɛ ala lɛ eshwã afɔleshaa latɛ lɛ nɔ. Akɔɔble afɔleshaa latɛ ni ma Yehowa hiɛ lɛ, Ahaz tsi kɛjɛ Yehowa we lɛ hiɛgbɛ, he ni ema yɛ afɔleshaa latɛ lɛ kɛ Yehowa we lɛ teŋ lɛ, ni ekɛyama lɛ diɛŋtsɛ efɔleshaa latɛ lɛ kooyigbɛ. Kɛkɛ ni maŋtsɛ Ahaz fã osɔfo Uria akɛ, Mifɔleshaa latɛ wulu nɛɛ nɔ ashã afɔlei nɛɛ fɛɛ yɛ, leebi shaa afɔle lɛ, kɛ gbɛkɛ niyenii afɔle lɛ, kɛ maŋtsɛ lɛ diɛŋtsɛ shaa afɔle kɛ eniyenii afɔle lɛ, kɛ maŋbii fɛɛ ni yɔɔ shikpɔŋ lɛ nɔ shaa afɔle lɛ, kɛ amɛniyenii afɔle lɛ, kɛ amɛdãa afɔle lɛ. Oŋɔ shaa afɔlei ala lɛ kɛ afɔlei krokomɛi lɛ ala lɛ fɛɛ oshwã nɔ. Shi akɔɔble afɔleshaa latɛ lɛ, no ahi shi aha mi koni mikɛbi Yehowa nii. Osɔfo Uria fee bɔ ni maŋtsɛ Ahaz fã lɛ lɛ pɛpɛɛpɛ. Maŋtsɛ Ahaz famɔ akɔɔble shwiilii ni akɛsɔmɔɔ yɛ Yehowa we lɛ anaji lɛ, ni ehole tsɛnsii ni mamɔɔ nɔ lɛ yɛ nɔ. Ewo akɔɔble gbudugbaŋ lɛ hu yɛ akɔɔble tsinai 12 lɛ akotosɛɛ, ni eŋɔ matɛi ni akɛka shikpɔŋ lɛ nɔ. Hejɔɔmɔ gbi lɛ nɔ gbɛ ni aha yiteŋ ni yɔɔ maŋtsɛ we lɛ mli, ni maŋtsɛ lɛ tsɔɔ nɔ kɛboteɔ sɔlemɔwe lɛ, kɛ maŋtsɛ lɛ tsɔmɔhe ni yɔɔ agbo naagbɛ lɛ, Asiria maŋtsɛ lɛ hewɔ lɛ, Ahaz tsɔ amɛnaa eha he kroko. Agbɛnɛ Ahaz he saji ni eshwɛ, kɛ nii fɛɛ ni efee lɛ, aŋma yɛ Yuda maŋtsɛmɛi ayinɔ saji awolo lɛ mli. Egbo ni afu lɛ yɛ etsɛmɛi lɛ amasɛi yɛ Yerusalem, ni ebi Hezekia baye maŋtsɛ yɛ esɛɛ. Yitso 17. Israel maŋtsɛ Hosea. Yuda maŋtsɛ Ahaz yinɔ afi ni ji 12 lɛ nɔ lɛ, Ela bi Hosea babɔi Israel maŋtsɛyeli yɛ Samaria, ni eye maŋtsɛ afii 9. Efee esha yɛ Yehowa hiɛ, kɛlɛ enɔ lɛ tamɔɔɔ Israel maŋtsɛmɛi ni tsɔ ehiɛ lɛ anɔ lɛ. Asiria maŋtsɛ Shalmaneser batua Israel ni Hosea tsɔ Shalmaneser tsulɔ, ni daa afi lɛ Hosea woɔ too ehaa lɛ. Shi fee sɛɛ lɛ Hosea kpa too lɛ woo, kɛkɛ ni eyabi So, Egypt maŋtsɛ lɛ dɛŋ yelikɛbuamɔ koni etse atua. Beni Shalmaneser na le enɛ lɛ, etsu ayamɔ Hosea ni ewo lɛ tsuŋ. Samaria shigbeemɔ. Kɛkɛ ni Asiria maŋtsɛ Shalmaneser fã ta ebatua Israel, ni ebasa Samaria yi afii etɛ. Hosea yinɔ afi ni ji 9 nɔ lɛ, Asiria maŋtsɛ lɛ ŋɔ Samaria. Kɛkɛ ni eŋɔ Israelbii nom kɛtee Asiria. Eŋɔ amɛteŋ mɛi komɛi kɛtee Hala maŋ wulu lɛ mli. Ekɛ mɛi komɛi hu tee Habor faa lɛ naa yɛ Gozan kpokpaa nɔ. Ekɛ mɛi komɛi hu tee Media maji wuji lɛ amli. Samaria gbee shi, ejaakɛ Israelbii lɛ fee esha shi Yehowa, amɛ-Nyɔŋmɔ, mɔ ni kpɔ̃ amɛ kɛjɛ Farao, Ijipt maŋtsɛ lɛ dɛŋ, ni ejie amɛ kɛjɛ Ijipt shikpɔŋ lɛ nɔ lɛ. Ejaakɛ amɛyaja nyɔŋmɔi krokomɛi moŋ. Amɛyanyiɛ jeŋmaji ni Yehowa shwie amɛ yɛ Israelbii lɛ ahiɛ lɛ akusumii lɛ asɛɛ, ni amɛyaye Israel maŋtsɛmɛi srɔtoi lɛ akusumii ni amɛsɔsɔi lɛ anɔ. Ni Israelbii lɛ fee nii ni ejaaa gbɛ amɛshi Yehowa amɛ-Nyɔŋmɔ lɛ. Amɛma mɔjamɔhei grɔŋŋi amɛha amɛhe yɛ amɛmaji lɛ fɛɛ amli. Amɛmamɔ kɛjɛ bulɔi amɔɔ ni kwɔ nɔ kɛtee maŋ ni atswa gbogbo awo he lɛ mli. Ni amɛfee Ashera amagai, ni amɛfee wɔŋkoi yɛ gɔŋkpɔ fɛɛ gɔŋkpɔ ni kwɔ nɔ, kɛ tso fɛɛ tso ni ebu shi kusuu shishi. Ni amɛshashai tsofa-kɛ-ŋmai yɛ jamɔhei grɔŋŋi lɛ fɛɛ, tamɔ bɔ ni jeŋmaji ni Yehowa shwie amɛ kɛjɛ amɛhiɛ lɛ fee lɛ. Ni amɛfee nibii fɔji amɛkɛwo Yehowa mli la. Ni amɛja wɔji ni tsɛbelɛ Yehowa ewo amɛ shi yɛ he akɛ, nyɛkafea nɛkɛ nɔ ko lɛ. Yehowa tsɔ gbalɔi lɛ kɛ ninalɔi lɛ anɔ, ni ebɔ Israel kɛ Yuda kɔkɔ akɛ, nyɛkpalea kɛjɛa nyɛgbɛi fɔji lɛ anɔ, ni nyɛyea mikitai lɛ kɛ mikpɔi lɛ anɔ, kitai fɛɛ ni mitsɔ mitsuji gbalɔi lɛ anɔ miwo nyɛtsɛmɛi lɛ, ni nyɛ hu gbalɔi lɛ kɛbaha nyɛ lɛ. Shi kɛlɛ amɛbooo toi, amɛfee amɛhe kuɛŋtilɔi tamɔ amɛtsɛmɛi ni heee Yehowa amɛ-Nyɔŋmɔ lɛ amɛyeee lɛ. Amɛkwa ekpɔi lɛ kɛ ekpaŋmɔ ni ekɛ amɛtsɛmɛi lɛ kpaŋ lɛ, kɛ kɔkɔ ni ebɔ amɛ lɛ. Amɛyaja yakayaka amagai, ni amɛtsɔmɔ yakayaka gbɔmɛi. Ni amɛyanyiɛ jeŋmaji ni ebɔle amɛ kɛkpe, ni Yehowa ewo amɛ kita yɛ amɛhe akɛ amɛkafee amɛnii tamɔ amɛ lɛ asɛɛ. Ni amɛkwa Yehowa amɛ-Nyɔŋmɔ lɛ kitai lɛ, ni amɛfee shika tsinabii enyɔ amaga amɛha amɛhe. Amɛfee Ashera amaga, ni amɛja ŋulamii, ni amɛsɔmɔ Baal. Amɛŋɔ amɛbihii kɛ amɛbiyei amɛkɛshashai afɔle amɛha jemawɔji. Amɛkla ni amɛsaa amɛyeyee ŋkunyaai. Amɛhɔ̃ɔhɔ̃ɔ amɛhe amɛha efɔŋfeemɔ yɛ Yehowa hiɛ, ni amɛkɛwo Yehowa mli la. No hewɔ lɛ Yehowa mli fu Israel naakpa, ni eha aŋɔ amɛ nom. Eshwieee akutso ko akutso ko akɛ ja Yuda akutso lɛ kɛkɛ. Shi Yudabii lɛ hu yeee Yehowa amɛ-Nyɔŋmɔ lɛ kitai lɛ anɔ. Shi moŋ amɛyanyiɛ Israelbii lɛ akusumii lɛ asɛɛ. No hewɔ lɛ Yehowa kwa Israel kɛ Yuda shwiei lɛ fɛɛ, ni eha amɛna amanehulu, ni egbala amɛtoi, ni etu amɛ ewo nihalɔi adɛŋ kɛyashi beyinɔ ni eshwie amɛ kɛjɛ ehiɛ. Beni Yehowa tse Israel kɛjɛ Yuda he lɛ, Israelbii lɛ wo Yeroboam, Nebat bi lɛ amɛmaŋtsɛ. Yeroboam ha Israel je Yehowa sɛɛ, ni eha amɛfee esha kpeteŋkple. Israelbii lɛ yanyiɛ eshai ni Yeroboam fee lɛ nɔŋŋ sɛɛ, ni amɛkpaleee kɛjeee he, kɛyashi beyinɔ ni Yehowa shwie amɛ kɛjɛ ehiɛ kwraa tamɔ bɔ ni ewie kɛtsɔ etsuji gbalɔi lɛ anɔ lɛ. No hewɔ lɛ aŋɔ Israelbii nom kɛjɛ amɛ diɛŋtsɛ amɛshikpɔŋ nɔ kɛtee Asiria, ni jɛi amɛyɔɔ kɛbashi ŋmɛnɛ. Asiriabii bahi shi yɛ Israel. Kɛkɛ ni Asiria maŋtsɛ lɛ yaŋɔ mɛi kɛjɛ Babilon kɛ Kuta kɛ Ava kɛ Hamat kɛ Sefarvaim, ni ekɛ amɛ ba Israel, ni amɛbahi maji hei ni kulɛ Israelbii ni yɔɔ nomŋɔɔ mli lɛ hi lɛ. Ni amɛŋɔ Samaria maŋ wulu lɛ hu amɛfata he. Ni eba mli akɛ, beni amɛbahi jɛi klɛŋklɛŋ lɛ, amɛjaaa Yehowa. No hewɔ lɛ Yehowa ha jatai yabote amɛteŋ, ni amɛgbegbee amɛteŋ mɛi komɛi. No hewɔ lɛ, ayakɛɛ Asiria maŋtsɛ lɛ akɛ, Jeŋmaji lɛ anɔ bii ni ayaloo abato Israel maji lɛ amli lɛ, amɛleee shikpɔŋ ni amɛbato lɛ nɔ Nyɔŋmɔ lɛ jamɔ. No hewɔ lɛ, etsu jatai kɛba maŋbii lɛ ateŋ, ni naa, amɛgbegbee maŋbii lɛ ekomɛi, ejaakɛ amɛleee shikpɔŋ lɛ nɔ Nyɔŋmɔ lɛ suɔmɔnaa nii. Kɛkɛ ni Asiria maŋtsɛ lɛ fã akɛ, Nyɛhaa osɔfoi ni yaŋɔ amɛ nom lɛ ateŋ mɔ kome aya ni eyahi jɛi, koni etsɔɔ amɛ nakai shikpɔŋ lɛ nɔ Nyɔŋmɔ lɛ suɔmɔnaa nii lɛ. Kɛkɛ ni osɔfoi ni amɛyaŋɔ amɛ nom kɛjɛ Samaria kɛtee Asiria lɛ ateŋ mɔ kome tee, ni eyahi Betel, ni etsɔɔ amɛ bɔ ni amɛja Yehowa amɛha. Shi maŋ fɛɛ maŋ nɔ bii ni alo amɛ kɛtee Israel nɛɛ feefee amɛ diɛŋtsɛ amɛnyɔŋmɔi, ni amɛŋɔ amɛto jamɔhei grɔŋŋi ni Israelbii ni aŋɔ amɛ nom lɛ efee momo lɛ. Maŋ fɛɛ maŋ nɔ bii kɛ amɛnyɔŋmɔ lɛ to hei ni amɛyɔɔ lɛ. Babilonbii lɛ fee Sukot-Benot, ni Kutabii lɛ fee Nergal, ni Hamatbii lɛ fee Ashima, ni Arvabii lɛ fee Nibhaz kɛ Tarkat, ni Sefarvaimbii lɛ kɛ amɛmusuŋbii shãshãa afɔle amɛhãhãa amɛnyɔŋmɔi ni ji Adramelek kɛ Anamelek. Amɛja amɛ diɛŋtsɛ amɛnyɔŋmɔi nɛɛ, tamɔ bɔ ni amɛfeɔ momo dani aŋɔ amɛ kɛba Israel lɛ. Amɛja Yehowa hu. Shi moŋ amɛhala amɛteŋ mɛi komɛi nɔŋŋ ni amɛwo amɛ osɔfoi yɛ amɛjamɔhei lɛ, ni osɔfoi nɛɛ ji mɛi ni shãa afɔlei amɛhaa maŋbii lɛ yɛ jamɔhei grɔŋŋi lɛ. No hewɔ lɛ, amɛjaa Yehowa, ni asaŋ amɛjaa amɛ diɛŋtsɛ amɛnyɔŋmɔi lɛ hu, tamɔ bɔ ni eyɔɔ yɛ jeŋmaji ni alo amɛ kɛjɛ mli kɛba lɛ akusumi yɔɔ lɛ. Kɛbashi ŋmɛnɛ gbi nɛɛ nɔ lɛ, amɛkahe amɛmli fee nakai kusumi lɛ lolo. Amɛjaaa Yehowa kome pɛ kɛkɛ, ni amɛyeee akpɔi kɛ kitai ni Yehowa wo Yakob shwiei lɛ anɔ. Yakob, mɔ ni Yehowa tsake egbɛi ni ewo lɛ Israel lɛ. Yehowa kɛ amɛ kpaŋ, ni ewo amɛ kita akɛ: Nyɛkajaa nyɔŋmɔi krokomɛi, ni nyɛkakotoa amɛ hu, ni nyɛkasɔmɔa amɛ, ni nyɛkashãa afɔle nyɛhaa amɛ. Shi moŋ nyɛjaa Yehowa, mɔ ni kɛ hewalɛ kpele kpɔ nyɛ kɛjɛ Ijipt shikpɔŋ lɛ nɔ kɛba lɛ. Lɛ nyɛjaa, ni lɛ nɔŋŋ nyɛshãa afɔle nyɛhaa, ni akpɔi kɛ gbɛnaa nii kɛ mla kɛ kita ni eŋma eha nyɛ lɛ, nyɛkwɛa jogbaŋŋ koni nyɛyea nɔ daa nɛɛ. Nyɛkasɔmɔa nyɔŋmɔi krokomɛi. Ni kpaŋmɔ ni mikɛ nyɛ ekpaŋ lɛ, nyɛhiɛ akakpa nɔ. Nyɛkajaa nyɔŋmɔi krokomɛi, nyɛjaa Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ, ni lɛ ebaajie nyɛ yɛ nyɛhenyɛlɔi lɛ fɛɛ adɛŋ. Shi kɛlɛ amɛbooo toi, ni amɛkahe amɛfee amɛsanii lɛ nɔŋŋ. No hewɔ lɛ, nɛkɛ jeŋmaji nɛɛ ja Yehowa, shi amɛsɔmɔ amɛmagai lɛ hu. Amɛbii kɛ amɛbii abii hu, bɔ ni amɛtsɛmɛi lɛ fee lɛ, nakai nɔŋŋ amɛ hu amɛfeɔ kɛbashi ŋmɛnɛ gbi nɛɛ. Yitso 18. Yuda Maŋtsɛ Hezekia. Israel Maŋtsɛ Hosea, Ela bi lɛ yinɔ afi ni ji etɛ lɛ mli lɛ, Yuda Maŋtsɛ Ahaz bi Hezekia baye maŋtsɛ. Hezekia eye afii 25 beni ebabɔi maŋtsɛyeli lɛ, ni eye maŋtsɛ afii 29 yɛ Yerusalem. Enyɛ gbɛi ji Abi, Zakaria biyoo lɛ, ni efee nɔ ni ja yɛ Yehowa hiɛ, tamɔ bɔ ni eblematsɛ David fee lɛ pɛpɛɛpɛ. Lɛ efite hei grɔŋŋi lɛ, ni ekumɔ amagai lɛ, ni egba Ashera wɔŋkoo lɛ. Ni ekumɔ akɔɔble onufu ni Mose fee lɛ, ejaakɛ kɛbashi nakai gbii lɛ anɔ lɛ, Israelbii lɛ shãa tsofa kɛŋma amɛhaa onufu lɛ, ni atsɛɔ lɛ Nehushtan. Hezekia ŋɔ ehiɛ efɔ̃ Yehowa Israel Nyɔŋmɔ lɛ nɔ, bɔ sɔŋŋ ni Yuda maŋtsɛmɛi ni baye nɔ kɛtsɔ ehiɛ, kɛ mɛi ni nyiɛ esɛɛ fɛɛ lɛ ateŋ mɔ ko mɔ ko ninaaa lɛ. Eye Yehowa anɔkwa, ni ejeee Yehowa sɛɛ, ni eye kitai ni Yehowa wo Mose lɛ nɔ. Ni Yehowa kɛ lɛ yɛ, ni he fɛɛ he ni eyaa lɛ, eyayeɔ omanye. Etse Asiria maŋtsɛ lɛ hiɛ atua, ni esɔmɔɔɔ lɛ. Lɛ etswia Filistibii lɛ nii kɛyashwie Gaza kɛ ekpokpaa lɛ anɔ tɔɔ, kɛjɛ akrowai bibioo nɔ kɛyashi maŋ wulu ni atswa gbogbo awo he lɛ nɔ. Maŋtsɛ Hezekia yinɔ afi ni ji ejwɛ, ni ji Israel maŋtsɛ Hosea, Ela bi lɛ, yinɔ afi ni ji kpawo lɛ nɔ lɛ, Asiria maŋtsɛ Shalmaneser fã batua Samaria ni ji Israel maŋ wulu lɛ, ni afii etɛ sɛɛ lɛ eŋɔ maŋ lɛ. Hezekia yinɔ afi ni ji ekpaa, ni ji Israel maŋtsɛ Hosea yinɔ afi ni ji nɛɛhu lɛ nɔ, aŋɔ Samaria. Asiria maŋtsɛ lɛ ŋɔ Israelbii lɛ nom kɛtee Asiria, ni eŋɔ amɛteŋ mɛi komɛi eyato Hala maŋ wulu lɛ mli, yɛ Habor faa lɛ naa yɛ Gozan kpokpaa lɛ nɔ. Akɛ mɛi komɛi tee Media maji wuji lɛ amli hu. Samaria gbee shi, ejaakɛ amɛbooo Yehowa amɛ-Nyɔŋmɔ lɛ toi, ni amɛtɔ̃ ekpãŋmɔ lɛ kɛ kitãi fɛɛ ni Yehowa tsulɔ Mose wo amɛ lɛ nɔ. Amɛbooo toi, ni amɛyeee nɔ hu. Asiriabii lɛ wo Yerusalem he gbeyei. Maŋtsɛ Hezekia yinɔ afi ni ji 14 lɛ nɔ lɛ, Asiria maŋtsɛ Senakerib fã ebatua Yuda maji ni atswa gbogbo awo amɛhe lɛ fɛɛ, ni eŋɔ maji lɛ. Yuda maŋtsɛ Hezekia tsu ayakɛɛ Asiria maŋtsɛ Senakerib yɛ Lakish akɛ: Mitɔ̃, hewɔ lɛ ofainɛ ni oku osɛɛ oya, nɔ fɛɛ nɔ ni ooohe mi lɛ, mawo. Ni Asiria maŋtsɛ lɛ tsɔɔ akɛ Yuda maŋtsɛ Hezekia abaha lɛ jwiɛtɛi talentai 300 kɛ shika ŋmiiŋmi talentai 30. Kɛkɛ ni maŋtsɛ Hezekia ŋɔ jwiɛtɛi fɛɛ ni ana yɛ Yehowa we lɛ kɛ maŋtsɛ we lɛ nitoohei lɛ eha. Nakai be lɛ mli lɛ, Hezekia kpɔlɔ Yehowa sɔlemɔtsu lɛ shinai kɛ shinaa tsei lɛ ahe shika nii ni lɛ Hezekia, Yuda maŋtsɛ lɛ diɛŋtsɛ eŋɔ hahe lɛ, ni eŋɔ fɛɛ eha Asiria maŋtsɛ lɛ. Kɛkɛ ni Asiria maŋtsɛ lɛ tsu Tartan kɛ Rabsaris kɛ Rabshake kɛ ta babaoo kɛjɛ Lakish kɛtee maŋtsɛ Hezekia ŋɔɔ yɛ Yerusalem. Beni amɛyashɛ jɛi lɛ, amɛyadamɔ ŋwɛi gbɛ kpaakpo lɛ nujɔɔ lɛ masɛi, yɛ niiahefɔlɔi abɔɔ lɛ tempɔŋ lɛ nɔ. Ni beni amɛtsɛ maŋtsɛ lɛ, Hilkia bi Eliakim, ni kwɛɔ maŋtsɛ shia lɛ, kɛ Shebna, woloŋmalɔ lɛ, kɛ Asaf bi Yoa, ni ji maŋtsɛ we lɛ woji anɔkwɛlɔ lɛ, je kpo tee amɛŋɔɔ. Rabshake kɛɛ amɛ akɛ, Agbɛnɛ nyɛɛɛ akɛa Hezekia akɛ, Bɔ ni maŋtsɛ kpeteŋkple ni ji Asiria maŋtsɛ lɛ kɛɛ nɛ: Mɛni nɔ kwraa po oŋɔ ohiɛ ofɔ̃? Ani osusuɔ akɛ naafuu wiemɔ kɛkɛ ji tawuu he ŋaatoo, loo no ji hewalɛ ni akɛwoɔ ta lo? Namɔ nɔ po ohiɛ kã hewɔ ni otse mihiɛ atua nɛɛ? Naa, oŋɔ ohiɛ ofɔ̃ Egypt nɔ, nakai gla ni eku momo, ni kɛji akpasa lɛ ni egboɔ mɔdɛŋ kɛjeɔ kpo lɛ. Nakai Farao, Egypt maŋtsɛ lɛ ji ha mɛi fɛɛ ni ŋɔɔ amɛhiɛ amɛfɔ̃ɔ enɔ lɛ. Shi kɛji nyɛaakɛɛ mi akɛ, Yehowa wɔ-Nyɔŋmɔ lɛ nɔ wɔhiɛ kã lɛ, ani jeee lɛ ehei grɔŋŋi kɛ efɔleshaa latɛi lɛ Hezekia jie, ni ekɛɛ Yuda kɛ Yerusalem akɛ, nɛkɛ afɔleshaa latɛ nɛɛ hiɛ nyɛjaa yɛ, yɛ Yerusalem lɛ? Agbɛnɛ ba, koni okɛ minuŋtsɔ Asiria maŋtsɛ lɛ abata abasa, ni majie okpɔŋɔi 2000 maha o akɛ ooona bo diɛŋtsɛ omɛi otara amɛnɔ lo? Te ooofee tɛŋŋ oha minuŋtsɔ tsuji bibii lɛ ateŋ asafoiatsɛ kome atsɔ esɛɛ aha o lɛ, kɛji bo diɛŋtsɛ lɛ, ohiɛnɔkãmɔ fɛɛ yɛ Egypt kɛ etai ashwiilii kɛ okpɔŋɔ nɔtalɔi anɔ lɛ? Asaŋ, ani osusuɔ akɛ mije Yehowa sɛɛ, ni mifã mibatua oshikpɔŋ lɛ, ni mibakpata ehiɛ, ni Yehowa leee he eko lo? Yehowa moŋ ni kɛɛ mi akɛ, fã ni oyatua shikpɔŋ lɛ ni okpata hiɛ. Kɛkɛ ni Hilkia bi Eliakim kɛ Shebna kɛ Yoa kɛɛ Rabshake akɛ, Ofainɛ, okɛ wɔ otsuji lɛ awie yɛ Arambii awiemɔ mli, ejaakɛ wɔnuɔ, shi okɛ wɔ akawie Hebribii awiemɔ, ejaakɛ mɛi ni yɔɔ gbogbo lɛ nɔ lɛ miibo toi. Shi Rabshake kɛɛ amɛ akɛ, Ani osusuɔ akɛ minuŋtsɔ tsu mi bo kɛ onuŋtsɔ pɛ kɛkɛ ŋɔɔ kɛ nɛkɛ wiemɔ nɛɛ? Ani jeee hii lɛ ni tara gbogbo lɛ nɔ lɛ hu aŋɔɔ atsu mi, mɛi ni alomɔ amɛ kɛ nyɛ fɛɛ akɛ ja amɛye amɛ diɛŋtsɛ amɛwamɔ, ni amɛnu amɛ diɛŋtsɛ amɛshamɔ lɛ? Kɛkɛ ni Rabshake ho edamɔ shi, ni ebo kɛ gbee waa yɛ Hebri wiemɔ mli akɛ, Nyɛboa maŋtsɛ kpeteŋkple lɛ ni ji Asiria maŋtsɛ lɛ gbee toi. Bɔ ni maŋtsɛ lɛ kɛɛ nɛ: Nyɛkahaa Hezekia miilaka nyɛ, ejaakɛ enyɛŋ ejie nyɛ kɛjɛ midɛŋ. Ni nyɛkahaa Hezekia miiha nyɛkɛ nyɛhiɛ miifɔ̃ Yehowa nɔ akɛ Yehowa baahere wɔyiwala kɛ̃, ni atuŋ maŋ nɛɛ awoŋ Asiria maŋtsɛ lɛ dɛŋ. Ni nyɛkaboa Hezekia toi, ejaakɛ bɔ ni Asiria maŋtsɛ lɛ kɛɛ nɛ: Nyɛkɛ mi abakpata, ni nyɛjea kpo kɛbaa miŋɔɔ. No dani nyɛteŋ mɔ fɛɛ mɔ aaye eweintso kɛ egbamitso yibii, ni nyɛteŋ mɔ fɛɛ mɔ aanu enubu mli nu, kɛyashi beyinɔ ni maba, ni mabaŋɔ nyɛ kɛya shikpɔŋ ni tamɔ nyɛ diɛŋtsɛ nyɛshikpɔŋ lɛ nɔ, abele kɛ wein shikpɔŋ, aboloo kɛ wein trom ashikpɔŋ, mutsei kɛ wo shikpɔŋ nɔ, ni nyɛyi aaana wala, ni nyɛgboiŋ. Ni nyɛkaboa Hezekia toi kɛji elaka nyɛ akɛ Yehowa baahere wɔyiwala lɛ. Ani jeŋmaji lɛ anyɔŋmɔi lɛ, eko ehere eshikpɔŋ yiwala yɛ Asiria maŋtsɛ lɛ dɛŋ pɛŋ? Nɛgbɛ Hamat kɛ Arpad nyɔŋmɔi lɛ yɔɔ? Nɛgbɛ Sefarvaim kɛ Hena kɛ Iva nyɔŋmɔi lɛ yɔɔ? Ani amɛhere Samaria yiwala yɛ midɛŋ? Te shikpɔji lɛ anyɔŋmɔi lɛ ateŋ mɔ ni ehere amɛshikpɔŋ yiwala yɛ midɛŋ? Ni mɛni ha nyɛsusuɔ akɛ Yehowa aaanyɛ ehere Yerusalem yiwala yɛ midɛŋ lɛ? Shi maŋbii lɛ etswaaa amɛsɛŋ, ni amɛfooo edaaŋ. Ejaakɛ maŋtsɛ Hezekia ewo amɛ kita akɛ, Nyɛkafo edaaŋ. Kɛkɛ ni Hilkia bi Eliakim, mɔ ni kwɛɔ maŋtsɛ shia lɛ nɔ lɛ kɛ Shebna woloŋmalɔ lɛ, kɛ Asaf bi Yoa ni ji maŋtsɛ we lɛ woji anɔkwɛlɔ lɛ ba Hezekia ŋɔɔ kɛ amɛtadei ni etserɛ, ni amɛyɛ agbalɛ wiemɔi ni Rabshake, Asiria asafoiatsɛ lɛ wie lɛ. Yitso 19. Hezekia yabi Yesaia dɛŋ ŋaawoo. Eba mli akɛ, beni maŋtsɛ Hezekia nu wiemɔi nɛɛ lɛ, ekɛ dɔlɛ gbala etadei yɛ ehe, ni ekɔ kpekpe ebu, ni eyiŋ etee Yehowa we lɛ. Ni etsu Eliakim ni kwɛɔ maŋtsɛ shia lɛ, kɛ Shebna woloŋmalɔ lɛ, kɛ osɔfoi lɛ ateŋ onukpai lɛ, ni amɛbumɔ kpekpe kɛtee gbalɔ Yesaia, Amoz bi lɛ ŋɔɔ. Ni amɛyakɛɛ lɛ akɛ, Haomɔ kɛ jɛmɔ kɛ hiɛshishwiemɔ gbi ji ŋmɛnɛ gbi nɛɛ. Wɔtsɔmɔ tamɔ yoo ni fɔmɔ eta ehe, ni ejwa wɔso, shi ebɛ hewalɛ ni ekɛfɔɔ. Ekolɛ Yehowa o-Nyɔŋmɔ lɛ enu Rabshake wiemɔi fɛɛ ni enuŋtsɔ Asiria maŋtsɛ lɛ kɛtsu lɛ, koni ekɛbabɔ Nyɔŋmɔ hiɛkãalɔ lɛ ahora lɛ. Ni Yehowa baaka ehiɛ yɛ wiemɔi ni Yehowa o-Nyɔŋmɔ lɛ enu lɛ hewɔ. No hewɔ lɛ, sɔlemɔ okpa fai oha wɔmaŋbii ni eshwɛ ni yɔɔ lɛ. Beni maŋtsɛ Hezekia tsuji lɛ ba Yesaia ŋɔɔ lɛ, Yesaia kɛɛ amɛ akɛ, Nyɛyakɛa nyɛnuŋtsɔ akɛ, bɔ ni Yehowa kɛɛ nɛ: Kaashe gbeyei yɛ wiemɔi ni onu ni Asiria maŋtsɛ lɛ kɛbabɔ musu kɛshi mi lɛ hewɔ. Naa, mikɛ mumɔ ko baawo emli, ni eeenu adafitswaa ko, ni eeku esɛɛ kɛaatee eshikpɔŋ lɛ nɔ, ni maha enyɔ yɛ klante naa yɛ lɛ diɛŋtsɛ eshikpɔŋ lɛ nɔ. Asiriabii wo Hezekia he gbeyei ekoŋŋ. Kɛkɛ ni Rabshake, Asiria asafoiatsɛ lɛ ku esɛɛ, ni eyanina Asiria maŋtsɛ lɛ ni ekɛ Libna maŋ wulu lɛ miiwo. Ejaakɛ enu akɛ efã kɛjɛ Lakish kɛtee jɛi. Beni Asiriabii lɛ nu akɛ Egypt ta ni Sudan maŋtsɛ Tirhaka nyiɛ amɛhiɛ lɛ miiba abatua amɛ lɛ, esaa etsu bɔfoi kɛba Hezekia ŋɔɔ ekoŋŋ akɛ, Bɔ ni nyɛyakɛɛ Yuda maŋtsɛ Hezekia nɛ: Kaaha o-Nyɔŋmɔ lɛ ni ohiɛ kã enɔ lɛ miilaka bo akɛ, akɛ Yerusalem woŋ Asiria maŋtsɛ lɛ dɛŋ. Naa, bo diɛŋtsɛ onu nibii ni Asiria maŋtsɛmɛi lɛ efee shikpɔji lɛ fɛɛ, bɔ ni ekpata amɛhiɛ butubutu lɛ, ni bo ni obaahere oyiwala lo? Mitsɛmɛi lɛ kpata Gozanbii kɛ Haranbii kɛ Resefbii ashikpɔji lɛ ahiɛ, ni amɛgbe Bet-Edenbii ni yɔɔ Telasar lɛ. Ani amɛnyɔŋmɔi lɛ here amɛyiwala lo? Nɛgbɛ Hamat maŋtsɛmɛi kɛ Arpad kɛ Sefarvaim kɛ Hena kɛ Iva yɔɔ? Beni Hezekia he woji lɛ yɛ tsuji lɛ adɛŋ ni ekane lɛ, eyiŋ kɛtee Yehowa we lɛ, ni Hezekia yagbele wolo lɛ mli efɔ̃ Yehowa hiɛ. Ni Hezekia sɔle ekpa Yehowa fai akɛ, Ao Yehowa Israel Nyɔŋmɔ, bo mɔ ni oyeɔ lumɔ yɛ kerubii lɛ anɔ, bo okome too ji Nyɔŋmɔ yɛ shikpɔŋ lɛ nɔ maŋtsɛmɛi fɛɛ nɔ. Bo obɔ ŋwɛi kɛ shikpɔŋ, bo otue shi, ni obo mi toi. Gbɛ ohiŋmɛi Yehowa, ni okwɛ. Onu wiemɔi ni Senakerib kɛtsu ni akɛbaye bo Nyɔŋmɔ hiɛkãalɔ lɛ ohe fɛo lɛ. Ao Yehowa, eji anɔkwale lɛɛlɛŋ akɛ Asiria maŋtsɛmɛi lɛ efite jeŋmajimaji lɛ kɛ amɛshikpɔji lɛ, ni amɛshɛrɛ amɛnyɔŋmɔi lɛ amɛshwie la mli. Ejaakɛ jeee nyɔŋmɔi ji nomɛi, shi moŋ gbɔmɛi aninenaa nitsumɔi ni. Tsei kɛ tɛi ni, no hewɔ ni amɛfiteee amɛ lɛ. No hewɔ lɛ agbɛnɛ bo Yehowa wɔ Nuŋtsɔ, miikpa bo fai, heremɔ wɔyiwala kɛjɛ edɛŋ, koni shikpɔŋ lɛ nɔ maŋtsɛyelii fɛɛ ana ale akɛ bo Yehowa, okome too pɛ ji Nyɔŋmɔ. Yesaia wiemɔ ni ekɛyaha maŋtsɛ lɛ. Kɛkɛ ni Amoz bi Yesaia tsu kɛba Hezekia ŋɔɔ, ni abakɛɛ lɛ akɛ: Bɔ ni Yehowa Israel Nyɔŋmɔ lɛ kɛɛ nɛ: Fai ni okpa mi yɛ Asiria maŋtsɛ lɛ he lɛ, minu. Wiemɔ ni Yehowa wie yɛ Senakerib he nɛ: Yerusalem, Zion biyoo oblayoo foro lɛ gbeɔ ohe guɔ. Eleɔ bo eŋmɛɔ bo yɛ osɛɛ. Namɔ ahora obɔ ni owie musubɔɔ wiemɔ oshi lɛ lɛ? Namɔ obolɔ owo lɛ, ni namɔ ogbɛ ohiŋmɛi mli owo lɛ? Israel Mɔ Krɔŋkrɔŋ lɛ ni. Obɔfoi lɛ anɔ otsɔ ni obabɔ Nuŋtsɔ lɛ ahora, ni okɛɛ, Mikɛ mita shwiilii ekwɔ kɛtee gɔji ayiteaŋ kɛtee Lebanon sɛɛ tɔɔ. Mifolɔ tsenedru tsei ni kwɔlɔ lɛ kɛ emli sɛsɛoi ni hi lɛ mishwie shi, ni mibote eko haii lɛ mli tɔɔ. Mitsatsaa bui ni minu maŋsɛɛ nui. Mikɛ minane tsitsi ha Egypt fai fɛɛ miimii. Ani onuko akɛ nakai mifeɔ kɛjɛ blema beebe? Nakai mito miyiŋ kɛjɛ blema beebe, nɔ ni miha eba mli ŋmɛnɛ nɛɛ lɛ? No ji akɛ, akpata maji ni atswa gbogbo awo amɛhe lɛ ahiɛ, koni amɛtsɔmɔ amaŋfɔ koikoi, be mli ni amɛmlibii ahewalɛ eta, ni amɛtsui efa, ni amɛlulu. Amɛtsɔmɔ tamɔ ŋa nɔ jwɛi kɛ baa fɔbii kɛ tsu yiteŋ jwɛi hu, loo abele tso ni edaaa ni eŋala. Mile oshitee, kɛ oshitamɔ, kɛ oyaa, kɛ obaa fɛɛ, kɛ ogrimɔ ni ogri owo mi lɛ hu. Akɛni ogri owo mi, ni oshwaa lɛ ekwɔ kɛbashɛ mitoiŋ hewɔ lɛ, mikɛ mikpoŋ baawo ogugɔŋ, ni kɛ mimanyoflɛ baawo odaaŋ, ni makpala bo kɛku sɛɛ kɛtsɔ gbɛ ni otsɔ nɔ kɛba lɛ nɔŋŋ nɔ. Kɛkɛ Yehowa kɛɛ Hezekia akɛ, Ni enɛ baafee okadi oha o. Afi nɛɛ mli lɛ nyɛaaye nii ni amɛ diɛŋtsɛ amɛkwɛ, ni afi ni ji enyɔ lɛ mli hu nyɛaaye nii ni kwɛ yɛ nomɛi asɛɛ lɛ. Shi afi ni ji etɛ lɛ mli lɛ, nyɛdua nii ni nyɛkpaa, ni nyɛfea wein turo hu, ni nyɛyea emli yibii. Shi mɛi ni eshwɛ ni hiɛ ka yɛ Yuda we lɛ, amɛaatserɛ faa ekoŋŋ kɛya su mli tɔɔ tamɔ wein tso, ni amɛaawo yibii. Ejaakɛ mɛi komɛi kɛ̃ baashwɛ kɛaajɛ Yerusalem kɛ Zion aba ni amɛhiɛ ka, ejaakɛ Yehowa eto akɛ bɔ fɛɛ bɔ ni fee lɛ, ebaafee enɛ. No hewɔ lɛ, bɔ ni Yehowa kɛɛ yɛ Asiria maŋtsɛ lɛ he nɛ: Ebaŋ maŋ nɛɛ mli, ni etsɛŋ gai kuli kome nɛɛ gaŋ ewoŋ maŋ nɛɛ mli. Ni asraafoi ni hiɛ tsɛŋi bɛŋkɛŋ maŋ lɛ, ni amɛkɛ kotokui ni shia yɔɔ mli efeŋ tasu kɛsa maŋ lɛ yi. Gbɛ ni etsɔ nɔ kɛba lɛ, no nɔŋŋ nɔ eeetsɔ kɛaaku esɛɛ, ni ebaŋ maŋ nɛɛ mli kɔkɔɔkɔ, mi Yehowa mikɛɛ. Ejaakɛ mi diɛŋtsɛ mafa maŋ nɛɛ he, ni mahere eyiwala, yɛ mi diɛŋtsɛ mihiɛ nyam hewɔ, kɛ shi ni miwo mitsulɔ David lɛ hu hewɔ. Maŋtsɛ Senakerib gbele. Ni eba mli akɛ, nakai gbi lɛ nɔ nyɔɔŋ lɛ, Yehowa bɔfo ko tee Asiria asraafoi lɛ ashitoohe lɛ mli, ni eyagbe asraafoi 185,000 yɛ jɛi. Beni je tsɛre lɛ, naa amɛ ni amɛjwere shi ni amɛ fɛɛ amɛgboi. Kɛkɛ ni Asiria maŋtsɛ Senakerib shi jɛi kɛtee Nineve eyahi jɛi. Ni eba mli akɛ, gbi ko beni ejaa yɛ enyɔŋmɔ Nimrok we lɛ, lɛ diɛŋtsɛ emusuŋ bihii enyɔ, Adramelek kɛ Sharezer, yagbe lɛ kɛ klante, ni amɛjo foi kɛtee Ararat shikpɔŋ lɛ nɔ. Ni ebinuu kroko, Esar-Hadon, baye maŋtsɛ yɛ esɛɛ. Yitso 20. Maŋtsɛ Hezekia heyeli kɛ ehewalɛnamɔ. Nakai be lɛ amli lɛ, Hezekia he baye ni ehe egbo. Ni gbalɔ Yesaia, Amoz bi lɛ, ba eŋɔɔ ni ebakɛɛ lɛ akɛ, Bɔ ni Yehowa kɛɛ nɛ: Too owe lɛ gbɛjianɔ, ejaakɛ obaagbo, onaŋ hewalɛ kɔkɔɔkɔ. Kɛkɛ ni Hezekia tsɔ ehiɛ eha gbogbo, ni ekpa Yehowa fai ekɛɛ akɛ, Ao Yehowa, Kaimɔ bɔ ni misɔmɔ o, ni miye o anɔkwa kɛ mitsui fɛɛ, ni mifee nɔ ni ja yɛ ohiɛ. Kɛkɛ ni Hezekia fo waa diɛŋtsɛ. Ni eba mli akɛ, beni Yesaia kɛɛ ejeɔ kpo yɛ mɔɔ lɛ teŋ lɛ, Yehowa kɛɛ lɛ akɛ, Ku osɛɛ ni oyakɛɛ Hezekia, mimaŋ lɛ nɔ lumɔ lɛ akɛ, Bɔ ni Yehowa, otsɛ David Nyɔŋmɔ lɛ kɛɛ nɛ: Minu ofaikpamɔ lɛ, ni mina ohiɛ yaafo lɛ. Naa, mibaatsa o, ni biɛ gbii etɛ lɛ, ooonyiɛ onane nɔ kɛyaaya Yehowa we lɛ. Maŋɔ afii 15 mafata ogbii lɛ ahe. Asaŋ mahere bo kɛ nɛkɛ maŋ nɛɛ yiwala kɛaajɛ Asiria maŋtsɛ lɛ dɛŋ. Mafã maŋ nɛɛ he yɛ mi diɛŋtsɛ mihewɔ, kɛ shi ni miwo mitsulɔ David lɛ hu hewɔ. Kɛkɛ ni Yesaia kɛɛ maŋtsɛ tsuji lɛ akɛ, Nyɛkɛ agbami adufao abaa, aŋɔ eko akɛto asane lɛ nɔ, ni ehe baawa lɛ. Kɛkɛ ni Hezekia bi Yesaia akɛ, Mɛni ji okadi ni tsɔɔ akɛ Yehowa baatsa mi, ni biɛ gbii etɛ lɛ manyɛ manyiɛ minane nɔ kɛya Yehowa we lɛ? Yesaia kɛɛ lɛ akɛ, Enɛ aaafee okadi ni jɛ Yehowa dɛŋ aha o, akɛ Yehowa baaye eshi ni ewo bo lɛ nɔ. Ani oosumɔ akɛ atrakpoi lɛ asusuma ni kã atswere lɛ nɔ lɛ atsi kɛya hiɛnane faamɔi 10, aloo eba sɛɛsɛɛnane faamɔi 10? Hezekia ha hetoo akɛ, Ewa aha susuma lɛ akɛ eeeya hiɛhiɛnane faamɔi 10 lɛ. Shi moŋ, ha susuma lɛ aba sɛɛsɛɛnane faamɔi 10 lɛ. Kɛkɛ ni gbalɔ Yesaia sɔle ekpa Yehowa fai, ni Yehowa ha susuma ni etee hiɛhiɛ momo lɛ ba sɛɛsɛɛ yɛ maŋtsɛ Ahaz atrakpoi lɛ anɔ, nane faamɔi 10. Tsuji ni jɛ Babilon lɛ. Nakai be lɛ mli lɛ, Merodak Baladan, Baladan bi ni ji Babilon maŋtsɛ lɛ, nu akɛ maŋtsɛ Hezekia he miiye. Hewɔ lɛ eŋma lɛ wolo ni ekɛ nikeenii fata he ekɛtsu tsuji akɛyaha lɛ. Maŋtsɛ Hezekia here mɛi ni atsu eŋɔɔ lɛ atuu, ni eŋmɛ ejwetri ni eyɔɔ lɛ fɛɛ etsɔɔ amɛ. Ejwiɛtɛi kɛ shika kɛ tsofa-kɛ-ŋma kɛ mui ni jara wa kɛ etawuu nibii lɛ atoohe fɛɛ. Nɔ ko nɔ ko bɛ ewe lɛ loo enɔyelihei lɛ fɛɛ he ko he ko ni Hezekia kɛtsɔɔɔ amɛ. Kɛkɛ ni gbalɔ Yesaia ba maŋtsɛ Hezekia ŋɔɔ, ni ebabi lɛ akɛ, Nɛgbɛ nɛkɛ gbɔmɛi nɛɛ jɛ kɛba, ni mɛni wiemɔ amɛkɛba? Hezekia ha hetoo akɛ, Amɛjɛ Babilon tɔɔ kɛba. Gbalɔ Yesaia bi akɛ, Mɛni amɛna yɛ owe nɛɛ mli? Ni Hezekia ha hetoo akɛ, Amɛna nibii fɛɛ ni yɔɔ miwe lɛ. Nɔ ko nɔ ko bɛ minitoohe lɛ ni mikɛtsɔɔɔ amɛ. Kɛkɛ ni Yesaia kɛɛ Hezekia akɛ, Bo Yehowa wiemɔ toi. Naa, gbii miiba, beni abaalo nibii fɛɛ ni yɔɔ owe lɛ, kɛ nibii ni otsɛmɛi lɛ ebua naa eto kɛbashi ŋmɛnɛ gbi nɛɛ nɔ lɛ kɛaatee Babilon, ni ashiŋ nɔ ko nɔ ko, Yehowa kɛɛ. Asaŋ, bo diɛŋtsɛ omusuŋbii lɛ ekomɛi tete lɛ, aalo amɛ kɛaatee, ni aaafee amɛ osai ni baasɔmɔ yɛ Babilon maŋtsɛ lɛ mɔɔ lɛ mli. Hezekia nu Yesaia wiemɔ lɛ shishi akɛ toiŋjɔlɛ kɛ shweshweeshwefeemɔ baaba yɛ lɛ Hezekia lɛ ebe mli. No hewɔ lɛ ekɛɛ Yesaia akɛ, Yehowa wiemɔ ni owie lɛ, wiemɔ jurɔ ni. Hezekia gbele. Agbɛnɛ Hezekia he saji ni eshwɛ lɛ, kɛ ekãa ni efee lɛ, kɛ kpaakpo kɛ henujɔɔ ni efee, ni ekɛtsɛ nu kɛba Yerusalem lɛ, aŋma yɛ Yuda maŋtsɛmɛi ayinɔ saji awolo lɛ mli. Hezekia gbo, ni ebi Manase baye maŋtsɛ yɛ esɛɛ. Yitso 21. Yuda maŋtsɛ Manase. Manase eye afii 12 beni ebabɔi maŋtsɛyeli yɛ Yuda. Ni eye maŋtsɛ afii 55 yɛ Yerusalem. Enyɛ gbɛi ji Hefziba. Nihiinii ni jeŋmaji lɛ fee ni Yehowa shwie amɛ yɛ Israelbii lɛ ahiɛ lɛ, nomɛi moŋ Manase fee. Ejaakɛ jamɔhei grɔŋŋi ni etsɛ Hezekia fite lɛ, esaa emamɔ ekoŋŋ. Emamɔ afɔleshaa latɛi koni ekɛshã afɔle aha Baal, ni efee jemawɔŋ yoo Ashera amaga tamɔ bɔ ni Israel maŋtsɛ Ahab fee lɛ. Asaŋ, Manase ja ŋwɛi ŋulamii lɛ, ni esɔmɔ amɛ hu. Emamɔ afɔleshaa latɛi eha jemawɔji yɛ Yehowa we lɛ, he ni Yehowa ekɛɛ yɛ he akɛ, Yerusalem ji he ni aaaja mi yɛ lɛ. Emamɔ afɔleshaa latɛi eha ŋwɛi ŋulamii lɛ fɛɛ yɛ Yehowa we lɛ kpoi enyɔ lɛ anɔ. Egbe musuŋbii ekɛshã afɔle, ekla, ni eye ŋkunyaa, ni eto sisatsɛlɔi kɛ wɔjiatsɛmɛi. Efee fɔji babaoo yɛ Yehowa hiɛ kɛwo Yehowa mli la. Ekɛ jemawɔŋ yoo Ashera lɛ amaga ni efee lɛ yama sɔlemɔwe lɛ, he ni Yehowa kɛ David kɛ Solomon wie yɛ he akɛ, Yerusalem sɔlemɔwe nɛɛ ji he ni miŋɔ yɛ Israel akutsei 12 lɛ fɛɛ ateŋ akɛ he ni aja mi yɛ kɛya naanɔ lɛ. Asaŋ, mihaŋ Israel afã enane kɛjɛ shikpɔŋ ni miŋɔ miha amɛtsɛmɛi lɛ nɔ, ni amɛyatsomlo dɔŋŋ. Kɛji amɛjwɛŋ nɔ, ni amɛye kitai fɛɛ ni miwo amɛ lɛ, kɛ mlai fɛɛ ni mitsulɔ Mose wo amɛ lɛ nɔ kɛkɛ. Shi Israel booo toi, ni Manase laka amɛ, ni amɛfee efɔŋ fe jeŋmaji ni Yehowa kpata amɛhiɛ yɛ Israelbii lɛ ahiɛ lɛ tete. Shi Yehowa tsɔ etsuji ni ji gbalɔi lɛ anɔ ewie akɛ, Akɛni Manase, Yuda maŋtsɛ, tsu nɛkɛ nihii nii nɛɛ, ni efee efɔŋ fe nii ni Amorbii ni tsɔ ehiɛ lɛ efee lɛ fɛɛ, ni ekɛ ewɔji lɛ ha Yuda fee esha hewɔ lɛ, bɔ ni Yehowa Israel Nyɔŋmɔ lɛ kɛɛ nɛ: Naa, mikɛ nɔ fɔŋ baaba Yerusalem kɛ Yuda nɔ, koni mɔ fɛɛ mɔ ni aaanu he lɛ, etoii enyɔ nɛɛ fɛɛ amli aaafee lɛ hɛŋŋ. Ni magbala Yerusalem toi tamɔ bɔ ni mifee Samaria lɛ, tamɔ bɔ ni mifee Israel maŋtsɛ Ahab kɛ eshwiei lɛ. Mabɛɛ Yerusalembii fɛɛ mashwie tamɔ atsumɔɔ ɔka mli keŋkeŋ ni atsɔŋ abuɔ shi lɛ. Ni makwa miwebii ni aaashwɛ lɛ, ni matu amɛ mawo amɛhenyɛlɔi adɛŋ, ni amɛaatsɔmɔ nomii, ni aaaha amɛshikpɔŋ lɛ nɔ nii fɛɛ. Ejaakɛ amɛfee efɔŋ ni mihiɔ lɛ yɛ mihiɛ, ni amɛwowoo mimli la kɛjɛ gbi nɔ ni amɛtsɛmɛi lɛ je Israel lɛ aahu kɛbashi ŋmɛnɛ gbi nɛɛ. Ni asaŋ Manase kpata mɛi babaoo diɛŋtsɛ ni efeko nɔ ko fɔŋ ko ahiɛ, kɛyashi beyinɔ ni Yerusalem he fɛɛ he yi tɔ kɛ la, dani esoro esha ni eha Yuda fee, esha ni eji efɔŋ yɛ Yehowa hiɛ lɛ. Agbɛnɛ Manase he saji ni eshwɛ, kɛ nii fɛɛ ni efee, kɛ esha ni efee lɛ, aŋma fɛɛ yɛ Yuda maŋtsɛmɛi ayinɔ saji awolo lɛ mli. Manase gbo, ni afu lɛ yɛ Uza abɔɔ ni bɛŋkɛ maŋtsɛ shia lɛ mli, ni ebi Amon baye maŋtsɛ yɛ esɛɛ. Yuda maŋtsɛ Amon. Amon eye afii 22 be ni ebabɔi maŋtsɛyeli lɛ, ni eye maŋtsɛ afii enyɔ yɛ Yerusalem. Enyɛ gbɛi ji Meshulemet, Haroz ni jɛ Yotba lɛ biyoo ji lɛ. Lɛ hu eba ejeŋ tamɔ bɔ ni etsɛ Manase ba ejeŋ lɛ pɛpɛɛpɛ. Gbɛ ni etsɛ nyiɛ nɔ lɛ, lɛ hu enyiɛ fɛɛ nɔ, ni esɔmɔ wɔji ni etsɛ sɔmɔ lɛ, ni eja amɛ. Ekwa Yehowa, etsɛmɛi a-Nyɔŋmɔ lɛ, ni ebaaa ejeŋ tamɔ bɔ ni Yehowa taoɔ lɛ. Ni Amon tsuji lɛ tee eyinɔ apam, ni amɛgbe lɛ yɛ lɛ diɛŋtsɛ ewe lɛ. Shi maŋbii lɛ gbe mɛi fɛɛ ni tee maŋtsɛ Amon yinɔ apam lɛ. Kɛkɛ ni maŋbii lɛ wo ebi Yosia maŋtsɛ yɛ esɛɛ. Agbɛnɛ Amon he saji ni eshwɛ lɛ kɛ nii ni efee lɛ, aŋma yɛ Yuda maŋtsɛmɛi ayinɔ saji awolo lɛ mli. Afu Amon yɛ efuuhe lɛ yɛ Uza trom lɛ mli, ni ebi Yosia baye maŋtsɛ yɛ esɛɛ. Yitso 22. Yuda maŋtsɛ Yosia. Yosia eye afii 8 beni ebɔi maŋtsɛyeli. Eye maŋtsɛ afii 31 yɛ Yerusalem. Enyɛ gbɛi ji Yedida, ni Adaia ni jɛ Bozkat lɛ biyoo ji lɛ. Yosia fee jalɛ nii ni sa Yehowa hiɛ, ni ekɔ eblematsɛ David nane. Eshihilɛ mli lɛ, egbaaa ninejurɔ lɛ, egbaaa abɛku. Ana mla wolo lɛ. Ni eba mli akɛ, maŋtsɛ Yosia yinɔ afi ni ji 18 lɛ nɔ lɛ, maŋtsɛ Yosia tsu Azalia bi Shafan, Meshulam nabi lɛ, mɔ ni ji woloŋmalɔ lɛ kɛtee Yehowa we lɛ akɛ, Yaa osɔfonukpa Hilkia ŋɔɔ, koni ekane shika ni akɛbaa Yehowa we lɛ ni shinaa naakwɛlɔi lɛ ebua naa kɛjɛ mɛi lɛ adɛŋ lɛ. Kɛɛmɔ lɛ, koni etu shika lɛ ewo nitsulɔi ni kwɛɔ Yehowa we lɛ nɔ lɛ adɛŋ, koni amɛ hu amɛkɛha nitsulɔi ni saa Yehowa we lɛ. Amɛji kapintafoi lɛ, kɛ tsumalɔi lɛ, kɛ gbogbotswalɔi lɛ, koni akɛ eko ahe mplaŋi kɛ tɛi ni ako, koni akɛsaa shĩa lɛ. Akaha amɛbu shika ni atu awo amɛdɛŋ lɛ he akɔntaa ko, ejaakɛ amɛyeɔ anɔkwa. Beni Shafan yɔɔ sɔlemɔwe lɛ, Hilkia kɛ wolo ko ha lɛ, ni ekɛɛ lɛ akɛ, Miyana mla wolo lɛ yɛ Yehowa we lɛ. Shafan kane wolo lɛ. Kɛkɛ ni Shafan, woloŋmalɔ lɛ, ba maŋtsɛ lɛ ŋɔɔ ni ebagba lɛ akɛ, Otsuji lɛ eyaŋɔ shika ni yɔɔ sɔlemɔwe lɛ, ni amɛtu amɛwo mɛi ni kwɛɔ Yehowa we lɛ nitsulɔi lɛ anɔ lɛ adɛŋ. Ni Shafan, woloŋmalɔ lɛ, tsi ta etsɔɔ maŋtsɛ lɛ akɛ, Osɔfonukpa Hilkia kɛ wolo ko eha mi. Ni Shafan kane wolo lɛ etsɔɔ maŋtsɛ lɛ. Ni beni maŋtsɛ Yosia nu mla wolo lɛ mli wiemɔi lɛ, ekɛ dɔlɛ gbala etadei yɛ ehe. Kɛkɛ ni maŋtsɛ lɛ fã osɔfo Hilkia kɛ Shafan bi Ahikam kɛ Mikaia bi Akbor kɛ Shafan, mɔ ni ji woloŋmalɔ lɛ, kɛ Asaia, maŋtsɛtsulɔ lɛ akɛ, Nyɛyaa ni nyɛyabia Yehowa nii nyɛhaa mi kɛ maŋbii lɛ kɛ Yuda maŋ muu lɛ fɛɛ, yɛ nɛkɛ wolo ni ana nɛɛ mli wiemɔi lɛ ahewɔ. Ejaakɛ Yehowa mli ni ewo la ewo wɔ nɛɛ naa wa naakpa. Ejaakɛ wɔtsɛmɛi lɛ booo wiemɔi ni yɔɔ wolo nɛɛ mli lɛ toi, koni amɛye emli wiemɔi ni kɔɔ wɔhe lɛ anɔ. No hewɔ lɛ osɔfo Hilkia kɛ Ahikam kɛ Akbor kɛ Shafan kɛ Asaia yiŋ amɛtee gbalɔ yoo Hulda ŋɔɔ, ni amɛyabɔ lɛ amaniɛ. Yerusalem akutso hee ko mli Hulda yɔɔ. Hulda nɛɛ ji mɔ ni kwɛɔ taadei ni yɔɔ sɔlemɔwe lɛ mli lɛ nɔ. Hulda kɛɛ amɛ akɛ, Bɔ ni Yehowa, Israel Nyɔŋmɔ lɛ kɛɛ nɛ: Nyɛyakɛa maŋtsɛ ni tsu nyɛ miŋɔɔ lɛ akɛ, Bɔ ni Yehowa kɛɛ nɛ: Naa, maha nɔ fɔŋ aba biɛ nɛɛ kɛ biɛbii lɛ anɔ, tamɔ bɔ ni aŋma yɛ wolo ni Yuda maŋtsɛ lɛ kane lɛ mli lɛ. Akɛni amɛkwa mi, ni amɛyashã tsofakɛŋma amɛha nyɔŋmɔi krokomɛi, ni amɛkɛ amɛninenaa nitsumɔi lɛ ewo mimli la hewɔ lɛ, mimli baawo la awo Yerusalem naakpa. Shi bɔ ni nyɛyakɛa Yuda maŋtsɛ lɛ ni tsu nyɛ akɛ nyɛbabi Yehowa nii lɛ diɛŋtsɛ nɛ: Mi Yehowa, Israel Nyɔŋmɔ lɛ, bɔ ni mikɛɔ nɛ: Yɛ wolo lɛ mli wiemɔ ni onu lɛ hewɔ lɛ, otsako otsui, ni obɔ ohe shi yɛ mi Yehowa mihiɛ, ni okɛ dɔlɛ gbala otadei yɛ ohe, ni okɛ dɔlɛ fo yɛ mihiɛ, beni onu nɔ ni miwie yɛ biɛ kɛ biɛ nɛɛ bii ahe akɛ amɛbaatsɔmɔ amaŋfɔ kɛ loomɔ hewɔ lɛ. Mi hu minu osɔlemɔ lɛ, mi Yehowa mikɛɛ. No hewɔ lɛ, naa, maha ogbo yɛ hejɔlɛ mli, ni aaafu bo afata otsɛmɛi lɛ ahe, ni nɔ fɔŋ fɛɛ nɔ fɔŋ ni maha eba biɛ nɛɛ nɔ lɛ, ohiŋmɛi enaŋ eko eko. Ni hii lɛ ku amɛsɛɛ amɛbabɔ maŋtsɛ Yosia amaniɛ lɛ. Yitso 23. Yosia wie ehe kɛjɛ amagajamɔ he. Maŋtsɛ Yosia tsu ni ayabua Yuda kɛ Yerusalem onukpai lɛ fɛɛ anaa kɛba eŋɔɔ. Ni maŋtsɛ Yosia kɛ Yuda hii lɛ kɛ Yerusalembii lɛ kɛ osɔfoi lɛ kɛ gbalɔi lɛ kɛ maŋ muu lɛ fɛɛ kɛjɛ mɔ bibioo nɔ kɛyashi mɔ wulu nɔ yiŋ kɛtee Yerusalem we lɛ. Kɛkɛ ni maŋtsɛ lɛ kane kpaŋmɔ wolo lɛ ni ana yɛ Yehowa we lɛ mli wiemɔ lɛ fɛɛ yɛ amɛtoiiaŋ. Kɛkɛ ni maŋtsɛ lɛ yadamɔ maŋtsɛmɛi ashidaamɔhe lɛ yɛ sɔlemɔwe lɛ, ni ekɛɛ Yehowa kpaŋ akɛ, Ebaanyiɛ Yehowa sɛɛ, ni ebaaye emlai lɛ kɛ ekitai lɛ kɛ ekpɔi lɛ anɔ, kɛ etsui muu lɛ fɛɛ, kɛ esusuma muu lɛ fɛɛ, koni eye nɛkɛ kpaŋmɔ nɛɛ mli wiemɔi ni aŋma yɛ wolo nɛɛ mli lɛ fɛɛ nɔ. Maŋ muu lɛ fɛɛ wo shi akɛ amɛbaaye kpaŋmɔ nɛɛ nɔ. Kɛkɛ ni maŋtsɛ lɛ fã osɔfonukpa Hilkia kɛ eshishi osɔfoi lɛ kɛ shinaa naakwɛlɔi lɛ akɛ amɛjie nibii fɛɛ ni afee ni akɛjaa Baal kɛ Ashera kɛ ŋwɛi ŋulamii lɛ fɛɛ kɛjɛ Yehowa sɔlemɔwe lɛ mli. Ni maŋtsɛ Yosia shã fɛɛ yɛ Yerusalem maŋ lɛ sɛɛ he ko ni bɛŋkɛ Kidron jɔɔ lɛ mli lɛ. Ni no sɛɛ lɛ aloo lamlu lɛ kɛtee Betel. Maŋtsɛ Yosia shwie wulɔmɛi lɛ ni Yuda maŋtsɛmɛi lɛ to ni amɛshãa tsofakɛŋma yɛ jamɔhei grɔŋŋi lɛ yɛ Yuda maji lɛ amli kɛ hei ni bɔle Yerusalem kpula lɛ. Eshwie mɛi hu ni shãa tsofakɛŋma amɛhaa Baal kɛ hulu kɛ nyɔɔŋtsere kɛ ŋwɛi ŋulamii lɛ. Maŋtsɛ lɛ jie Ashera amaga lɛ yɛ Yehowa we lɛ kɛtee Yerusalem maŋ lɛ sɛɛ yɛ Kidron jɔɔ lɛŋ ni eyashã, ni eshimɔ lɛ mɔnyɔmɔnyɔ, ni eloo, ni ekɛyashwã maŋbii asaŋi lɛ anɔ. Ni ekumɔ hii ni kɛ amɛhe ehã ajwamaŋbɔɔ lɛ atsui ni yɔɔ Yehowa we lɛ eshwie shi. Jɛi ji he ni yei ni lo atadei ni akɛjaa Ashera lɛ yɔɔ. Ni eyaŋɔ osɔfoi lɛ fɛɛ kɛjɛ Yuda maji lɛ amli kɛba, ni ebule jamɔhei grɔŋŋi ni osɔfoi lɛ eshashã tsofa-kɛ-ŋma yɛ lɛ, kɛjɛ Geba kɛyashwie Beersheba. Ekumɔ amagai ni bɛŋkɛ agbo lɛ ni maŋ amralo Yoshua fee lɛ eshwie shi. Yoshua agbo nɛɛ yɛ maŋ agbo lɛ diɛŋtsɛ abɛku gbɛ. Shi kɛlɛ, hei grɔŋŋi lɛ osɔfoi lɛ, aŋmɛɛɛ amɛ gbɛ koni amɛsɔmɔ yɛ Yehowa afɔleshaa latɛ lɛ he yɛ Yerusalem. Shi moŋ aŋmaa amɛ gbɛ amɛyeɔ akpiti aboloo ni akɛhaa amɛnyɛmimɛi osɔfoi krokomɛi lɛ eko. Maŋtsɛ Yosia bule Tofet, wɔŋjamɔhe ni yɔɔ Hinom bi ajɔɔ lɛ mli lɛ, bɔ ni afee ni mɔ ko mɔ ko akagbe ebinuu loo ebiyoo ekɛshã afɔle ekɛha wɔŋ Molek lɛ dɔŋŋ. Ejie okpɔŋɔi ni Yuda maŋtsɛmɛi lɛ to ni akɛjaa hulu lɛ kɛjɛ Yehowa we lɛ agbo lɛ naa. Agbo nɛɛ bɛŋkɛ piafonyo Natan Malek tsu lɛ, shi tayaa shwiili lɛ ema naa la ni eshã. Ni afɔleshaa latɛ ni yɔɔ maŋtsɛ Ahaz ŋwɛitsu lɛ yiteŋ ni Yuda maŋtsɛmɛi lɛ fee, kɛ afɔleshaa latɛ ni maŋtsɛ Manase fee yɛ Yehowa we lɛ kpoi enyɔ lɛ nɔ lɛ, maŋtsɛ Yosia kumɔ eshwie shi, ni egbɛlɛ, ni eloo kɛjɛ jɛi, ni ekɛyawo Kidron jɔɔ lɛ mli. Kɛkɛ ni maŋtsɛ Yosia bule jamɔhei grɔŋŋi ni maŋtsɛ Solomon mamɔ yɛ Yerusalem bokagbɛ lɛ, kɛ afɔleshaa latɛi ni yɔɔ mugɔŋ lɛ wuoyigbɛ ni akɛjaa Astarte, Sidonbii lɛ amaga lɛ, kɛ Kemosh, Moabbii lɛ amaga lɛ, kɛ Molek, Amonbii lɛ amaga lɛ. Maŋtsɛ Yosia kumɔ amagai lɛ, ni egba Ashera wɔŋkoi lɛ eshwie shi, ni ekɛ gbɔmɛi awui shwã jɛi. Asaŋ afɔleshaa latɛ ni yɔɔ Betel jamɔhe grɔŋŋ lɛ ni Nebat bi Yeroboam ni ha Israel fee esha lɛ fee lɛ, nakai afɔleshaa latɛ lɛ kɛ jamɔhei grɔŋŋi lɛ fɛɛ lɛ, Yosia kumɔ shwie shi. Eshã jamɔhei grɔŋŋ lɛ, ni eshimɔ lɛ mɔnyɔmɔnyɔ, ni eshã Ashera amaga lɛ hu. Ni beni Yosia tsɔ ehe lɛ, ena gbohii abui komɛi yɛ gɔŋ lɛ nɔ, ni etsu ayaloo wui lɛ kɛjɛ gbohii abui lɛ mli, ni ebashã yɛ afɔleshaa latɛ lɛ nɔ, ni ekɛbule lɛ. Efee enɛ bɔ ni afee ni wiemɔ ni Nyɔŋmɔ gbɔmɔ lɛ wie be ko lɛ aba mli. Kɛkɛ ni maŋtsɛ Yosia bi akɛ, Namɔ saŋ ji nɔ ni minaa nɛɛ? Ni maŋ lɛ mli bii lɛ kɛɛ lɛ akɛ, Nyɔŋmɔ gbɔmɔ lɛ ni jɛ Yuda ba ni ebagba nibii ni ofee Betel afɔleshaa latɛ lɛ eto lɛ, lɛ esaŋ ni. Ni maŋtsɛ Yosia kɛɛ akɛ, Nyɛhaa ehia shi nakai, ni mɔ ko mɔ ko akatɛ ewui lɛ ahe. Ni amɛshi ewui lɛ, kɛ gbalɔ lɛ ni jɛ Samaria ba lɛ hu wui lɛ. Ni jamɔhei grɔŋŋi krokomɛi fɛɛ ni yɔɔ Samaria maji lɛ amli, ni Israel maŋtsɛmɛi lɛ fee amɛkɛwo Yehowa mlila lɛ, Yosia kumɔ fɛɛ eshwie shi, ni efee amɛ tamɔ bɔ ni efee yɛ Betel lɛ pɛpɛɛpɛ. Ni egbe jamɔhei grɔŋŋi lɛ awulɔmɛi fɛɛ ni yɔɔ jɛi lɛ yɛ afɔleshaa latɛ lɛ nɔ, ni eshã gbɔmɛi awui yɛ afɔleshaa latɛ lɛ eko fɛɛ eko nɔ, ni eku esɛɛ kɛba Yerusalem. Maŋtsɛ Yosia ye hehoo gbijurɔ lɛ. Kɛkɛ ni maŋtsɛ Yosia fã maŋ muu lɛ fɛɛ akɛ, Nyɛyea hehoo gbijurɔ lɛ kɛwoa Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ hiɛ nyam, tamɔ bɔ ni aŋma yɛ kpaŋmɔ wolo nɛɛ mli lɛ. Ejaakɛ ayeko nakai hehoo gbijurɔ pɛŋ dã kɛjɛ kojolɔi ni kojo Israel lɛ ayinɔ, aahu kɛbashi Israel maŋtsɛmɛi lɛ kɛ Yuda maŋtsɛmɛi nɛɛ ayinɔ nɛɛ. Shi yɛ maŋtsɛ Yosia maŋtsɛyeli afi ni ji 18 lɛ nɔ lɛ, aye hehoo nɛɛ akɛwo Yehowa hiɛ nyam yɛ Yerusalem. Tsakemɔi krokomɛi ni Yosia fee. Asaŋ, maŋtsɛ Yosia shwie sisatsɛlɔi lɛ kɛ klamɔfoi lɛ, ni ejie amagai kɛ wɔji kɛ wɔŋjamɔ nibii fɛɛ ni ana yɛ Yuda shikpɔŋ lɛ nɔ yɛ Yerusalem lɛ. Efee enɛ koni wiemɔ ni aŋma yɛ mla wolo lɛ mli lɛ ama shi. Mla wolo lɛ ni osɔfo Hilkia yana yɛ Yehowa we lɛ mli lɛ. Maŋtsɛmɛi ni ye nɔ dani Yosia ba lɛ ateŋ mɔ ko mɔ ko bɛ ni ku esɛɛ kɛba Yehowa ŋɔɔ kɛ etsui muu lɛ fɛɛ kɛ esusuma muu lɛ fɛɛ, yɛ Mose mla lɛ fɛɛ naa, ni maŋtsɛ ko hu eteko shi dɔŋŋ yɛ esɛɛ ni tamɔ lɛ. Shi kɛlɛ, Yehowa eŋmɛɛɛ emli ni efu Yuda lɛ he, yɛ emlilawoo nii fɛɛ ni Manase fee kɛwo emli la lɛ hewɔ. Ni Yehowa kɛɛ akɛ, Mibajie Yuda hu kɛjɛ mihiɛ, tamɔ bɔ ni mijie Israel lɛ, ni makwa nɛkɛ maŋ nɛɛ ni mikɔ, ni ji Yerusalem lɛ, kɛ sɔlemɔwe lɛ hu ni mikɛɛ yɛ he akɛ, jɛi aja mi yɛ lɛ. Yosia maŋtsɛyeli naagbee. Agbɛnɛ, Yosia he saji ni eshwɛ kɛ nibii ni efee lɛ, aŋmala yɛ Yuda maŋtsɛmɛi ayinɔ saji awolo lɛ mli. Beni Yosia ji maŋtsɛ lɛ, Ijipt maŋtsɛ Neko fã eyatua Asiria maŋtsɛ lɛ yɛ Eufrate faa lɛ naa. Ni maŋtsɛ Yosia bɔ mɔdɛŋ akɛ etsi Ijipt maŋtsɛ lɛ naa yɛ Megido, shi agbe maŋtsɛ Yosia yɛ ta lɛ mli yɛ jɛi. Ni etsuji lɛ ŋɔ egbonyo lɛ amɛwo ta yashwili mli, ni akɛ lɛ ku sɛɛ kɛba Yerusalem, ni amɛbafu lɛ yɛ maŋtsɛmɛi afuuhe lɛ yɛ lɛ diɛŋtsɛ egbonyo bu mli. Kɛkɛ ni shikpɔŋ lɛ nɔ bii lɛ ŋɔ Yosia bi Yehoahaz, ni amɛfɔ lɛ mu, ni amɛwo lɛ maŋtsɛ yɛ etsɛ sɛɛ. Yuda maŋtsɛ Yehoahaz. Beni maŋtsɛ Yehoahaz baye maŋtsɛ lɛ, no mli lɛ eye afii 23, ni eye maŋtsɛ nyɔji etɛ yɛ Yerusalem. Enyɛ gbɛi ji Hamutal, Yeremia ni jɛ Libna lɛ biyoo lɛ. Yehoahaz baaa ejeŋ ekpakpa yɛ Yehowa hiɛ tamɔ bɔ ni eblematsɛmɛi lɛ ekomɛi fee lɛ pɛpɛɛpɛ. Emaŋtsɛyeli lɛ sɛɛ fo beni Ijipt maŋtsɛ Neko wo lɛ gboklɛ yɛ Ribla yɛ Hamat shikpɔŋ lɛ nɔ, bɔ ni afee ni ekahi lɛ maŋtsɛyeli yɛ Yerusalem dɔŋŋ lɛ. Ijipt maŋtsɛ Neko ha Yuda wo jwiɛtɛi talenta 100 kɛ shika ŋmiiŋmi talenta 1 akɛ too eha Ijipt maŋtsɛ lɛ. Kɛkɛ ni Ijipt maŋtsɛ Neko ŋɔ maŋtsɛ Yosia bi Eliakim, ni ewo lɛ maŋtsɛ yɛ etsɛ Yosia najiaŋ. Ni etsake egbɛi, ni ewo lɛ Yehoiakim. Shi Yehoahaz lɛ, maŋtsɛ Neko mɔ lɛ kɛtee Ijipt, ni jɛi eyagbo yɛ. Yuda maŋtsɛ Yehoiakim. Kɛkɛ ni maŋtsɛ Yehoiakim gba too eha shikpɔŋ lɛ nɔ bii lɛ, ni ekɛna jwiɛtɛi kɛ shika lɛ eha Ijipt maŋtsɛ lɛ. Mɔ fɛɛ mɔ wo etoo ni agba aha lɛ yɛ eninamɔ naa. Beni Yehoiakim bɔi maŋtsɛyeli lɛ, no mli lɛ eye afii 25, ni eye maŋtsɛ afii 11 yɛ Yerusalem. Enyɛ gbɛi ji Zebida, Pedaia ni jɛ Ruma lɛ biyoo ji lɛ. Yehoiakim hu baaa ejeŋ ekpakpa yɛ Yehowa hiɛ tamɔ eblematsɛmɛi lɛ fee lɛ pɛpɛɛpɛ. Yitso 24. Be mli ni Yehoiakim yeɔ maŋtsɛ lɛ, Babilon maŋtsɛ Nebukadnezar fa tã kɛbatua Yuda ni eye enɔ, ni Yehoiakim sɔmɔ lɛ afii etɛ. Shi Yehoiakim tse Nebukadnezar hiɛ atua, ni Yehowa tsu Babilonbii atai lɛ, kɛ Siriabii atai lɛ, kɛ Moabbii atai lɛ, kɛ Amonbii atai lɛ kɛbatua Yehoiakim, koni amɛfite Yuda, taakɛ Yehowa tsɔ etsuji gbalɔi lɛ anɔ ewie lɛ. Shi enɛɛmɛi fɛɛ ba Yuda nɔ yɛ Yehowa famɔ naa, koni ekɛjie Yudabii lɛ kɛjɛ ehiɛ, yɛ eshai fɛɛ ni maŋtsɛ Manase fee lɛ ahewɔ, titri lɛ yɛ mɛi ni efeko nɔ ko ni egbegbee amɛ lɛ ahewɔ. Ejaakɛ Manase fɔse mɛi ni efeko nɔ ko lɛ ala babaoo eshwie shi yɛ Yerusalem, ni Yehowa sumɔɔɔ ekɛ nɛkɛ esha nɛɛ afa Manase. Shi Yehoiakim he saji ni eshwɛ lɛ kɛ nibii fɛɛ ni efee lɛ, aŋmala fɛɛ yɛ Yuda maŋtsɛmɛi ayinɔ saji awolo lɛ mli. Yehoiakim gbo, ni afu lɛ yɛ etsɛmɛi lɛ afuuhe lɛ, ni ebi Yehoiakin baye maŋtsɛ yɛ esɛɛ. Saji nɛɛ asɛɛ lɛ, Ijipt maŋtsɛ lɛ efaaa kɛ eta lɛ kɛjeee eshikpɔŋ lɛ nɔ kɛyaaa he ko dɔŋŋ. Ejaakɛ Babilon maŋtsɛ eŋɔ shikpɔŋ muu lɛ fɛɛ ni ji Ijipt maŋtsɛ lɛ nɔ lɛ, kɛjɛ Ijipt faa lɛ naa aahu kɛyashi Eufrate faa lɛ naa. Yuda maŋtsɛ Yehoiakin. Beni Yehoiakim bɔi maŋtsɛyeli lɛ, no mli lɛ eye afii 18, ni eye maŋtsɛ nyɔji etɛ yɛ Yerusalem. Enyɛ gbɛi ji Nehushta, Elnatan ni jɛ Yerusalem lɛ biyoo ji lɛ. Yehoiakim baaa ejeŋ ekpakpa yɛ Yehowa hiɛ tamɔ bɔ ni etsɛ fee lɛ pɛpɛɛpɛ. Yehoiakim maŋtsɛyeli yinɔ lɛ, Babilon maŋtsɛ Nebukadnezar fã ta kɛbatua Yerusalem, ni amɛbasa maŋ lɛ yi. Beni asaa maŋ lɛ yi lɛ, Babilon maŋtsɛ Nebukadnezar diɛŋtsɛ ba jɛi, Kɛkɛ ni Yuda maŋtsɛ Yehoiakin kɛ enyɛ kɛ ebii kɛ etsuji kɛ elumɛi kɛ epiafoi lɛ je kpo kɛtee, ni amɛkɛ amɛhe yaha Babilon maŋtsɛ lɛ. Babilon maŋtsɛ lɛ yinɔ afi ni ji kpaanyɔ lɛ nɔ lɛ, eŋɔ Yehoiakin nom, ni eyalo Yehowa we lɛ jwetri lɛ kɛ maŋtsɛ we lɛ jwetri lɛ fɛɛ kɛtee. Ni ejwara shika nibii fɛɛ ni Israel maŋtsɛ Solomon efee yɛ Yehowa sɔlemɔtsu lɛ mli dukuduku eshwie shi, taakɛ bɔ ni Yehowa ewie eto lɛ. Ni maŋtsɛ Nebukadnezar ŋɔ Yerusalem maŋbii lɛ fɛɛ kɛ lumɛi lɛ fɛɛ kɛ hii tabilɔi lɛ fɛɛ nom kɛtee, amɛyibɔ ji 10,000. Elo ŋaalɔi kɛ sɔɔlɔi lɛ fɛɛ hu, eshiii mɔ ko mɔ ko akɛ ja shikpɔŋ lɛ nɔ bii lɛ ateŋ mɛi ni ji ohiafoi lɛ kɛkɛ. Nebukadnezar ŋɔ Yehoiakin kɛ enyɛ kɛ eŋamɛi kɛ epiafoi kɛ shikpɔŋ lɛ nɔ kakalɔi lɛ fɛɛ nom kɛjɛ Yerusalem kɛtee Babilon. Babilon maŋtsɛ lɛ ŋɔ hii kakalɔi lɛ fɛɛ ni naa shɛɔ 7,000, kɛ ŋaalɔi kɛ sɔɔlɔi akpe lɛ nom kɛtee Babilon, amɛ fɛɛ lɛ kakalɔi ni eshɛ tayaa ji amɛ. Babilon maŋtsɛ Nebukadnezar wo Yehoiakin tsɛkwɛ Matania ni jɛ Yuda lɛ maŋtsɛ yɛ Yehoiakin najiaŋ, shi etsake egbɛi ni ewo lɛ Zedekia. Yuda maŋtsɛ Zedekia. Beni Zedekia bɔi maŋtsɛyeli lɛ, no mli lɛ eye afii 21, ni eye maŋtsɛ afii 11 yɛ Yerusalem. Enyɛ gbɛi ji Hamutal, Yeremia ni jɛ Libna lɛ biyoo ji lɛ. Zedekia fee efɔŋ yɛ Yehowa hiɛ tamɔ bɔ ni Yehoiakim fee lɛ pɛpɛɛpɛ. Yehowa mli fu Yerusalembii kɛ Yudabii lɛ bɔ sɔŋŋ ni no ha eshwie amɛ kɛjɛ ehiɛ. Yitso 25. Yerusalem shigbeemɔ. Zedekia tse Babilon maŋtsɛ Nebukadnezar hiɛ atua. No hewɔ lɛ, eba mli akɛ Zedekia yinɔ afi ni ji nɛɛhu lɛ nɔ, nyɔɔŋ ni ji 10 lɛ nɔ gbi ni ji 10 yɛ nyɔɔŋ lɛ nɔ lɛ, Babilon maŋtsɛ Nebukadnezar kɛ eta lɛ fɛɛ fã kɛbatua Yerusalem, ni amɛsa maŋ lɛ yi, ni amɛmamɔ kpokui amɛbɔle lɛ kɛkpe. Ni asa maŋ lɛ yi aahu kɛyashi Zedekia yinɔ afi ni ji 11 lɛ nɔ. Nakai afi lɛ nɔ nyɔɔŋ ni ji ejwɛ lɛ nɔ gbi ni ji nɛɛhu lɛ nɔ lɛ, hɔmɔ ni naa wa ba maŋ lɛŋ, ni no hewɔ lɛ, shikpɔŋ lɛ nɔ bii lɛ naaa nii amɛye. Kɛkɛ ni agbu gbɛ kɛtsɔ maŋ lɛ gbogbo lɛ mli, ni maŋtsɛ lɛ kɛ etabilɔi lɛ fɛɛ jo foi nyɔɔŋ kɛtsɔ agbo lɛ ni naa kã gbogboi enyɔ ni yɔɔ maŋtsɛ trom lɛ masɛi lɛ ateŋ lɛ gbɛ lɛ nɔ, ni amɛjo foi kɛtsɔ Yordan jɔɔ lɛ mli gbɛ lɛ nɔ. Tsɛbelɛ Babilonbii lɛ egba kɛbɔle maŋ lɛ kɛkpe. Shi Babilonbii lɛ ata lɛ tiu maŋtsɛ Zedekia, ni amɛyanina lɛ yɛ Yeriko ŋa kplanaa lɛ nɔ, ni etabilɔi lɛ fɛɛ je ehe amɛgbɛ amɛshwa amɛshi lɛ. Kɛkɛ ni amɛmɔ Zedekia ni amɛkɛ lɛ yaha Babilon maŋtsɛ Nebukadnezar yɛ Ribla ni akojo lɛ. Zedekia hiŋmɛi jwere nɔ nɛkɛ nɔŋŋ ni agbe ebihii lɛ yɛ ehiɛ, ni Nebukadnezar ha ajwara Zedekia hiŋmɛi, ni awo lɛ gboklɛi, ni aŋɔ lɛ kɛtee Babilon. Sɔlemɔwe lɛ fitemɔ. Yɛ Babilon maŋtsɛ Nebukadnezar yinɔ afi ni ji 19 lɛ nɔ, nyɔɔŋ ni ji enumɔ lɛ nɔ, gbi ni ji kpawo lɛ nɔ lɛ, Nebuzaradan, ni eji maŋtsɛ Nebukadnezar ŋaawolɔ, ni lɛ nɔŋŋ ji maŋtsɛ lɛ asafoiatsɛ lɛ, bote Yerusalem. Ni ebashã Yehowa we lɛ kɛ maŋtsɛ we lɛ kɛ Yerusalem shĩai lɛ fɛɛ, ni shĩa wulu fɛɛ shĩa wulu lɛ ekɛ la shã butuu. Ni Babilonbii lɛ ata lɛ fɛɛ ni fata asraafoiatsɛ lɛ he lɛ kumɔ Yerusalem gbogboi lɛ kɛkpe. Kɛkɛ ni asraafoiatsɛ Nebuzaradan ŋɔ maŋbii lɛ ateŋ mɛi ni eshwɛ ni ashi yɛ maŋ lɛŋ lɛ, kɛ mɛi ni tsɛ amɛhe kɛtee Babilon maŋtsɛ lɛ ŋɔɔ lɛ, kɛ asafo yuu lɛ ateŋ mɛi ni eshwɛ lɛ nom kɛtee Babilon. Shi asraafoiatsɛ lɛ shi shikpɔŋ lɛ nɔ ohiafoi kwraa lɛ ateŋ mɛi komɛi yɛ Yuda, koni amɛtsɔmɔ wein trom saalɔi kɛ okwaafoi. Ni akɔɔble akulashiŋ lɛ ni yɔɔ Yehowa we lɛ, kɛ shwiilii lɛ, kɛ akɔɔble gbudugbaŋ lɛ ni yɔɔ Yehowa we lɛ, Babilonbii lɛ jwara amɛ dukuduku, ni amɛlo akɔɔble lɛ kɛtee Babilon. Ni kukwɛi lɛ kɛ sofii lɛ kɛ kaklai lɛ kɛ atoi lɛ kɛ akɔɔble nibii lɛ fɛɛ ni akɛsɔmɔɔ yɛ sɔlemɔwe lɛ, amɛkɔlɔ kɛtee. Ni nɔ fɛɛ nɔ ni akɛ shika aloo jwiɛtɛi fee lɛ, amɛkɔlɔ kɛtee. Ŋɛsui lɛ kɛ lalakai lɛ hu, asraafoiatsɛ lɛ kɔlɔ fɛɛ kɛtee. Shi akulashiŋi enyɔ lɛ kɛ gbudugbaŋ kome lɛ shishi adekai lɛ ni Maŋtsɛ Solomon fee eha Yehowa we lɛ, nɛkɛ akɔɔble nibii nɛɛ fɛɛ lɛ, aleee bɔ ni eŋmɛɔ. Akulashiŋi enyɔ lɛ akwɔlɔmɔ pɛpɛɛpɛ, ekome kwɔlɛ ji ninetalɔi 18, ni eko yiteŋ kpɔ lɛ akɔɔble ni, ni kpɔ lɛ kwɔlɛ ji ninetalɔi 3, ni alo ntam akɛha akɔɔble krokrobii nɛɛ ahe kɛkpe. Aŋɔ Yudabii kɛtee Babilon. Ni Nebuzaradan, asraafoiatsɛ lɛ, ŋɔ asafonukpa Seraia kɛ Zefania, esɛɛmɔ lɛ, kɛ sɔlemɔwe lɛ shinaa naakwɛlɔi etɛ lɛ nuu efata ehe kɛtee. Ni eŋɔ piafonyo ni kwɛɔ tabilɔi lɛ anɔ lɛ kɛjɛ maŋ lɛŋ. Eŋɔ maŋtsɛ lɛ ŋaawolɔi enumɔ ni ana amɛ yɛ maŋ lɛŋ lɛ, kɛ tatsɛ ni bua shikpɔŋ lɛ nɔ bii lɛ anaa kɛyaa ta lɛ woloŋmalɔ lɛ, kɛ shikpɔŋ lɛ nɔ bii lɛ ateŋ hii 60 ni ana yɛ maŋ lɛŋ lɛ. Kɛkɛ ni Nebuzaradan, asraafoiatsɛ lɛ, ŋɔ amɛ ni ekɛ amɛ yaha Babilon maŋtsɛ lɛ yɛ Ribla. Kɛkɛ ni Babilon maŋtsɛ lɛ tswia amɛ nii, ni egbe amɛ yɛ Ribla yɛ Hamat shikpɔŋ lɛ nɔ. No hewɔ lɛ, aŋɔ Yudabii lɛ nom kɛjɛ amɛshikpɔŋ lɛ nɔ. Yuda amralo Gedalia. Nebukadnezar, Babel maŋtsɛ lɛ wo Gedalia, Ahikam bi ni ji Shafan nabi lɛ, amralo koni eye mɛi ni shwɛ yɛ Yuda shikpɔŋ lɛ nɔ lɛ anɔ lumɔ. Agbɛnɛ, asraafoiatsɛmɛi fɛɛ ni yɔɔ Yuda lɛ kɛ amɛwebii lɛ nu akɛ Babilon maŋtsɛ lɛ ewo Gedalia amralo lɛ, amɛba Gedalia ŋɔɔ yɛ Mizpa. Mɛi ni ba lɛ ji Netania bi Ishmael kɛ Karea bi Yohanan kɛ Tanhumet bi Seraia ni ji Netofatnyo lɛ, kɛ Zezania ni jɛ Maaka lɛ, kɛ amɛwebii lɛ. Gedalia kamɔ amɛ kɛ amɛwebii lɛ kita akɛ, Nyɛkashea gbeyei yɛ Babilon tsuji lɛ ahewɔ. Nyɛhia shikpɔŋ lɛ nɔ, nyɛsɔmɔa Babilon maŋtsɛ nɛɛ, ni aaahi aha nyɛ. Shi eba mli akɛ nyɔɔŋ ni ji kpawo lɛ nɔ lɛ, Elishama bi Ishmael, ni eji Netania nabi lɛ ni ejɛ maŋtsɛ shwiei lɛ ateŋ lɛ, kɛ mɛi 10 ba, ni amɛbatswia Gedalia nii ni egbo. Amɛgbe Yudafoi kɛ Babilonbii ni kɛ Gedalia yɔɔ Mizpa lɛ fɛɛ. Kɛkɛ ni maŋbii lɛ fɛɛ te shi, kɛjɛ mɔ bibioo nɔ kɛyashi mɔ wulu nɔ, amɛ kɛ asafoiatsɛmɛi lɛ fɛɛ, ni amɛyiŋ amɛtee Ijipt, ejaakɛ amɛmiishe Babilonbii lɛ gbeyei. Ajie Yehoiakim kɛjɛ gboklɛfoi atsuŋ. Ni eba mli akɛ Yuda maŋtsɛ Yehoiakim nomŋɔɔ afi ni ji 37 lɛ nɔ, nyɔɔŋ ni ji 12 lɛ nɔ, gbi ni ji 27 lɛ nɔ lɛ, Evil-Merodak baye maŋtsɛ yɛ Babilon. Ena Yuda maŋtsɛ Yehoiakim mɔbɔ, ni ejie lɛ kɛjɛ kpabuu lɛŋ. Maŋtsɛ Evil-Merodak kɛ maŋtsɛ Yehoiakim wieɔ kɛ naajɔlɛ, ni eha lɛ gbɛhe ni kwɔ fe maŋtsɛmɛi krokomɛi ni kɛ Yehoiakim yɔɔ nomŋɔɔ mli yɛ Babilon lɛ anɔ. No hewɔ lɛ, eha maŋtsɛ Yehoiakim kpa gboklɛfoi atade woo, ni ekɛ maŋtsɛ lɛ ye nii daa ewala gbii abɔ fɛɛ. Ni ewala gbii abɔ fɛɛ lɛ, maŋtsɛ lɛ ha ahaa Yehoiakim shika fioo ko daa koni ekɛhe ehewɔ nii. Enɛ muɔ maŋtsɛmɛi awolo ni ji enyɔ naa. Shidaa ha Yehowa. Aleluya.